na o tau makai maiai Timu malai o tele I whaabai vai Ai o te ono sa I pea Iai Tau tai mai o Yesu O lo umatai Malele eta aso mai Ilo uola tau mapai wa owi ai Tau tai mai o Yesu alo umatai o te manuia
O te o whalofa ma toi whaatalofa hatu sa moa lea tunu pele le nei tai o fau. Tātou vi ai lea lofa ma lea ngale lei o lea tua. Ua mawhai o na tātou ma futa fau i le nei tai au. E ala le tautua le si fonga le lau mua. Ia ila na tautua amata o le nei aso. Le aso ngafua le nei, le aso whaare masina. O se te malua afe lua se fulu ma le tolu. Le suafa maru ma alola o le tātou li whaola Jesu Kiriso. E whaatalofa atua i ma lea nganga whaalo alo. O le tātou tautua le nei. Ale si ufonga o le lau mua i Wellington. Tā lofa lava. Alo maia, o le tātou sauninga loto o le nei tai au. O le ataita i lea lana fionga pa tele ma reko tufunga. Le kalesia katoliko sangata Iosefo i apahati Wellington. Usimaia le whaafonga. O tātou amtalia. E mua lava o ngā awatu le whamano i rau malei fua mai i le langi matafi ma le soi fua maua ngei tai au fau ma le tai au tutoa Samoa whatalo whatu ma le nganga whiwhia manatu sa uto maua se malo longa tofi le mua o le pōn pō ia aeru maia o le atato moli la plapo maro masula le alofa ma le anga leo le tua i mo i tātou ne nei fwoi vai aso fōu tātou amatalia. Tātou amata, tātou nganga ma tau lango le whaafitai nei tai au i le swafo le tumā, le alo, le nganga pa ia. Amene. Tātou talo. I mawalunga pēlo vi inga leli i ele nei tai au, ma mea uma o le amatou whaia. I mātou te whai loa, ma whairo le nganga o le whaafitai le tua, ona o le matalasi o lo lofa sili mo i mātou. O mwhai ei on toi mo le whailua inga le nei tai au manino ma le vai as fō. Ona o lo fisi pēa ma sapspai alo mātou wola, iau lava au lau tere ma le mawhanwhana. Iau si mai lau sila, mai se lau whaafonga anga. Ai o le asanga iane lau whanau, malonu e usi le awa faso soro walofa e le mawai. E tate fisi whai ai ma sulai lo wanga le neas fau ma ne fui vai as fau. O le wala au lea ma le whaanoalo lava. E ala ia ke riso lo mātou wali i. Amene. Whafung maia. O le folfolenga o a fionga pa ia le tua. Mo mailele mangilia i oane. Lon mata upo e suma lima. Au lon fai upo momoe o le malu. O au nei o le vina moni. A o lo te maa o le ngalue vina ia. O la umalama o ia tia ue le fua e vese ina ia. A o la uma e fua e teu ia ina ia fua mai ai a tidi. Wa uma ona whaamamaina o tau i le upu no tau talatuai i ate o tau. I nā tu mawia o tau i ate o fo i ate o tau. Whapei o le lai lem whai o na fua pe ana o ia. Pe a whai e le mau le vine. E whape fo i o tau pe a whai tau te le tu mau i ate. O au nei o le vine. O la o tau. O le tu mau i ate au mau i ate ia. O ia lava e fua te le mai. A wai lem whai e o tau. On whai se mea e tasi pe au le iai. A whai e le tu mau se tasi i ate au o na la fo ina lea i tua. Pei o le lala au ma wha mangoina. On wha potpotoina ai lea e tangata ma lafo i lafi wasun wai. A whai tō te tū mau i ate au e tū mau fo ia upu i ate utou. O le mea umalama e tō te mana o ai, tō te ole atuai, o ne whai a lea mo utou. E vi ia lo te mai le nei mea pe a utou fua te le mai, o ne whai a le utou mo so. O le tala le lei a leri, ke ri soe ia vi ia oi.
Ua matangi mali e lo tātou tai au sil wha. I le alofa ma le pui ngā lo tātou te mā o i le langi. Ua ngā tasi le futia ma le umele i le pule a wao le CCDS. Ai o le atau mai ana o au ngā fungala au e fatu ai so ta titi. Ma sui ai sa ta ula i le tai au e ala mai a fionga pa ia alo tātou li. Tu mau, ia tātou tu mau, ma wha maoni. Ina wosi whengainga le atua malona nu o Israel, o upu nei o le whengainga, o te whaia o tau mau nu, whaifo iau mo o tau atua. O upu nei o le whengainga le atua malona nu o Israel, le whanau mai ai saunuanga lo tātou li o Jesu Keriso, le whai lona au apostol, o au o le vinemoni, a o la o tau, I nā tu mawia o tau I hantea, o au foi I hantea o tau. O tau singo nei whengai ngā e Israelu, o te whaia o tau mo nuu, e whaifo I hau mo o tua tua. Wa nā o le pau o nā ia inga ma tuunga na whaia lea tua I a Israelu. Mua, alofa Israelu lea tua. Noa, fa maoni Israelu I le tua. Tolu, ia tu mau Israelu I le tua. Alofa, fa maoni tu mau I le tua. I whenginga tuai, o lo whaalangilangi ma whaatu sailen u whiwhilia o le tua o Israelu, o le vine na totoe le tua. O le vine foi ua mea ma whailonga po mole, simple, o le nuu o Israelu. O le nei whalanginga, ua ave ia Israel, o le vine po le tō vine, o se whalanginga tau tupu, tau mamalu, ua mea Israelu ma paanga ma mana mea le tua. Ai paula valea o mea na fina ngalo le tua, I lana tō vine o Israelu e na te whaia. E tausi ma whawhai lele ne nei mawhutanga. Maia. O le alofa, wha maoni, ia tū mau Israelu le tua. O Israelu o le vine, na totoe le tua. I le tala le vanglia le netaia. O se vaenga o le wha mamaenga Jesu tau mawhutanga muli maon so. Walangona inga Jesu I le nafiafi, le mahalosi mai ona langona, o le sootanga vāmala lata maona maana wo, bo ona so. E ui lava ua lewa na iai ia langona I atea, ai ua ese lava le afi lona malosi. Ua ia whaamalamlama I lona au apostolo, le taha ua o le wha wau pea o le nei mafutanga. E tu sa lava pe le to e whaatasi mai o ia I lantou I lali tino, ai taha ua tele. A sawali wali maun so I tonu o le tungala au, le mea na whaalateina ai o ia, na tau watu I le la au o le vine. O whapena o na mauai e iese whailonga le lei, e whaamatalai, le sootanga vāwala lata lea ua ilangonaina, e winga I lona au apostol. Lea o le a motu sia I lale tino pe a maliu o ia, toi tuae, ma fio o ia I lona tama. O na tūle o ia mwhampea tu lona au apostol, vai o tau I le la aule nei o le mini. Vai foi o tau I le sootanga vāwala lata I le vāo le la au le vine, ma ona la. Whapena sootanga o au ma o tau. O au o le vine, a o la o tau. O le tu mau I atea u mau I atea, o ia lava e fua tel mai. A whai le tu mau se tasi I atea. O na lafo inga le itua e pe o le la au ma wha mangoina. O na wha poto ina I lea ma lafo I leafi. O le whatusa Jesu, o ia o le vine a o la I tatou.
o wha matala mai ai o na langona o lona mafuta mai ma i tātou. O lon fina ngalo foi lea, ia wha pēle so o tanga i le vāo ia ma tātou. Fina ngalo Yesu i lona au so o ina ia lātou i lo inga, o i lātou o la lao le vine e tasi. O le mea foi lea, e te tau ai o na lātou fausia se mafutanga so whatasi o le alofa. E leise mea e tau o sikirisiano tuto o tasi. O le fua o lo fina ngalo lo tātou o li e mana o mia mai ia i tātou. O le so o whatasi, tutu mau, ngā lulue whatasi o i tātou. I whatusa la Yesu, o ia o le la au i lona atuanga, a o tātou o la la. O nei la la e whatusa ia i tātou uma. E ahoi na me i tātou ma malo si anga e pui pui Yesu o le vine, po le la au o le ola lea. Le ala tātou ngā ruenga whaalala. O le lala e wha malo sia lau o le la au. E tau tau ai fua o le la au. E pipi ai lau. E pipi ai fo i le pau e wha mafan whanai le la au. Mai loa ai foi, po se la au ola, po se la au ma. Pa mai Yesu. A lea o ngā pe mate le lala, ona tipi ese lea, ma ave su. A lea ma fo anga e mate ai, pe mai ai le lala. O le pongai o le mai, o le fia poto ma le paie. Ma le manatu e fai lavalona loto, ai le ustai le o ngā la au po le la au atoa. Whapena fo i la tātou ngā luenga. E tātou te whaalongo ma ustai le la au o Yesu lea. Se awa onga sa moa he mo i tātou ni tai au. Tā ua te le whamao ni le vān no whai. Wale ngata i le vā ma le isi uso tangata. A lo tātou vāta puia ma le tua. Tā hua te le on sai. Ma tū mau se mea ua e ngalue ma tau tō i ai. Aua ne i fiu ngofie ma vanga ngofie o tātou langona ma manatu i vai vainga o lo si o mia hei tātou. Sisila, ese uma tātou. E ua tātou tasi i le whaatotua. O le fua o lo fina ngalo lea tua e fua mai ia i tātou. O lo tātou tasi anga lea. Tātou tutu whaatasi ma tutu mau ia te ia. A whai e titi o mai stangata ese mai whawhatu o le si o manga lea e te iai. E pei o te tonu o lo ainga, e kale sia, po o se mafutanga. E whamatei loa mai e le natangata o tātou o la lao le vinetas. O le lei o le tōtasi, o le lei malawa lea o le tō ainga, o le nuu, e kale sia, le mafutanga maisi maisi. O le ti ngā o lo tau ave se tasi, o le ti ngā lava lea o lo tau ave fatasi. Ailonga, ailonga. O le tele o taimi, o i tātou o whaingoinga o so o Yesu, e tātou te soifua maola mamio, e pe e le aise tasi anga ma se mafuta fatasi. A whai e ese ai le tasi ma le tasi, ai mai se lava pe a whape e tātou te whiwaiwaya. U whapena o na tātou tau atu i tangata male raulangi. Ia o tātou e vai e seina tātou mai le vine, o tātou vai e seina i tātou mai le vine. A whai e tātou te vai e seina i tātou mai le tua. Wa oko meki fo i on tātou tipi e seina i tātou mai le isi tangata. Tātou talo, tātou tangata o toi tū, ina ia tātou i loinga, e lema whai o na tātou tutu whatasi, ma tū mau whatasi ma le isi tangata. Po le whaatino le alofa e ale ngā lue whatasi. Se i vanga nā o tātou tū mau le atua ma Yesu, o ia o le vine moni. O tātou o le vine, ma na o le atua e tātou te fua maini fua le lei, ai le o ni fua leanga. Tātou vi atu i le tua i lona vi inga.
ia tātou te talo. Wa talinga fialongo o lau saunuanga ma lau wala au mai te mai le ni tai au. O longo fo I tino mamtangi le lei lau whetalainga e ala I aua fiona pa ia. Wa oi fwai le anganga le fia ma le oli. Wala ngono fo I le loto le malosi whawhawina ma le whamoe wa toe tutongo ai. O lea fo I wa e whamata ailo mātou whatutua sa whai o tai nepu. O na ua tau mate la mātou ngā luenga whala lao le vine. Whaftai te maa. Whaftai lo pai mai ma toi whamarasia I mātou I lo mātou whatala le. Leli e, whesoson mai na ia mātou tutu mau I ante oe o le vine. E ala I lo mātou whamaoni e whaatino mātou whaiwa. Ma to finga whala la. Awane I mate la mātou la la. Ai a vea pe I mātou oni la ola e apo ina. Ma whaafai le inga le vine lona atoanga o Yesu lea. E eite mi tau mate ai la mātou ngā nuenga whalala. O no lo mātou pa ie ma le fia poto. Ai meise lo mātou manatu e whai lava o mātou loto. Ai leu stai ati oe le vine I lona atoanga. Ai ui lava I lea. Wa te leo mātou loto. Ma ua maua fo I manatu le lei ma le whaafawinga. Wa oe o so mātou tau au, o so mātou tau penga afa. Ma so mātou wala I malo. Mātou te malu ai. Ma mau ai le malo si anga I taimi o whale tonu. Ma fisoua inga o le ola nei. Ia taita inga. Mua au muri aulo wa lofa mlo wanga le lei I hati mātou I fe au mga luenga o le nei aso. Whaamanu mai lo wa tunu o atoa, a mata mai maunga maua lunga, na I o mātou tausi. Se I ho I folama I le tinifu. Whaamalo lofo I eo a ao lofa I lato uma, o lo o whaata o tolia I mai o le tino I maota malawa, a maise le maota o su whainga. Whaamafan whana I lo nganga pa ia I lato o lo ufitia le loi mata malingi ma le fusialo. O no le matui o le oti. Whaamanuia le ofisa whaasa lau nei, malana au whainga hanwenga ngā lue, a wātau tua inga o lo mātou atano. O le talo lea, e lātu I ake riso lo walo, ma lo mātou ali I. Amene. I le swafon te mā, ma le alua ma le anganga pa ia. Amene. O le nā ua whaafonga tātou atinu ui le sauninga lotu whaafetai o le nei tai ao. Ia mori eile nganga whaafetai tele le whionga pātere marweko tufunga. Ia mori tātou sauninga lotu. Ia le ngata I leo le upofola fola o le nei tai ao. E tō matau ina e fo I ngā luenga mawhai wālo whilima. O le awhianga I tātou atinu ui le nei tai ao fau. Ia le asonga fua le nei. Ia manuia fo I. Ia fuafuanga mala asanga o le awhianga iai lau whionga. Ia mori nei aso. Whaafetai tele lava. Wa luas fultolo minuto te ene le fito le si fonga le lau moe Wellingtone. Le ua amatainda lana tautua o le nei tai au. Ia le tai au neo le asonga fua. O le aso faa o le masina o se te malua afe lua se furu mare tolu. Ta alofa lava.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Hi Samoa, it's Auntie Talang here. It's 10 o'clock long ile atau le tayau. Laugh of the morning. Amak sa may apple feet to the banveau. Sufong lo mua atau le tayau. Kia ora, good morning, talo falava, tātou tunu Samoa, ia whawhelo ia tumu nganga whaalalo nei taimo le tai au, ia ili pa ia maurunga le tātou tunu, o le au whaafonga mai lunga le tātou ala leo le tasi ono tesi ma le tasi whaamo, o le si fonga le lau mua Wellington, ia whaapea fo i tātou paanga, o ma au mea mai, o mafuta mai fo i lunga o tātou ala le Facebook, ma le YouTube nei taimi o le tai au, ia o le tātou leo le asonga fua, ia i mātou inu sila nei,
ia o le aso wha o le masina o se tema, lua fe lua sifuru tolu, ia hei nisi o atunu o la tau asa patini nei, ia ma o le aso tolu nei ia i la tau, ia o le pokarame le atal tau se fonga lau mua, ia wha taro whatuai, ia i le suafa manu malo le tātou li wha o le siu kiriso, ia o tātou wala whai mai fo i whanunga le lei, ia vi ai le alofa o le atua le nitai au, ia o lo tu maupea, ia le lana wha malo longa, i nisi fo i o nai mātua, ia o lo mafuta mai tonu ainga, mo tangase ngase, mau o tangata mātua le nitai au, malo le soi fo manuia, ia, le umanga lua mnau sa tu fua le nitai au, ia wala fo le tātou tau tua le si fonga la mua, talo wha fua, malo le usu. Tonu sa manuia fo ia malolonga o po mal fai ngon vayaso. Io sa manuia fo ia fai ngon vayaso ia sa wea nafi ia le o tātou au lia mai le ni tai au. Ia o la o tō mai mo sa mo ia le mate ata tu no wiga sa i mol manu. Sa manuia ia fo nga fa ata tia fai ngon vayaso ia mai se la so nafi sa fa ta u mo ta tu ta ma me le tina malava ia o le mai mo mai ni tai au. Ia e whaafitai atu le tātou tautua, ia o nau lau tā penanga mai ea, ia i le aso nei tamaa le aso nafi, ia e mese lava ia pa anga si fonga lau mua, ia e lava ina mātou tu alalo atu mātou pisa o atu i le vai aso tēnei, ia le asa matua se lau pasene le tā penanga, ia ua fo ia le aso nei tamaa nafi. Sao le lei, ia o se te male o tātou sa whaliwari ai, ia tātou vai nei la i le le vavea na sui o le tauna na o mea se te ma langona no tātou ma whanwhana. Ia pe le fo maua le taimi o le ma se nao se te mai amata ia le te wila i Samoa. Pe la vai atu le po le sa amata mai ai te tala lo ia le palmia. Ia ma pespesenga whaale nganga o pese o ka. Ia o le aso lane ia la ua amata lo le tele o whawhiwhianga tono le tātou tono. Mo nisi ua lewa le toi o Samoa. Afa pe o tolu sfuru tau sanga te to sa mo po lu sfuru. Po se furu foi tau sanga te to ya. Tu so le tangata le ola ma fo ia sa mo tua ia so. Te lo sa mo te miletas. Tua i sui a torta tu tu. Le o langa o sa mo te milim tua te le sui. O te fatu sai na sa mo pe ho. E te le o te ai me foi le tu inga vole inga fa no futi ia mo lo loto o pia ia o ta fa o nga mo fianga mela fa i taulang atu o matua vai aso so vai aso o tu tato tu ele foi fatu amai atu tu nga va la lang io isa ia le o so tu ma le foi vai aso le te wile samo ia vai le tu nga va la lang ila o ia le mta fa nga le uli na winga tai fa le o pia ia au ina sa le sa ile ano ise si we pi sa palare me ia temini o matanga o fie la va pia le tafa ia matanga o fie ia mo la tola lai o malanga sa mo te wila ia mo ia tu tafa o ia ai pela na fila sa tama a o mai lani e o tama fenga au sa mo ia a fela to sa tama malo mo le ese singala na tato ia mena lento fa tu ele tala mai ma we pena so malo lo fo ni si le sa tama ia sa o le ia pangalia ia ole ola ngana le tunu ia pe ama ia e usu ai le tai au ama te fitu alo alo supo ia ngana o ni sila ia o voi si la takitu isa mo fi sa ni sila ia talu ta fa o ma ia si o ainga alu ali o manono tai ma poli matai wa te o meloni sila ia talu ni pe alo tangel lo tu volele la voltanga el fibo ya la tua sana fia la tua ya ai se fatalo faltato wotino ya ile nga fa lo fatalo fatu ile pa ye maulunga tato wotino une nei tai au fatalo fatu ya au na le tua sunga fa fengainga o fa ila ungo le tala lei ya fa pe fo yo na fa felo ya tu mo fatalo fatu ia i to inam faletua malolo malo ila tou sa ngalu nga le tua ia le o malolo mai foi ia alo tu mau pea ia le sosia ia o fionga le tua ia tou malo fo tapuai ia mfa mai mo le tatou programe ia ile aso fatalo foi le tatou matua o tu asina le tunu o to e utai le tunu o lo mafuta mai tono ai nga nei taimo le tai ao ia mai se foi nei matua o lo fa longo mai mafuta mai
ia i tono whale o tangata mātua ia ele ngata i lea o nei mātua ia po i lato fo i oro whalongolongo mai mafuta mai ia i tono mo tangase ngase whatalo whatu ma lore so i fua lau lei ma lo fo i lange mama lo fo i tapuai ia ma talo mai mo le tātou tautua ia ma le whainga luenga ia o le nei fo i lei tio o lunga fo i tātou penga te whailangi mpaanga ma au mea mamai ale si fonga le lau mua lo mafuta mai ia i lunga le Facebook ma le YouTube ia e whatalo whatu nei taimo le tai au ma lo fo i le mafuta mai ia a ofenga i fo i o tō ngā luenga ma na fo i atinu o lo tō wau mawai ia e maise fo i whatalo whatu ia i la tau fo i ia e maise i la tau la tau sapati nei whaamni hatu la sa tamai a te o tō i Amerika Hawaii ma Amerika Samoa ia pe a whai o le asani o tamai a te o tō ia o le pokalame nei si fonga lau mua ma le ato le tai au tātou mafutai ia mo le nei fo i tai au ia tai au le songfua ia amatau fo i o ngā luenga lea tinu ia a le la tātou se isina pese nei ia ona whangasolo atu leo tātou pokalame le tai au good morning talo falava Ima
Ia talo falava usmel whafonga le tātou tala o le tau. Whamelo fisio le vai tau o le aso le neimto ilangi le ia le tau. O le aso atai au le valo ia o le a matele na oa o le aso lulu i ina i timu o le aso tofi i fo ina i timu o le vai ia ilo le mata le lai steini ia ilangi le tau le aso whareile. Ka piti manu tu whanui ia ilangi le tau ia o tau whapea Hawke's Bay ma Marlborough. To ulu timu ngal no le wai rapa whapea foi ma Taranaki. O le maulalo le fu le malulu whamawina inu no ta uolo i le ono. Lima ono fitu. Au le ea mawhanwhana lo i sifuru wha, sifuru lima, sifuru ono, sifuru fitu. Ia o whanganui le walu sifuru o ka maana ia. Au kilani le so le wha manu malu le tau le aso le nei. E foi nai timu. Peo na whaalia le official wa ai tau. O le motu i saute langi le tau le motu i saute mtua le ia se awe whale lave le motu i saute la tau. O le ea malulu whamawina lua i Queenstown, tolu lo i Mikako. O le ea mawhanwhana o le maulunga whamawina i alo i sifuru ono Queenstown, sifuru ono foi. Le Sony sifuru lima o i Mikako. Kala i stete sifuru tolu. O le au telenga o le tunu ne iaso i fōringa mai maatele na langi le tau di tele vaenga o le tunu. Se i vanganala nu ui te kuiti. Au kilani ia o New Plymouth o ringa mai i tauina i timu i le sofa pe foi mastone ma Martinborough. O le tala o le tau ia pia langi le tau le sofa tau i le marteo wila le tauina lava le tele o turisi ma tātou tāwhao tui fafo ia o lango ia fuafuanga sta tātou tunu. Lua sifuru valu le e vela al fuo le e vela lufuru ono le e mawhanwhana. O le angoto ifo le lai le so Wellington i le tātou no le ono lai le fiafi. E oso a ele la tai au ile to i 2 minute le fitu di tai au. O le fuole malulu ile o ia paraparumu ia mastone lua ia tasi o lo ia pahat ia maletele o vaenga o Wellington manu tua o yolo ia ile tolu fa o atu ilunga le fitu. Ia o le ea mawhanwhana ia wasi itia ne ilunga sifuru ono so fitu o atu le sifuru iwa le ilo hat. La iwa mata sautau mawhanwhana. Ia, ona se e maile le suinga a tala o le tai, Wellington e sua le tai ne le valu le tai au. Pe le tai Wellington e lusfuru wha minute te ai le lua i la auli, to e sua le tai i le lata i le iwa na le po. Po li lua, pe le tai te o le ono i le tai au nei, sua le tai le afa lusfuru lua i la auli, to e pe le o le tai le afa o le ono na le fiafi. Tala leo le tau ma le tala o le tai mo le sirifia le tunu. Ia tatou lia tai au e le mawale o le tala o le tupe, ia e malo lava le o le sai. O whaamilianga wa soifua mas whanau, tātou imeri masani lava na asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Oni a tere lava tō wa soifua, o tō na soifua mai le nei aso, o le aso whaana masino se tema, ia po se aso whanau fwoi o seisi o whanau, ia whaamili atu tātou poklame, ia i o tō wa soifua, ia mai a whaopopo pēle atua nisi tau sanga stele mo tō, ia o a fwoi whenga ia i whiau mga arwenga, ia mo pēle malosi. Ai o le tātou imeli masani aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. O le tusi whaitau mō mai lea i le tusi o iopu o lona mata upu e 5, a lona whai upu e se furu ma le fitu. Iopu e 5, a lona whai upu e se furu ma le fitu. Whaauta mai, a muia le tangata ua oa ina e le atua. O le mea lea, aua e te tau aina. Ai o inga a le e ona le malosi umalava. Whaauta mai, a muia le tangata ua o ina e le atua. O le mea lea aua e te tau aina ai, a o inga a le e ona le malosi umalava. Manuia te roto wa soifua, e teris a inga, e whawhiawhia atu ni tai au.
Tala fatu le tulu se mai fa fonga le vai foi le I nei tala o le tala fa so le pito le langi me le tupu I le sol tau sanga I tau sanga mo vai le asu fa o se tema. O le sol tau sanga tasi fitu fa o le nuule o New Caledonia. Fa pea na ulua iwa ia le tangata ni o Captain James Cook ila na fo launga lona lua. O le sol tau sanga tasi iwa lima fitu o le kompania le Ford Company ta vale manosi le mai Amerika. Na lato fa la ulo ina ile sole to inga ta vale le ta ule Excel. Ta ma umi a fo ile termine ya to vai ta vale na tua ta ngata la vai to tele ta vale fa pena to vai ya. Le sole to sanga te siva fitus fu no le lua. O le au Amerika so fa ya Mark Spitz. Na tau vai Olimpika le sa fa ya I Siamani. Na maua ia na pine fitu pine auru. Ta longa o le au. O ia o le tausanga na tasiva fitus furuma le lua. Na retire I lava ma uma I lava na fia ta alo I ta longa au. Fato alufu lua na tausanga. Na di liu lo leo le ne ye fia vea ma tangata fo ile le fatino inati fanga pita yane le imanuia. O le luas furu tausanga mulmuli ane, na toe fia tau vai I le au Amerika I le Olimpika, I le imanuia lon tau fai. No wingau tau mai I vave tele anu fai unga. O le sol tausanga tasi iwa valu na faa vai ai el awali ine to olua o Larry Page ma Sergey Brin. O tamaia mai le University Stanford University California.
le upenga le ta o le Google ina le tele na alu su ai fa mtalanga ia o wa lava me te fia maua le upenga so ta inga nan fa va ina le sol te usanga te siva i vavalu o le ason nei le tausanga te siva fitus fun manvalu o vai tau leo ti munga nuu ye initia ya mahalo losi o ti munga siria male afe ila tau na afia iso ifua ile asone nei male siria 2 miliona ila tau le aini fale tele o le vai lo longa o le solta usanga lua afe male tasina tatala ai ia le vaenga lea ia ifo le Disney Resort la tau Japani sa tatala lai le sol vaenga ta o le Tokyo Disney Sea mo tangata lau tele i le lua afe male tasi vaenga fo ile o tangata fauma va ai le tele uia o le solta usanga lua afe sfulu ni usila nei na lulu ai le mafu fitu tesi male tasi le malosi i le motu i saute na motu si ai le tise ia feololo foi na imen fa ala ngaina lua afe male ono la to fo ia tu ia o le solta usanga lua afe male ono na maliu ai le li Australia voi le ai fia lava fa ia na fa alinga i meola o fie ko kaila o le puenga o se ata i le sami le lilo Steve Irwin fasu fata usanga ia na la vea i le ia foi le o le fai po le stingray ia mamaliu ai le ason nei le tausanga lua afe male ono tauta ua i o le tangata nei i le lalolangi i le fefe ma le lototoa mai se lava o meola ia mai se lava ia tamale o kaila fai tele fa alinga le lina ia o lo fa au e lono to lua malana fa na ul pisi nisi le nei Australia tato tala na to maua le fa poponga le te masani fa tai lava O
Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa whaafofonga mai La tau au nanga ia tau Tua ai mo Samoa E whaatau ai la tangangana O lo tato filena Ofisa whaasalalau ua whaamalo Le manga whangafa Lau tou au nanga ua whai maawala Waso o ai o le atu vasa I musika ua whatu le tangangana Le Samoa moni lava e susu e le whaamalama La foa ne loa lau ula I tua tau au alo e sa asa La au lima le au mga loa ne yo whaiva Se e mali e siva ata oka se wa mata ina A o pepe se whanau a Samoa I le musika Ua tau lota ai Malo le tau mawhai Whai pea whai ia mawhai Samoa tapua I mai La tau au nanga ia tau Tua ai mo Samoa Whaatau ai la tangangana O lo tato filena Whātunga whaasamoa ma le sunga ia lo ese pue fua o le ua tātonu lava le itu lai valu ia usi mai al whaafonga ia tātou tala mai Samoa. O te tue whaatalo whātu I le paia lo tātua tinu I le amatango le neiva iaso, e se whao pōponga I nisi o meolo o te tupusi o tātua tinu I Samoa, o si mai e le whaafonga. Ua whaamaunia mai le sui komsina o mtanga rengo leo leo, papali I Mona Lisa tia I keti, o leo to aito nu il whanpui tan malala, se tasi o ano le tinu I atala le leipaunga, e nofu tau fie I lalo le waava ainga leo leo, e tādi ai lea so mua le a whātu langa le whaam sinonga, e a mata su e ilana mata opo. O paunga pe o nei loa le telo tala wa wha I loa lunga o peng te wha I langi, e toa wha I ilan tau ia na mōlia, e le taupulipule ngai wha o le maliu I le sa a vea mapa le mio lea tunu, tu le e palupe soli ai sai le maliele ngoi. O le isi to tolu e au fie maltamai a malele paulo, o le ua wha mao nia la tau sori ngā tū la whono ma ua wha whale pui na nei I tau sanga ua wha tūlanga ina. Ai o le tamai a paunga na taunu mai whaatasi ma le leo sa malanga I Australia e le wha ai unga le vaiason te nei e au maia I lano le so ta inga vao ma loe lua e mata aupu tau sori ngā tū la whono. Na whesiringia lau tu stala le sui komsino mtanga rengo leo leo, pe aise au na tuai eo na whaalau I loa le atau le li ia se misi le sa o la tu sa I lia, e le maliu e se tau le a mai tau fusi. Ai ono to e tu lai mai se isi whaalawe lawe foi whaapea, e le tuai leo na whaailoa mai le atu nuu le tangata tonu, e whesoa soani a tuai le sa I linga. Na whaamanino le tamai ta isui kom sena, e a papali I Mona Lisa tia I kete, o le whaatuai o na whaalau I loa le mtanga luenga atau le ata le vau. Sa ave le wha mua le mtanga ruenga I le saonga le mua le atunu, ai meso le saonga le mua foe o li imatamai ta I leo leo, sa wha atino su suenga se ia mautu, po le tau le atonu le sa ia wha o leo ti, po le maliu le tau le mai le fio ango tau fusi. Au le tue sili o na sa ili pe wha mao nia leo leo, o wha amtalanga sa wha o atu e nisi, o lo o wha au pe ngaina se la au maa losi. O I tuia na sau no papali isa ave I elfa mua se ia mauti noa, o na whatoa whaalawi loa aloa ia I leo le swafa ma le atau lea lii. Peitai o lea ua whaamau nia mai papali, wa lano ne alwa ai ngā leo lea talavou, whatase ma le lao ma losi sa ia whao ngā ina.
O le aso se fulma le valu le masina le ni o se tema, o le atu la e lumo le wha amsinonga mawalunga tali o na mōlianga, o le fasio tangata wha moina, o mio se au penga matautia, o mio se au penga e le wha atangaina i tu tonu le atunu, ma le wha o manu atunga wa mafua i le maliu. Wa tatala lo ia ina nei porkala me wha ngā solo le te wilo le neitau sanga lua whelua se fulma le tolu, e wha apitoa mō tangata tā whao mai mō mai le atunu, ai mai se fo o tātou tangata o lo au mau i atunu i whafo, e asia se tā whao mai ai maa si o lātou a inga. O sauninga māsani tau sanga te itase te tala alo ia ina nei wha moe moe, lea sa wha tumulia e foe le whale le tupulanga ale e wha ka sai mulinu. E le sauninga a mata le wha moe moe le te wilo nei tau sanga, ma wha ngā solo ia na porkalame mō le nei yaso ma le vai yaso a toa, lea e tau walunga le wha iunga le vai yaso le sa ilinga leo se tau sala o le atunu, ma vea foe masui o sa moe tau vanga ale Pasifika. O pola kalame le nei aso, o le awhanga solo le te wha maoto le māloi le ele fau, o iel wha alau ilo masani le au whai o lo Samoa, o ta alonga o te pena ina mo nai whanau, ma le pola kalame le ngā se ina leo le sua vai po le umu se i tulo, le whaatino le afo le se fulu anga ele se fulma le lua i le aso. O ia vaenga umola ta pena ina leo fiso tangata ta whao mai mo mai le antunu upo le turisi, ma wha solo toi le tau le lima le tula le fiafia na nei, e whātou nu oi porkala me wha amalo stino, so oi ma wha fiafia ngā sui filoi. Ma le vaenga muli muli o sui ngā siampini, o sui tau vāo le ailau afi. Wa te talo mai e foi le matanga ruengo leo le mamalo le atunu. E nei mawhai o na ngā lulue whaatasi mō le saunga le mue le ngātou tātou lava tangata, o whanau, ai whapea foi tangata tā whao mai mō mai lo tātou atunu. Ona o le alanga tūpelea e sa saa mai molo tātou te mao ainga e whesoa soani ia tātou ati nae. O le sunga le whawhenga ia Freddy Soalo, o se tasi leo tamali o le atunu o lo te lela na whesoa soani, e alo mawhana o le atunu o leo o malanga atu i ngā ruenga whawaiteimi Australia. O le tamai a Freddy Soalo, o whailolo na tūla i lea mō alo mawhana o le atunu e vai vailinga ngana whaperitania, e tali ai i o lātou whaamsinonga e mata aupu o loo mōli ai. Whae loel pa anga whaamoemoina tātou telefou. Wa manuia leisi whinaunga ale sunga so alo, e leisi fuen whaamsinonga le vaiaso taluai na wale ai se whaasalanga tōru māsina na ave se tasi o alo lea tunu una mōlia. Ai wana o le sala tupe e whaaselau tā lae tutongi, ai leisi soltu la fono ua whaamawina. Peitai o lo iei fo i leisi atali Samoa, e ono toi tipo ti mai le atunu ono o mōlianga e lua se furu o whaie whaasanga i ate ia. O le tua lalo le sunga le whawhenga so alo, mo alo umau le atunu e maua hawa noe malanga toi ngā ruenga whaawai teimi te tonu a Australia. E le o se mea mātango fia le sa ilingo ia whenga, ai o isi e le ato le tolu tausanga ma le iwa māsina na malanga atuai, ai walapila pelo lato whaawawina o ngā ruenga, e soli ngā tula fono wa awhi ai. O isi whawhi tauli, e le i umale te misasa i nia i whenga inga manisi o whalwhai ngā ruenga. Ai wa se e atu isi whalwhai ngā ruenga e le au mai e nā company, wha mao ninga te tau, ma whenga inga sao lato o sia. Ma o ia tūlanga pe a whai e mana o le tangata e toi suia le mea whai ngā ruenga ai, e te tau lava ni toi whoi mai le atunu, ma toi tā pēna tuai i au wala wha atu la whono ina. O tana fōwia mai Samoa, manuia ni ia solo tātou tunu o, whaasoi fōia. Ta alofa lava o telefone nei mai le si ufonga le laumua i Wellington. O le talamua o whaamaunia mai nei le whaia lea o le te e le vasenga o fō mai si nia a toa ai ma fō mai nifo i te tonu o le mai o le mālo i le vai aso le nei ina ua le maua se malienga i tala noanga na whaia le whai unga o le vai aso i le vā o le mtanga luenga le soifua māloloina ma le Societe a fō mai whaapitoa le ASMS, the Association of Salaried Medical Specialists.
whailo mai whapea o le nei te o le amata i le aso lua antae ao, mai le tūlai se furu mo le lua, e o i le tūlai lua i le awauli, i whale mai uma o le malo, a to ai maisi no whanga o lo ngāru lua ai i a fō mai si nia. E tusa ma le 5 se lau la whai o fō mai wha apitoa, e au fia ai i le nei te, ma le toa se lau o fō mai nifo. Ta o mai e whapea, a si linga o na maua se tonu o le mata upolo o fina waifo mai e winga i o la tolu tongi. O lona winga, o le ato e whaia leisi te i le aso se furu tolu o se tema, mai le tūlai se furu i le tae ao, e o i le se furu ma le lua i le awauli, ato ai ma seisi te whai tū lale umi i seisi aso o mua. E tu sai lua se lau 5 se furu le a whai o ni tau tonga wha atu langaina, e mauti noa o le a tolo pō, ona o le nei te a tae ao, ai ese ai le a whaina o taimi e wa ai ngase tau savali, i le taimi e whaatino ai le te. Whaalia mai e le whaatonu o le Societe o Formai le ASMS o Sarah Dalton, o se taimi mo le nei o whai se te ale whaalapo tonga le nei, e a fia o mai whale mai i le tonu o le tunu a toa. O lo mana na o mai ina ia si tia o la tau tongi e tusa ma le fua whaasolo le tau o loa le Consumer Price Index. O le ofa o tu ina atu i fo mai e le mtanga luenga le te whatuora, e awhi ai se si tanga e le vao le fitu ma le se furu lua tesi ma le 1% i le tono le tausanga o lumana nei, o se si tanga lea i le vao le se furu 5 afe, ma le lua se furu ma le ono afe tā la e whaau popo i le tongi. Whaadia mai fo i le mtanga luenga, o fo mai si nia i le tono New Zealand, o le tote la vai le ngata ina anga waa ma le leilo lato wao ina a e o lo lato maua te tongi e tusa ma le toru se lau se fun ma le walu wafe tā lai le tausanga a ese a ile te tongi whaau popo e maua i taimi e whai ngā luenga sifi ai e mai maua foi ma le lato supa. Ua whailo mai e le malo New Zealand a toru e le aise a whai no New Zealand nei i le pepa si mā lea o mafuai o na tāpunia, ia le si lia i le se lau, le a whainga o a onga i le tonu o Engelani, e pei o na lipotia mai le whai unga le vai aso. Ua polo ina le mano peltani e tele a onga nei ina i e tapuni, ona o le pepa fau fale e ngausia i le si mai ta ua o le reinforced autoclaved aerated concrete, po o le RAV, R-A-A-V, le ua i loi suasuenga, e ono pala manuti la lope a umi le taimi e whaau ngā inai. Pei tai lai New Zealand nei o le ua whailo mai le mtanga luenga o Pisnisi Māti nae ma mata uputau ngā luenga po o le ampi. O le mefo whale le nei o lo whaau ngā ina fo i Aotearoa i le fausia ai o whale no nofo ai tangata a toa mo whale mo Pisnisi. Mai o le tele au taimi e saunga le mū mai o lo o le lei e le iai ni whaafita uli e a fiai. Whailo mai e le pule le vai ngā whale mga luenga wha insinia e le mtanga luenga le nei o Dave Gittings e whaatoa hari li mai se tūlanga e whaapopoli nai pe a whai e se o na wha o ngā ina lea mea whale. Na ia ta ua e le i lawa se li poti e tūsa o se taimi ua se ai le wha o ngā ina o le nei mea whale i le tonu o New Zealand. Taruai o lo tau si sia lava e ka muta ai mai se kompani whale i le tūla whono po o le Building Code a le malo o New Zealand. E amata i le so o na whaapa u i lalo i le awha le a whainga o pā ua e whaatanga o na ave i le whale se tangata e tuatasi i le aso mo vaenga tūru tonu whaape ai ma vaenga pito i lalo o le motu i mātū o New Zealand. O le a whai whaatanga ina e amata wha malu atu i le so ua pa u mai i le se furu sa iai i le na o le 5 pā ua le tangata e tuatasi e tofu. O le mafu anga o na o li poti e whaape ua tau le maua ma ua tau tu i tia le nei fingota i ngātai whale o vaenga ia ua whaama malu ai le tapu la fau i le so. Whaalia mai e le pulenga o whai ngā whaiwa New Zealand, Fisheries New Zealand, o le talano ina whaalaua i tele o le mta upule nei le amtanga o le tusanga,
na manino mai ai le to tele o tangata la tau te langolangoina le whaapauina le ilalo la whaio pāua e whaatanga o na ave e tangata. Ta ua whai le mtanga ruenga o le polenga, ma le atunga lunga au tu o le to tele, o le vave whaititi o le neifi ngota, mai sami mangata I whale e masani o na tele ai. Tele mafuanga o le tūlanga I le ngā tele so o na whaangota ina e tangata, ai o a whaina fo I mafu mai o na o winga lolo wā, ma le whale tono le tau, e pei o na sa fiai New Zealand lata mai nei. Ua tau fia leo se tamai tai, e whaapena manua ti ngai nai seisi ma fine, ma soli ai le vai o seisi tangata I lana tamale New Plymouth, I le vave ao le sa anafi, whailo mai leo, o le nei whaalawe na amata I le o ngāru tono o New Plymouth, pe tusa o le afo le lua le vave ao le sa, ma e to te le la tau whaapena fiai, luas fulu tolu tau sanga le matua o le mafine na manua ai, ina ua taie le tamale, ia mai ua feo lolo nei le whala mai, ai luas fulu lua tau sanga le matua o le tau le lea, e pe na oso ai le pau le ta'awale ilo na mai ua tau fia ai nei leo, ia se tamai ta ia tolu sfuru iwa tau sanga le matua ona o lea mata upu. O lo a wai fita mai New Zealand nei, se pol kalame whale awa onga, o lo whaia lea I le vai aso le nei le motu Nauru, whaada tau I le tūlanga tau I le saunga le mū, mai nā ma pomu o lo o tanu mia I le lau ele I pāpā. O lea pol kalame le stofi ma le sfreile, o lo ngā lue whaatasi ai fita New Zealand, ma fita mai Australia whapea ma Amerika, a toa ai fo I mani leo mai le at Solomona. O le amawhai I le nei pol kalame o nei lo le iai vaenga o lo iai maina ma pomu nei ele I pāpā, I lau whanua o Nauru, mai o le fufuanga o lo iai a maia o na ngai lea I le tausanga a sau e whaapāpā ma whaatama ia uma ia nei maina ma ave e sea mai I se whainga saonga le mū. O lo ma taituina hoi le nei pol kalame e ni sui mai le malo ko le saute, whaape ai moni fita le malo falani o lo wha mautu I New Caledonia. E to tasil te ngata o le tu malo le Hawke's Bay, na malo I le se funu tesi mo le 3 miliona tā la, e au fia I le whailonga mua le Powerball o le Loto New Zealand I le pole asto nai. O le pepa na malo sa whaatauina lea I le supermarketi le New World I le pitanu o Wairoa. O lona whailonga na maua e au fia I le tupe se fulu miliona o 10 miliona tā la le Powerball, ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe, tolu se lau tolu tā la, o le tufanga o le whailonga mua o le Loto, lea na o lātou vai ina ma isi tangata e to lua. O le tangata na malo, o lona se furu ma le tasia I leo milionea o maua I le ta'alonga o le Powerball, o le Loto a New Zealand I le neitausanga, lua afe lua se fulu tolu, o so o lea malo ma le ungali I paraparongo, lea na malo la te mai nei I le tolu se fulu fitu tesi tasi lua 5 miliona tā la. I ta'alonga, na pine aurol te mai tai o Tyler Bruce, mai Christchurch, I le suenga siampini le lau langi le ta'alonga whaataawa le polo po le bowling, a ta mai tai to tasi, I le tauwanga I le Gold Coast I Australia I le Saranafi, sa sue fusi le New Zealand nei mal te mai tai ngo I a Kelly I McCarran, mai Kanata, ma malo ai o ia lua se fulu ma le valu, te mai tai le nei o Tyler Bruce, lua se fulu valu te sanga o le soifua, o lona tolu I leo New Zealand o la tau mau le pine euro, I se suenga siampini le lau langi I le whaataawa le polo, o isi te mai tai na o la tau au sia le tūlanga, e au fiai Alice Wilkie ma Val Smith. E kiti whaalewa o malo, ma ta ina le manu malo le Black Caps a New Zealand o po I le la ta'alonga ma Engelani, pei ona siafia o loo iai nei Engelani le aul nei a New Zealand, mai o le ta'alonga na po, o lona tolua I leo ta'alonga, mai leo whainga e wha, o ta'alonga o le vaenga ta I lua se fulu ova po le T20, I le wā o au e lua. Ua lua malo Engelani, I le series le nei a le whatu a maua le malo o New Zealand, ai to tasi I le ta'alonga. Lua se lauma le lua ai o New Zealand na maua I ana pe 5, ia mai na tuli Engelani, maua na o le se lau lua se fulu walu ai, malo ai New Zealand po I ai e fitu se fulu ma le wha. Ia o le wha iunga na o telefau.
O le nau whaafunga mai lea tunu le whaaponga o tātou talafau o le nei tai ao, mai le si whonga lau moe Wellington, ia e pei ona tāpena ina le whionga la wano ati lawa, ia e mai se o tātou tala mai Samoa, i mea lo tupu le tātou o tunu, pe ona tu ina mai le sunga a tā sesa Lam Sam. Le tūla iwa le tau nei, iona toi whaafunga le whaaponga o tātou talafau, ia e mai se o tātou tala mai Samoa. Le ua, savale wale atu le tātou taimi, se fulu wale minute o te nei le tūla i valu, le tautua le sifonga la mua ma le tātou kalame le ata le tai au toi whaatalofa ma toi whaamalo atu. Ia o tau nai mai mua mai Samoa, ia manuia la foi le nei foi aso mua po le aso lona lua, ia le whaalengo inyo le te wila i Samoa. Mo tau e Samoa le te wila, whaasang sa o le te wila. O matu nei tau e lau sau, o walofa atu ia o talan fia alu o le te wila. Exactly. Ala e tama lei e te alu. Ia, tātou tu atu e la tupo i fiu tu e au mai o i niso. Ia, ma vai se sila vea. Ma vai le la, e mese tātou e malanga atu i New Zealand. Ia, e le suinga lo ili tau tātou atinu. O le tūlanga le na mai le tātou talafou e au peon si le fia o le te va fo mai e si nia ma fo mai nifo. Fo mai nifo. O le aso si le o va ma lima fe se launa o fo mai whapitoa ia. Ia o le awhaila tu tewa ia le tā ua mai. O le whinaunga lawa o tutongi. Ia o le awhaila latu o le ato e whaia leisi latu te i le aso sifuru tolu o setema. Ia pei e whoringa mai o le latu tewa le amataina i le aso lua o tai au lea. Mai le sifuru lua o le lua. Ale uso le whailo le tau tuai ua mo mia latou ni si tango latu tutongi. O le iei leo fona ave iai fōringa mai e se fulu mo le tupu pasene pe au riel tau sanga fōu. E fōringa mai e le talia. Ia, o totongi o fō mai e pe na mai fō i tātou talafou. E pe lau si tangana se fulua tesi ma le vāo le fitu pasene. Anga i se fulua tesi ma le iwa pasene. Ia, e linga e leo fōringa mai la ma na o la fō mai i hasili atu i lunga pasene si tie la tau pei. O le teimi nei ia pe o lea e o le siitanga leu a mai le malo. E ono le o le vāo sifuli mafe, lua sifulu ono a fe le siitanga o tutongi o fō mai. Le lato le pepa leu fola mai e le vaanga leo so i fō malo. Fō malo loina. E fōringa mai la e leo ilola i pole alima na onga o fō mai. Pe mana o e lua sifulu pasene pe tolu sifulu pasene e tailo e. Ia, au te iloa tūlanga na. Ia, e poto fō ia fō mai ia te tulo fō ia le. Nei fo i taimi o le utu la talpalota. Ia, taimi e whai ai. Taimi e whai ai. Ia, o lona winga, e o ale vai asol palota, o lo whai pia solo te. A whikara i te tongi o fō mai le sau i pena mai tātou talafou. E nisi o la o tu tolu se lau sifuru waru wa where tau sa. Ia. A e se te tongi pea sui le sifi, ia pe overtime, ma te tongi maisi vo ia la tau whamiriang whapito i le supa. Ia. Ale te le family nga mau a fu ele tangata nei tas. Ya ole o langa whainga renga o tangata nei fōma. Ya e mwhai lai whape du su whai tu la fitu was. Ua e whainga renga le po sa utu e la tu li sifi. Ya e o fo tātou e malolo. Ya e whainga renga fōma. Ya o mai leo isi fōma i sa holiday. O hatu isi holiday ya tu se. Ya o fe tau i fo i maupu matala tangata ya i. Sa ole le ya. O te ilo me umana le tu tono fo mai la tau fina unga le fai. Pa wala le memo tātou tangata lau tele. Si aki le lei po i eisi taimi whāturanga ina o e mal fo mai ne te ua e mao sa salu atu ale lo na wa fia lau appointment. Po ni tau tonga. E va ai po a emaili po la fo me se tusi po se text o sau. Ya me se lo ti ma matua mal tina matua. Ya o tau nei va ia matua ia vai po isi taimi whāturanga ina matua vai fo mai po le appointment. Te ua sui mai ai le ilo e o tau. Na. Mana ia, wa lela a whanga solo fo neva ia so ia solo te fo mai ia mare au fo manifo wa. Te le fu tātou tenu e na fo ia unanga. Ia e pia o ne tau siaki le lei. E tue whamana tu e pia i tātou tunu. Ma nei ale ta tangi le o tala le i whina ngalo. Ia mana tua e ura ngalo. Pe se tau loto vole le tātou. Ta maiti e lalo sifuru valu tau sa ngal matu. E siaki fua la tau nifo ma va. E whamanu ia ngal malo e va ia le i la tau. Au tātou sifuru valu i lunga. Ia nā lai te mawhatia me tongi o tupe. O nisi e anga va alfa muli anga mal malo pe alu fo mai nifo. Pe a wheta ala tau sanga. A saula le pili whatata inga pe o tā ua anga va ai.
Le lau mai familia nga feta la le. Ale wele vai uni. Asa ule pili. E lua feta ule se lau. Ia. Ai alu la le feta la tongi el malo. E tongi o le feta ule se lau. So se ole. E le tongi o mai malo lo le pili na. Ia le na. Se vanga na e o toi tula i mai le whainga malo le alo le teimine le pa le pa inga le o le whainga palo. Ia ona mole ona i whamunianga fwile pe ona mai lata po le siri na whailo le whaingon vai aso. Ia. Le sifuru wanu anga ilunga i le tau sifuru tau sanga. Ia. Mos fa ma venga mo ila to le. Na fo tau tua. Si le tau tua se le mana mia le langi mali usil. Ni tau ta. Difo. Na. Ele se me o tele a me so mali ni taimi fa te ai. Ile anga ni fo tau ta to dinga. Na. Mo. Ya mano le ulus fu tolu minuti o te nei le valu. Sine fa fia fia ngale nei. Ya, mai le ngata ula ya ona. Wa to ile oni se ona nga fa la uloa. Ta tu tal no fo ile ni se va ngata ua. O te lei palota mua, na o te manatu, e leo o whaatawaina o manatu. Ai le na o au, pe a whai e whaali uma o tātou manatu, i mataupu e tā ua ia i tātou, ma o tātou alalawhanga, o le a matua ma losi lava, e sa o a,
Se I tātou tamawhai, ina ia amana ia o tātou manatu, e ala I le palota, I le whainga palota lau tele o le nei tausanga. Ua awina atu le nei whaasaralaunga, I le komisi o whainga palota. Javins Global Freight Limited, ua silia ma le tonus fulu tausanga o lana tautua I lo tātou o tunuu, e ala iuta ma whaamomoli mo Samoa ma so o se atunuu. Taungo fie, ae sili ai lona whaatua tuaina. Whaaso tai mai sia au imatangi le au moana pa SSA. I le telefoni o luatasi o tolufa. Valu o tasi mo nisi whaamatalanga. Whaamanuia tele le tua I lau whaafonga anga Samoa. O ni sina haunanga e fia wha wilo le ulu asfulu wala minute ua te enei le tu lai valu. Ia, toi wha mahalo ma toi wha talo whatun le taimi o le tātou katinu. Ia mai pukalame le ato le tai au. Ia, tātou Wellington e, ia nawa mai telefou. Ua pa umai nei lalo 5 paua. Ia ele o toi o lunga le sefulu. Ia, se fea hui nai moli atu moli vaenga le maa sanina o mai e. Ia si mai mana o ma container pau. Ua 5 ele o toi sefulu. O nei le amatai. Ia, o nei le amatai. Tu so le vei tātou Wellington. Ia, le vei tātou Wellington. Oi, tūlanga na. Tālo whali. Ia. Me sili le ua whailo atu. O nei to tele nei to tangata I oi whangota. Ia. Le ngala awha pe to 5 I oi whangota I tai 5 al tangata. Ua umalta I sifuru za ia so ia. Ai mo oela tangata Wellington e. E te rangolango ina le vaenga lewa mai lalo pa ulalo le 5. O lo manatu la nawa. O tele rangolango ina. O le mafuanga. O le maule au mai whai mai ni te ule toi maule whingota. Ai fua iei. Tu se pea ma le fitu, pea ma le ono le fitu masina e se a tele tangata oi whangota le pau. Ia. Fua malu ulu tau. Yo taimi le tau mawhanwhana, yo taimi na tau malu ulu, o lau whanwhanau ma te le I pau. O lo le taimi le tau mawhanwhana. E pēlau tā ua. E le msiso tā ua le whangota I Wellington e umale tau sanga tatele o tatu whangota. Ia. E me siri lewa wha mai mo mai sunga wha vai ta whiri. Vai, ia reo pa ulalo 5 le sefulu. Ia te au na ia. Mana ia te lan vaenga ua, mai ia te le langolango. Au te langolango ina le pa ula. Wa leo mai tau ina, leo pa le official whainga whaiva. Leo la tau mai tau ina. Wa amata o na... Ia, la ititi po ua tau le maua le pa ua lona winga ua. Wa ave fo ile le ua matua ala ua. Ai te lola tasi. E maa nei a fo I wae, u tele I lope I se sol tātou turu na whaari, so na whina ngalo I le so suenga lea. Wa lea mai nei le tala le na mai nei whape. Ia e tō tele na tau na langolango ina le tuu I lalo 5. Ai fua I tangata I oi whangota. E le au se me whaingo fiela le whangota le mail pā ua so. E te latu desi whainga ai pole e kalesia, polo a inga, le whai tele veo te oi. E te latu I na o ngā umu fue whaapela le I le mo pā ua. Ina latu alea asu e te fia le mana le pā ua. A o le tangata le lalo whangota. E le whaingo fiela le ngā sa whai. Ia sao. Ia lea la a whate tainga la whape talini malo. Ai tasi le tangata le whangota. Lo ngā alu ne tai au sau ma le 5. Te le lola pe tanganto ya le aso nei nga tu al tai so mo si e fiu tangata ai mana tua e tapu la a foi la foi pa o te u ai sale ai e au foi il malo sur tu la fo o te lo le to inga fai wa le o pa ula le 5 ia o le o to telefone le pe to se fulu ni se o e fa su mo vo le ma ta 5 tangata sa vai fa pena ia te o te lango ina pa ula lo e tang foi to fa fo ma se to fa tele le pa o vo le o lo fieta mo ai ia mo ska wa fa pena le mai la ia na ola ia ola ufia wa ola mapau ia ale wa mata ona onge ai le talafa ta yo ta to le pau o me le ia tu mai na no ia mata wala va pa ula le 5 pau ai ja e tamale ha ese voia la voi o le si tu voi le fia ma le fo tato fa so pe inizio tato tu no usa mai mo e por calamele na po le lus fu nana so o mai mal por calamele o le faith family and footy lo inga o le fatu tua o le ainga ya malakpi ai se mai mo i por calamele na po ona sawe na por calamele lus fu ile vaenga le wa matana mau e lalang o le tele official o le o saina ye fa ngaru ina lalang
Mito leo ele mfai na fata ingo sa mo. Ele mfai sa mo no mai fa tu se la to official leo ni usila. Moi. Mata pu mata sa mo yo sa o tail official komisina ma ulungo sa mo. Ia. Ia mo ko sula la kidan. Al mele wo lo ne wa mata na mo so ngala langi den sa por kala mi. Ia. Wo ia official sa ina leo ia tu ese la. Ia. Ai e pe fa tu mai tono fa ainga. Tono ni fa le ainga. Ole nau ia e le sila titi na saul pokala. Ia. Ole titi le saina tam televo. Na fa ali lo na lango ya Hong Kong. Te lo la tu li lo saina. La sulu o Netherlands. Ia. Terminela la ua ele o te mo se so ta inga la titi le ma saina. Ia. La ua ave saina ma tu o le le. Fa bela tala tama titi ele o ilo ye po feo na ma tu po fa pui. Po fa inga lo nga mafa ia po mali ni fo i na tele ulo ia ha mele tama titi o ka ni telefoni e mau e vili atu ia to fo i mai saina a le tai mi ala fo i mai e mau alo mono na o no ni e matua po na ti ale fa ali o manatu o tangata i le mela manatu ye a fu la tatu ni usila ia e ma fa yana tango nei al tai au fa isa tu singa fa tau palmia ni usila fai le national. Ia, ele te aiva tu mai leo mai loka o lau i tapu la aili matai tai nei. Aile fa pe ua fa ama mafa fo le leo. Ia. Ia wai jau lau mautus tu singa ia fai whenga malo zamo. Ia. Ia. A o saina la, e le mawhai, e whai lo tangata. O te whamau ni ala utala nā, leo o tu e mana tualan tātala noa ai se aso tau sangane nei. E ile tunu o lau langi e iai ala tau mtanga ruenga o leo. Ai le ilo ele tu nuna na e la fai e le foi le official leo na asaina ile tu nu ele o ilo tangata yo va ila le te ilo tata la no ai sia so tau sanga nei in vai ngana ya le la wa fa ma ni mai tu langa na pe na mai fo e na itala na mai ya mo tino ai ia tau te reo fo i New Zealand po i se vanga fo le o lai fa na fo le faina na ia o inisia tunu na wa me tau ino na wa ia official leo fo le o ilo le tunu ala so lo tato tunu ile ale ama tau i se official leo sa saina jama te lo ai ia official la na le tato official ni a fa yo ia official me la fa mai ia ai foi tanga tala ngalu na no po fa mata fa me tono fa le inga pe o tu langa na te ta ai fu tu tele no me la tanga saina la wizam ya ai te tau na ise la ngona va pena ele fa pe o mo ti no ai lo ngo su ngale na mai o te lo tupu tolu skuru tolu pe fia e tu no langi ne wi la wi tonu yo tanga do ngalo po fe la sola il tanga saina ya por se tanga e tau mo fa ya o le si me la yo foi america e te america ole tamo fai e me tangata lai to tonu Amerika al tangata Amerika fo se vai le ula tau ti al por kala mela le na sa una po tasi na mo se va no te mata il por kala mata ngo fi ele ana po le ka se mana ia por kala family and footy mana ia por kala me o toe ma fa foi ina fa ne tatu fa nau sa ole le ia i tu langa fo le nau fa mua ia na yo la tu ainga na yo la tu matua ia i tu langa le atina ina ala la tu talin susa mo ni sele i mai mo le por kala e ma le ta tu pe sele o ta fa so ele ta la tu leina pa le ta tu ta no ta tu we vai vol data ya la son fu o ta tu bi le so fa ma si no se tema ya al penino te fau na i pese fa no file mo le ta ya to e 2 minuto na tale o leiva Fia na motusia Peano pai aku hati Tahu ai le mafutana Tahu le petia tahu ai talatana Ai se awalai Lea Better
ole na me no po pea Ita umane Mosu e me pulu ni uiste aso Asale fai vale asale masala Te inu yaiso se mea Ole fu ole alo fai agia dia mea Jina pero ona Ai o te taria mea Fianga mo tu sia mai la we pese penina tia fau ni vai ngo tato program atar tar si fonga la mo ya to fa malo tu le taimi ama no la to le vai va mai tato fa sa longa ma futa mai o vai tu fa sa longa is fo mai me stadi ya la ta o ko sa mo le sole te le nga o mo le cholesterol nga o le tino ta ya o ma tu ale tato program o man fai nei le tio ma so nga sa inis ta uele le te lo koko sa mo ya o tala fa pe fa lu fisa si tangata ya o se su ngana o tala na vo ma ile la pta tangata mo stadi al mena me ton sile fieta tangata o le sukale ave ton no koko e ma vo ina le to li o le su mali o koko ya o ile fo ile o no le koko wa o na koko o na lu lo le ton suka ta fa pale ni e fuala ta sia fa pele tangata inu koko pe lima na koko le aso uma so o le telefona su kala to no tino mena ta una ma fa ita to fi koko ya awala ta to tangata le sumali le koko pe le o le koko ia champagne ia le moltino tangata o le fase na ita to so nga istangata ia fasa la uma o le mafua anga na le o tele su kala to ia o le si tu pe le foi na fai le so nga fai tu langi ne tropical le ta to ve la le la o le popo a champagne ia lo na le inga o uma isi nga o no le maule o mai o le fatula au o le popo te lelo na sua la to o le te lelo na nga o la to no le fatula au le popo pe a fua la le fatula au le pinati o le fatula au le olive o le fu le olive ma sila e ta tau mai le sua na mo nga ai pe la fai tu langi nei tato so nga sai nisi o le pe e o le popo te le fatula le pe e a pe
Ia. Al pe sa o popo le. Po Samoa. Io le popo le toli sa to Samoa. Et fa mal si au foi tanga tele Samoa. Ia. To anga o pe fa ile saka o suia o pe. Ole mafanga so su enga te vai lungo a mai vaenga ia boto fa pito inisio. Sa lu su enga te vai to se tau mafa Samoa foi lele. E alu mafa fa Samoa ia sora. Ia. Ia fata ingo foi la ole le wa mai koko Samoa. Samoa ai nu anga koko. Ai no ko man fa alifu. Ele ai ama se a. No, tasi tele do pe si ai ngol to nu e no ona ti. Ai ngol matunu ai ngol matunu. Ai ngol ai e no ele fa sukale koko Samoa, ele fa sukale la uti, ele fa sukale la umodi. O mati ele ai ngol fa. Ele ave se suka. Ai fuole to fo de ai ngwa so o mai do le ti ele fa sukale koko. Ia fuala termine. Ia tato ta no la popo. O le fai tu langi nei o le malulu o le tau ia Alaska manula. O le ngā pito sili na le ia la tō ngā o le ia. Le tau le i fai ele omega free mai si mau ngā awa pena. Ele le o le fai tu langi. O le fai tu langi nei ia o le popo. E le utato i lo foi ia ia ngā o le le mo so i fua mahalo loi nei. Alo i se mai tato. Ia na. Ia. Ai la tata no la i fa so i nei tama ia Pokala mena poa ni vaenga na pikia mai lau wa ai pokala. Tele vaenga taua. Tele vaenga le leima ma le so naonga. A ole tasi ar vaenga pito sili no fa no o na avela fa malo i fo ia lo Pacific. O le fa mua o lato ainga. Fa mua lato matua i ia ina u manuia i turango talonga. Ia sa ole le ia. Vele pokala mena na po pe fa inisi ma fi fa so mai vili mal tonu va lima lo fa tas. Tu so le si tu no pikiel pokala mena. O le tala anga o tamala ka piel Pacific. O le maule na mai peltani ma Europa. O le manu sa molte si iva tasi. Na mata e lo na fea la ne ka la pula yo fa pe ia la motu e to tonu o nga sami vasa lo lo Pacific. O lo fana na uma yeita mai ti le lei te le talo lo lak pito e malosi. O no le tala le naman. Fata nonga le na sau stasio li fai newspaper. Tus oini wala utasio. Na tus wala au ia tato faso. Na o matu susinga newspaper ya New Zealand. Ya mai sinu Australia. Awa o le talo le iva tasi. Fa meo sa mo ana muli ata alo. Sa ia umala ta lo ngai si au ava mai lana mo sta mo ped le ma mai ia lana la to fa ta si e New Zealand ma do Blacks no fola lo Blacks i luma no fola to tu al vale o la wa tau mo le tu sta la to le ai ma se ano ya la to e o uma tu lo Blacks ia sponsor e tasi company na lang ina lo Blacks man samo e tele pese e vai ala lo Blacks au la to te tasi o se vai a koleni o se vai vena talo e o le tala mali la tu sa alu no ta alunga ya tumu tangata e tumu tai me koleni lo Blacks e le o fit le malai tangata mata koleni la al manzamo ne ai man tangata koleni ngal manzamo patatu azamo weos le vai peila to celebrities voi le ai peltani o ka ia nana tatou mai tauina loiga amata lona feala lua tu stala petania ma su e po fele tino su elo sili lo tangata o fe o mai ai no leo Samoa tu sala o le stala fa solo pito ala o le ta ape o tamara ka pi Pacific ile lolang na mafua mo au man Samoa i tas ia e mo ia sta mo Brian Williams le ngai nei ia na o ia Samoa ta ua na vai ta Michael Jones ai pi o le iva tasia na mafua ilo ia a mata lona fai ko le ninga mo Samoa i ta longa so le to mo lo matangata o to sai ni la to autograph me fa pena to e pini mai fai ina i Argentina wa tili o le tala la tu stala le na Saudi News and tala po o le iva tasi ma le taimina e tangata lo chona lo le ala na i lo kala ia vai la le wato te Pacific o god ai to fa no la vai le tala va tala sta ma le Charles Piutau
O lua su tolu na piki e piu tau lo Blacks. Yeah. Ai ina ua sauni no na ele si taimi talonga lo Blacks. Ai vili malo tala kalapu peritani. Yeah. E fili no. Io. Wa tolu kalapu lo tau piu tau pia Ulster ena amatai. Ale ua fa uia Bristol Bears. Oh yeah. E maina ko kalati. Fa mai te piu tau e fa tolu ina tu lo to tongi mai I kalapula na lo Blacks. Piki lo ia kalapu. Ona ma fau lo na ainga. Ale taimi la la matua mawalunga la na ta alo nei New Zealand. Va ai le fia le unga ka pia New Zealand. To lopo e ampiu tau e matapu na ave sana e te mea ia fa sana e iai. E nana le fia ia sta mai le ngale ave le World Cup. Yeah. Missi New Zealand le sta mai le World Cup. E le na lo lo sa lo na ta alo ia to. E va sta mai lo piu tau a Fekitoa. Yeah. Fekitoa lon talanga na me le portu so le sfuru ono tau sanga na pikete to fito tonga. Saulo le New Zealand fito tonga faini. Fito le pe al fito le pas ale la lang. Ai fai lo tanga tani te fia onga ni fia no foi ni fai. Le fa no foi lo ni sta mo le ai ma se ingilisi. Yeah. A onga lo kolisi le Wesley College au gilan. Yeah mo. Ya pe la fa no longa le tava sta mo tit. Ya election a inga. To sful fa na le sa Victor. Yes. Oh. Vai yes ya inga ale li le na tau fa ya mo si ai. Ele nai o no o lunga lo Blacks. Ko. Ya, to mai foi na ia le tala anga sta mo manu tuirang. Dia mal tuirang. O le mana yo na tala anga tu dia ti poti sa mo. Ya ma tu fa ta si tanga maululunga le parliament ma ta o faili campaign fa no fo ya manu tuirang ile no fo no. Te vai na le mana. Ai sa o ele se senga yo ista mati Pacific. E mo mua te Pacific o la to ai. To ai nga. Ma nei yo le langa ta alo ta male o piu tau le fa no ngon po. Fa ta wo ine le yo lo ta tonu fa ke usian. Ia masion ai, pe na fosta mo Victor. Ia mala wo le la vuni pola. Ia. Mo mau fo la wo ina no po na le ai le ta la fa tu tuanga mal tu langa. Ta tonu le. Ia se manu le o tu langa le. Ia a fuala ia le por kala melan po. E luai tu la. A fuala il fa ta wa fe ma fe o ta Pacifica le ta alo solo le la. Ia. Ele lopo ele vanga a interview. Ya tu mai New Zealand ta na umanga. To tele. Yo. Ya o mano no o mala wali e nei o Australia. O America o Japan. Ele la wa ai nei lang. O tanga pi tasi tanga pi sini na le leila ka pi lang. To Pacifica. Sa mat Pacific. Ata to vai foi le New Zealand. Ai vai dei ta sanga le NPC. Wow. To Pacific ale au la Wellington to Pacific o mala. To pai Pacific o mala NPC a New Zealand le tempi. E al version te na fai le tala te posta la ula posta la tutuia a Eddie Jones. Ma ia o mala la New Zealand la le ai na academies o bu fa academies. Yeah. Wa ave wa tongam sa mo fa mo academies ia a New Zealand. Ko ia fa fai le ma ia tamala kapi o tonga ma sa mo. Ale la u fai ne la le au al Mono Pacific. Yeah. E le fo fai le trua. Ma ia o mala ni uzila o le ale ai ni ana cannabis po vai nga fa fai le enta mala kapi. Ata to mai tau foi la 10 minutes. Yeah. Wa lucky le fai o Mono Pacifica. Mo se manuele ai ma se tama e ta alo supala kapi. E alu man sa mo pe ali atonga. Ta. Esa wa. A ma se a New Zealand ia lima franchises in New Zealand. E te le va ai va ta se tama kama Hurricanes o Crusaders o ta alo man sa mo to. Na. O lucky na Mono Pacific. Na. Tu sala o le tali la le na mafu fa tu Mono Pacific. Ia fa fanga ai au ia tonga sa mo. E vai la termine. O fiu sa mo fili na tama tele o tama. Ia vai la uri elo pikia Stacey Ely. Ia. O le matua le le. Oh, so le lady center ta alo ya Melbourne Rebels. Stama le ta alo ya no fa pa termine. Ia. Taifu. A backline for tama fesi second ya au mai mau ona wa. Tele tama tele tama. Tele tama. Ya le la wa sui lo langi tu la fono tolu tau sanga sa ta alo i le tier 1. Yeah. Sa lo le tolu tau sanga te malo lo ta alo lo au ia tier 2 le tatu. Le la wa World Cup tau sanga le tu singa sa mai o. O le amalo losi nei au ona suinga na lu sui tu la. Na tu la fono tau na vesi. Pe o le mane liki. Mane liki le matua ma losi a ure ala tu no le liki. E ona ele stu la fono fa pena. Pe tu fo le lua pe tasil tau sanga. Po la vale tas. Tasil tau sanga.
ia ta alo i tanga mapito sina le leila pila langi le World Cup. Awa o World Cup. E fai mo la uri ia New Zealand, Australia, England. E fa pe ia na o Pacifica o na loka la uri ia na ita. Ia vela piu tau fekito. O la kiltu la fono. Se Manuel en fainta alo. Ai le ia tu la uri ia di se uri le o Blacks. Mo ile. Sa o le. Ia vela dua tua. Ala nei dua tua te mine numero 1 la o Blacks. Ia wa vela dua tua le no mansa. Tau tia so. O fa tai fo i o le si le sona ya nga fa leo tu po kala me. O le tele yo le au fa leo la to manatu i dai tama ye la kapi so sta longa. Ia. La tele lo maftianga na tama nei i upu matale la fo tanga ta social media. Ia. Ya nga fo le fa sa po kala me le fa nga tu ta po kala. E la i e ta tu no pe si me tu pul man sa mo le World Cup le. Ia wa. Ia. Ia vai la sta mo fekito. Ma fatia o si tamai tala tangata na fai. Ia. Ai, e vole sta mo piu tau. La fo ye tala tangata. Ia ma na ye tala Steve Will Robertson le tala man po. Ele i loe tangata in la fo fa mtalanga ya la woli i. Le ya aman fa ponga ina ma fo no ese man. O la to ai. O la to ai nga. Na. O la ka pipi fa uma. Mo. Ala ai nga. E te fa sanga lo ai nga ma o lo ai nga lo la nga to se lo nga minuti. Na. Ele o mai la tangata o mola tunu o whailo a inga pe ale le whai a taita. Ia lea o wa ai hei wa inga lena ia atunu malolosi la ka pi i tūlanga leo le teimil nei ia. I la tutu la whanu le whasa sai tatu. Ia lala le meru tatu vai tui. Le leo a mata na sau lanu le au engelani. Australia. Ia emo ia e New Zealand ele o ilonga fo ia le tūla i mai. Ia a leo a mata tatu vai tui tūlanga i au le Pacific. Ia taro si e peona e taua. Ia o le hale me tupul tatu au. Tatu whaftai alo mtam whana o le sa. Wala fo ni tala. Mafatia fo ina tala. Lisi tala pe le mena po. Po kala mena po. E te leo na te tongi na le maua o na utalo mo sa mo. Ia, sa. E mana tua fo istama leo check lam. Ia. Si alo leo sa mo le ule piki le World Cup. O istama lea. Na le te tongi le kalapu sa ta alo i Peritania. Ai sau le manu sa mo luaf suiva. Luaf suiva. Sa. O mela na e awani ngalo ya tātou. E fa mo ta mai no to nu a inga mala tu. Ai fa mo la to. Mo. Ia, e tala foi la piu ta wana po. O le me foi na fa inga ta i kala pun fa ma mulu mai la to tama. Ona te wala vea. Ia. Te wala vea. O nisi la uli ia. A o mai. E tipi la to tongi. Peaceful lima fa tainga fa pese la uta la ile aso. E tipi peaceful lima ta la ile to mo tongi. E ia inga fai kala pu e sei pe yo la uri ia pe ale o ma ala velo yo te le la kala ku o le loto no yo ta mai ti yo mai man sa mo e ba fai na fa winga ista ngata o le mai man sa mo su enia la to kon kalati e la foi le foi ia la si la fia la to te le no la kapina no ta ua yo o eta sina ta alo yo u sa u la vai le ta va pe na tu o lunga na ya wana tu tersa wa o ya tu ya pe le dilo to sang fanga yo ya ta lo ai I fo le la peta maiti ya le lo hanen mo ale ainga sa pu ya sa so le meti o le poka la mena na po a fi fa so in fa na vili mai tu so le si tu o le wa mo fo email lo na fa le la kapia ni usila e fa tau le va ingo to mit Pacifica e o tala le piu sta male charge piu ta pe fo ringa mai la fa sa la woli I le me tau na fa ia ngata ya vai le fa ingo sta male na o fili ya le fa wa es o ya Hansen to aita ya mata la ita to mit Pacifica no le ai vai ni usila Australia le one le to mit Pacifica I dun ya o le lo longa le sa pe pa le so for really la kapia ni usila o maua e tele yo vai nga tonta sui e fa mai le maule na mai mo tua I tele na wa tama la kapia fa professor ni usila o lo mai tawina fo I franchises po o kala puye lima le fa ngalo ina super la kapia ni usila tua mana o mian tupi o lo wingo lu tau mo fa na usamo e mai lo se o fo se kala pu mai fa fo ya pan ni America fa mo muolo ainga fa ye o le ton o le Jesse uri foi le tau vai ta mai ia e mana ia ai lo te le tu pe mai americano na wa
Afa ta inga peo lo te talo. Le lo talo ni usila va se ofara mai o ala o piki mai o le la piki numero ta se lo peliki. For first choice ki ta o first 5. Ala te va ia tu le ofara mai o I Britania pe 2 miliona. Ile 2,000 pe 1,000. Ile tausanga. O te alu. Ti ai te fa ni sila. So ese si sto first 5 o le o fa mai 2 miliona a to le o fa mai le 3 miliona ta. O le la what? Fuala I tala I vai le te ye. Ale wo fo men do tala I vai vai. La mena le. Por le tau no voi tu la tala I vai. Ai va so mini mai tatal noa. Le sa ni nei pol lang. Le na. Ya, o le vai so nei le sto na I le tai au di ono tai au. E tatala I do o le talonga le va falani ma lo peleki. E ma to fo I me pol lang e le opening ceremony. E le sa ni fa pito tatala I do na winga la. Ata to mata mata vela sa ni nga fa falani. Ya. Na umma sa no mal talong. O le ono le tai au le sto na. No winga la fa pete fenga venga. Ya pule pe fa so fa no. Mana ya wa tau on fight sky le mata to ina malo matua male o fa le usi ai nga fo le malu ya le ta to fa long mai fa sky le wa mata na ai ba ia ta long ali polo langi ia le va yaso ele sauta long ai ile TV tasi le na masa ni ta long al mo sa mo le va so ute ele South Sky e le Prime TV sa ta o le Prime TV le ta o le Open Sky le ala ta no mel fa e sa fu ai ta longa ina ai ele fa pe sa umma pe ya telen sa uta longa ni usila o le si tu sa uta longa bo umma ta lo mai ai to sa ai fa pe ta te do lo ta ma fi lakpi o me alo fa le ula ta i lo ta ma fa le Sky va mata story na sa o le fa pe fi mama tu o ta Vai Sky mata nei matu. Uma World Cup na tau. Io de foi la saula malta longa to samo. O isi matu tu fi ai talo. Ai ale se Sky, no fo ale. E fa longa tala solo. Ai ma nei, vole le fa longa. Mai le talo, mai le. Ai se Sky. Mai se o le la ta alo tatu o man samo le polo lang. Ia mal to samo. Mal to samo. Fa va ila. Ya, o le la tatu e vai va tu ai ta longa le tau sanga e tau ia te sema. Ya, sa. Ya, ono le o tare iwa. Ya, o smel fa fonga tatu tala mai Samoa. O te tue whātalo whātu I le paia lo tātua tinu le amatango le neiva yaso e se whao popongo e nisi o meolo o te tupusi o tātua tinu I Samoa o si mai e le whaafonga. Ua whaamaunia mai le sui kom sino o mtanga rengo leo, papali I Mona Lisa tia I kete. O leo to ai tau nu il whalpui pui tan malala, se tasi o ano lea tunu I a tala le paunga, e nofu tau fie I lalo le vaava ainga leo. E tādi ai lea so mua lea whātu langa le whaam sinonga, e a mata su e ila na mata opo. O paunga pe o nei loa le telo tala wa wha I loa lunga o peng te wha I langi, e to wha I la tau ia na molia, e le tau pulpulenga e wha o le maliu I le sa a vea mapa le mio lea tunu, tu le e palupe soli ai sai le maliele ngoi. O le isi to tolu e au fie maltamai a malele paulo, o le ua wha mao nia la tau soli ngā tu la whono ma ua wha whale pui na nei I tau sanga ua wha tūlanga ina. Ai o le tamai a paunga na taunu mai whaatasi maleleo sa malanga I Australia, e le wha ai unga le vaiason te nei, e au maia I lalo so ta inga vao malo e lua, e mata aupu tau soli ngā tu la whono. Na whesiringia lau tu stala le sui kom sino mtanga rengo leo, pe ai se au na tuai eo na whaalau I loa le ato le li ia se misi le sa o la tu sa I lia, e le maliu e se tau le a mai tau fusi. Ai ono to e tu lai mai se isi whaalawe lawe foi whaapea, e le tuai leo na whaailoa mai le atu nuu tanga te tonu, e fe soa soani a tuai le sa I linga. Na whaamanino le tamai tai sui kom sena, ia papali I Mona Lisa tia I kete. O le whaatuai o na whaalau I loa le mtanga luenga atau lea televou. Sa ave le wha mua le mtanga luenga I le saonga le mua lea tunu, ai meso le saonga le mua foe o li matamai ta I leo, sa whaatino su e suenga se ia mautu,
po le tau le tonu le sa ia whaao o le oti po le maliu le tau le mai le fiu ango tau fusi. Au le tue sili o na sa ili pe wha amao nia leo. O wha amtalanga sa wha o atu e nisi, o lo o wha au pe ngaina se la au maa losi. O i tuia na sau no papali isa ave i wha mua se ia mautinoa, o na whatoa wha alawi loa ia i leo le swafa ma le atau lea lii. Peitai o le o wha amao nia mai papali, wa lano ne o wa ai ngā leo lea televou, whatasi e malela au maa losi sa ia wha o ngā ina. O le aso se fulmalevalu le masina le neo September, o le atu la i lumo le wha amsinonga mawalunga itali o na mōlianga, o le whasio tangata wha moina, o mio se au penga matautia, o mio se au penga e le wha atangaina i tu tono le atunu, ma le wha o manu atu ngā wa mafua i le maliu. Wa tatala lo i eina nei porkalame wha ngā solo le te wilo le neitau sanga lua whelua se fulmale tolu, e whaapitoa mō tangata tā whao mai mō mai le atunu, ai meise fo o tātou tangata o lo au mau i atunu i whafo, e asia se tā whao mai ai maa si o lātou a inga. O sauninga māsani tau sanga te itase te tala alo i e ina nei wha moe, lea sa whaatumulia e fo le whale o tupulanga ale e whaka sai mulinu. E le sauninga a mata o le wha moe le te wilo nei tau sanga, ma wha ngā solo e ana porkalame mō le nei yaso ma le vai yaso a toa, lea e tau walunga le wha iunga le vai yaso le sa ilinga o leo se tau sala o lea tunu, ma vea fo e masui o sa moe tau vanga ale Pasifika. O pola kalame le nei aso, o le awhanga solo le te wha maoto le malo le ele fau, o i elfa alau i loa masani e lau whai o loa sa moa, o ta alonga o te pena ina mo nai whanau, ma le pola kalame le ngā se ina leo le sua vai po le umu se i tulo, le whaatino le afo le se fulu anga i le se fulu malilua i le aso. O ia vaenga umola ta pena ina leo fiso tangata ta whao mai mo mai le atunu po le turisi, ma wha solo to le tau le lima le tula le fiafia na nei, e wha tau nu oi porkalame wha amalo stino, so oi ma wha fiafia nga sui filoi. Ma le vaenga muli o sui ngā siampini, o sui tau vao le ailau afi. Wa te talo mai e foi le matanga ruengo leo le mamalo le atunu, e nei mawhai o na ngā lulue whaatasi mō le saunga le mue le ngātou tātou lava tangata, o whanau, ai whapea foi tangata tā whao mai mō mai lo tātou atunu, ona o le ala ngā tūpelea e sa mai molo tātou te mao ainga e whesoa soani ia tātou ati nae. O le sunga le whawhenga ia Freddy Soalo, o se tasi leo tamali o le atunu o lo te lela na whesoa soani, e alo mawhana o le atunu o lo o malanga atu i ngā ruenga whawaiteimi Australia. O le tamai ia Freddy Soalo, o whailolo na tūla i lea mō alo mawhana o le atunu e vai vailinga ngana whaperitania, e tali ai i o lātou whaamsinonga e mata aupu o loo mōli ai. Whae loel pa anga whaamoimoina tātou telefou. Wa manuia leisi whinaunga ale sunga so alo, e leisi fo en whaamsinonga le vaiaso taluai na wale ai se whaasalanga tōru māsina na ave se tasio alo le atunu una mōlia, ai wana o le sala tupe e whaaselau tā lae tutongi, ai leisi soltu la fono ua whaamawina. Peitai o lo iei fo i leisi atali Samoa, e ono toi tipo ti mai le atunu, ono o mōlianga e lua se fulu wa whaie whaasanga i ate ia. O le tua lalo le sunga le whawhenga so alo, mo alo uma le atunu e maua hawa noe malanga toi ngā ruenga whawai teimi te tonu Australia. E leo se mea mātango fia le sa ilingo ia whenga, ai o isi e le ato le tolu tausanga ma le iwa māsina na malanga atuai, ai walapila pelo lato whaawawino ngā ruenga, e soli ngā tula fono wa awhiai. O isi whawhi tauli, e le i umale te misa sainia e whenga inga manisi o whalwhai ngā ruenga. Ai wa se e atu isi whalwhai ngā ruenga e le au mai e nā company, wha mao ninga te tau, ma whenga inga sao lato o sia. Ma o ia tūlanga pe a whai e mana o le tangata e toi suia le mea whai ngā ruenga ai, e te tau lava ni toi fwoi mai le atunu, ma toi tā pena tuai i au wala wha atu la fono ina. O tana fōia mai Samoa, manuia ni ia solo tātou atunu, whaasoi fōia.
Ta alofa lava o telefone nei mai le si ufonga le lau mua I Wellington. O le tala mua, o le whai unga le vai aso le na da tala ma a matalo iai. Ia whainga whaato si na pāti au tue lua le Labour whapea ma le National, I le tua na iai o le tāpunia le alo ia o tau o le manga o le Parlemene o New Zealanders freile ua mawai. Ia mai ua whaataape na ai e sahuni mo le palo de tele I le aso se fulma le wha o Okitopa. O le Labour na da tala alo ia le lato campaign o le palo te le astonai I Aukilani. Sa whailo mai ai se tasi o lato folfolanga au tū I le vaia ma le tonga fitia fua o nifo tangata uma e lalo ifo le tolus furu tau sanga le so I fua. Sa whaadia manino ai e le li pālemia ia Chris Hipkins o le polisi le nei le Labour o le amatanga leo le fufuanga ina ia le ai se tau o le vainga ma le tonga fitinga o nifo tangata uma I le lumanai. E le ngata I lea ai o le awha pe fo yona si itia ma wha au popo ina ma wanoa e au ina ai tangata I le tau mai wha a foma I nifo. Whaari ai le li pālemia I le astona ai o le polisi lea o lona varua I le nei o whainga wha vai au tū ua wha ai lo mai I le Labour mai la whainga I se fulu o ni polisi o lo fufua e tau tonga fitia ai le tūlanga taunga tā o le soifuanga. E le ngata lai le Labour ai o le san nafi le fo isa wha peo na ta tala ai I le polkalame o whainga wha ato sina le pati a le National ma na saunua ai le li teitai a Christopher Luxon e wha ai lo mai whalawa I tele I le lato pepa o wholofolanga au tu e valu e fi naui na ai le whainga pa lota. Wha ma whaina Luxon o wholofolanga umanei o lana tauti nonga lea I le au pa lota o ni ngā ruenga de tele o le a whaatino e le National pe a whai e tūla I mai lātou I le taita inga o le mā lo. E au fia le lisi o ia wholofolanga le wha pa uina le I lalo le fua o le inflation ma toi tau wha au lola le tamao ainga, wha I titia le fua o la fonga tutongi, o le fausia o ngā ruenga de tele iai awala maisi, toi wha ale leia o le tausinga o le tūla fono, si tia o le tūlanga wa awa onga, wha I tia le taimi wha atalitali aitonga fitinga wha ale soi fua malolo ina, langolongo ina o tangata maa tutua, ma le avesea o le kasa o ona mai le ea ma le sio sio manga I le tausanga I lua a wheli mas furu. E whaia le sauninga I le tala ai wha ato sina le National, ai olo asiasi I ma Katie Avondale, le taitai o le Labour o Chris Hipkins ana nafi, ma wheilo iai ma I la tau sa whaia ai a tau wha taunga. Sauninga umanei le Labour I le astonai wha pēr ma le National ana nafi, sa wha lawe ina e sui o le pāti o le Freedom New Zealand I o lātou sui sa pisa o ma wā o ai a o whaanga solo I a polo kalame. O whaamaunia mai nei le whaia lea o le te e le vasenga o fō mai si nia a toa ai ma fō mai nifo I le tonu o whale mai o le mālo I le vai aso le nei ina ua le maua se malienga I tala noanga na whaia le whai unga o le vai aso I le vā o le mtanga luenga le soifua mālo ina ma le Societe a fō mai whaapitoa, le ASMS, le Association of Salaried Medical Specialists. Whailo mai whapea o le nei te o le a amata I le aso lua antai ao, mai le tūlai se furuma le lua, e o I le tūlai lua I le awauli, I whale mai uma o le malo, a toa ai maisi no whanga o lo ngāru lue ai I a fō mai si nia. E tusa ma le lima se lau la whai o fō mai wha apitoa, e au fia ai I le nei te ma le toa se lau o fō mai nifo. Ta o mai e wha pēa, a si linga o na maua se tonu o le mata upolo o fina wai fō mai e winga I o la taurutongi. O lona winga, o le ato e whaia leisi te I le aso se fulu tolu o se tema, mai le tūlai se fulu I le tai ao, e o I le se fulu ma le lua I le awauli, ato ai ma seisi te whai tū lale umi I seisi aso o mua. E tu sai lua se lau lima se fulu la whai o ni tau tonga wha atu langaina e mauti noa o le a tolo pō ona o le nei te a tae ao ai ese ai la whai no taimi e wa ai ngase tau sa wali I le taimi e wha atino ai le te whaalia mai e le wha tonu o le Societe o fō mai le ASMS o Sarah Dalton
O se taimi mo le nei o whai ai se te e ale whaalapo tonga le nei e a fia o mai whale mai i le tonu o le tunu a toa. O lo o mana na o mai ina ia si tia o la tau tongi e tusa mo le fua whaasolo le tau o loa le Consumer Price Index. O le ofa o tu ina tu i fo mai e le mtanga luenga le te whatuora e awhi ai se si tanga e le vao le fitu ma le sefulu lua tesi ma le iwa pasene i le tono le tausanga o lumana nei. O se si tanga lea i le vao le sefulu lima afe ma le lua sefulu ma le ono afe tā la e whaau popo i le tongi. Whaadia mai fo i le mtanga luenga o fo mai si nia i le tono New Zealand o le tote lawai le ngata ina anga waa ma le leilo lato wao ina a e o lo lato maua te tongi e tusa ma le toru se lau se fun ma le walu wafe tā lai le tausanga a ese a ile te tongi whaau popo e maua i taimi e whai ngā luenga sifi ai e mai maua foi ma le lato supa. Ua whai loa mai e le malo New Zealand a toru e le aise a whai no New Zealand nei i le pepa si mā leo o mafuai o na tāpunia ia le silia i le selau le a whainga o a onga i le tonu o Engelani e pei ona lipotia mai le whai unga le vai aso. Ua polo ina le malo peltani e tele a onga nei ina i e tapuni ona o le pepa fau fale e ngausia i le si mai ta ua o le reinforced autoclaved aerated concrete po o le RAV, R-A-A-V, le ua i loi suasuenga e ono pala manuti i la lope a umi le taimi e whaau ngā ina ai. Pei tai lai New Zealand nei o le ua whailo mai le mtanga luenga o pis nisi māti nae ma mata uputau ngā luenga po o le ampi. O le mefo fale le nei o lo whaau ngā ina fo i au te roa i le fausi ai o fale no no fuai tangata a toa mo fale mo pis nisi. Mai o le tele au taimi e saunga le mu mai o lo o le lei e le iai ni whaafi tauli e a fiai. Whailo mai e le pule le vai ngā whale mga luenga wha insinia i le mtanga luenga le nei o Dave Gittings e whaatoa hari li mai se tūlanga e whaapopoli nai pe a whai e se o na whaao ngā ina lea mea fau whale. Na ia ta ua e le i lawa se li poti e tūsa o se taimi ua se ai le whaao ngā ina o le nei mea fau whale i le tonu o New Zealand. Taruai o lo tausi sia lava e kamuta ai mai se kompani fau whale i le tūla whono po o le Building Code a le malo o New Zealand. E amatai le so o na whaapau i lalo i le awha le a whaingo pā ua e whaatanga o na ave i le whale se tangata tu tasi i le aso mo vaenga tūru tonu whaape ai ma vaenga pito i lalo o le motu i mātū o New Zealand. O le a whai whaatanga ina e amata whaamalu atu i le so ua pau mai i le sefuru sa iai i le na o le 5 pā ua al tangata e to tasi e tofu. O le mafu anga o na o li poti whaapea ua tau le maua ma ua tau tu i tia le nei fingota i ngātai whale o vaenga ia ua whaamamalu ai le tapu la fau i le so. Whaalia mai e le pulenga o whai ngā whaiwa New Zealand, Fisheries New Zealand, o le talano ina whaalawa i tele o le mta aupule nei le amtanga le tusanga na manino mai ai le to tele o tangata la tau te langolango ina le whaapa uina le i lalo la whai o pāua e whaatanga o na ave e tangata. Ta ua hoi le mtanga ruenga o le polenga ma le atunga lunga au tu o le to tele o le vave whai titi o le neifi ngota mai sami mangata i whale e masani o na tele ai. Tele mafu anga o le tūlanga i le ngata i le so ona whaangota ina e tangata ai o a whaina fo i mafu mai ona o winga lolo wā ma le whale tono le tau e pei ona sa fiai New Zealand lata mai nei. Ua tau fia leo se tamai tai e whaapea na manua ti ngai nai seisi ma fine ma soli ai le mai o seisi tangata i lana tamale New Plymouth i le vave ao le sa anafi. Whaelo mai leo o le nei whaalawe na amata i le o ngāru tono o New Plymouth. Pe tusa o le afo le lua le vave ao le sa mai to te le la tau whaapea na fiai. Luas fulu tonu tau sanga le matua o le maafine na manua ai i na ua taie le taamale mai ua wheo lolo nei le whala mai. Ai luas fulu lua tau sanga le matua o le tau le lea e whaapea na oso ai le pau o le taamale ilo na mai.
mai ua tau fia ai nei leo ia se tama ita i tolu sfuri wa tau sanga le mutua ona o lea mata upu. O lo a wai fita mai New Zealand nei se pol kalame fa le awa onga o lo faia le il vai aso le nei le motu Nauru fa ada tau i le tūlanga tau i le saunga le mū mai maina ma pomu o lo o tanu mia i le lau ele i pāpā. O le pol kalame le stofi ma le sfreile o lo ngā lue fa atasi ai fita New Zealand ma fita mai Australia fa pēr ma Amerika a to ai fo i mani leo mai le at Solomona. O le amawhai i le nei pol kalame o nei loa le iai vaenga o lo iai maina ma pongu nei ele i pāpā i lau whanua o Nauru mai o le fufuanga o lo iai a mai a o na ngā i lea i le tausanga a sau e whaapāpā ma whaatama i uma i nei maina ma ave e sea mai i se whainga saonga le mū. O lo ma taituina hoi le nei pol kalame e ni sui mai le malo ko le saute whaape ai moni fita le malo falani o lo wha mautu i New Caledonia. E to tasil te ngātau le tu malo le Hawke's Bay na malo i le se funu tesi mo le 3 miliona tā la e au fia i le whailonga mua le Powerball le Lotto New Zealand i le pole Stonehai. O le pepa na malo sa whaatauina le supermarketi le New World i le pitanu o Wairoa. O lona whailonga na maua e au fia i le tupe se fulu miliona o 10 miliona tā la le Powerball, ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe, tolu se lau tolu tā la, o le tufanga o le whailonga mua o le Lotto, le ana o lātou vai ina ma isi tangata e to lua. O le tangata na malo, o lona se fulu ma le tasia i leo milionea o maua i le tālonga o le Powerball, o le Lotto a New Zealand i le neitausanga, lua afe lua se fulu tolu, o so o le malo ma le ungali i paraparongo, le na malo la te mai nei i le tolu sefulu fitu tesi tasi lua 5 miliona tā la. I tā alonga, na pine aurol te mai tai o Tyler Bruce mai Christchurch, i le suenga siam pine le lau langi le tā alonga whaata awa le polo po le bowling a ta mai tai to tasi, i le tauwanga i le Gold Coast i Australia i le Saranafi, sa sue fusi le New Zealand nei mal te mai tai ngo i a Kelly i McCarran mai Kanata, ma malo ai o ia lua se fulu ma le valu te mai tai le nei o Tyler Bruce, lua se fulu valu te sanga o le soifua, o lona tolu i leo New Zealand o la tau mau le pine euro, i se suenga siam pini le lau langi i le whaata vale polo, o isi te mai tai na o la tau au sia le tūlanga, e au fiai Alice Wilkie ma Val Smith. E kiti whaale wao malo, ma ta ina le manu malo le Black Caps a New Zealand o po i le la ta'alonga ma Engelani, pei ona siafia o loo iai nei Engelani le aul nei a New Zealand, mai o le ta'alonga no po o lona tolua i leo ta'alonga, mai leo whainga e wha, o ta'alonga o le vaenga ta ilua se fulu ova po le T20, i le wā o au e lua. Ua lua malo Engelani, i le series le nei a le whatu a maua le malo o New Zealand ai toi tasi i le tā alonga. Lua se lauma le lua ai o New Zealand na maua i ana pe 5, ia mai na tuli Engelani maua na o le se lau lua se fulwalu ai malo ai New Zealand o po i ai e fitu se fulu ma le wha. Ia o le wha iunga na o Talafau.
o te lei pālota mua, na o te manatu, e leo whaatawaina o manatu. Ai le na o au, pea whai e whaali uma o tātou manatu, i mataupu e tā ua ia i tātou, ma o tātou alalawhanga, o le a matua ma losi lava, e sa oa. Se i tātou tamawhai, ina ia amana ia o tātou manatu, e ala i le palota, i le whainga palota lau tele o le nei tausanga, ua wina atu le nei whaasaralaunga, i le komisi o whainga palota. O le whaasisilanga tā ua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiva valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalaunga i lunga le Samoa Capital Radio. O lo o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalaunga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo o au fia i vaenga nei, o le ale teime mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkalame mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le teime mō mua, whaftai. Malo whaftai, ia, manino leile vaenga le nā, ia o lea ni vaenga o ni polkalame, ia le sifonga la mua, ia e te leo fia ai, ia na o manino le ia tulanga pe o na watu, ia awala e te uia, ia ma ave ilau whaasea. O lea ua 2 minuto te nei le tu la e iwa, ia, whaftai o lea ua mō tato sota inga male whionga e lau pepe, tele tala ilene, ia, o le tato company telefoni le titi sal, whatala whatu le tai au fau, maa lone soi fau manuia lau whionga lau pepe. Maa lone usu le tai au lau sunga whionga mai awa, ia whapea fau te lua sase lua mali, ia tu fui, ia, whatala whatu fai paanga le tato pokalame, tono lau mura Wellington, ia le fau maua lewa no e whea tuale tātou pokalame, i lalo nei Queenstown, ia, o la nisi fo i o ngaluenga, ia o lo papeona whatasi mai ai, ma lo soi fo lau leima soi fo mau. Ia, ma lo fo le soi fo lau leima le soi fo mania le tai au, ia, ea mani tau na i Queenstown, e peo pito nu o au milionea na ua e iei lau pepe. Ia, e mana ia le suro le la, ia ai maluhu lava, ele lava le maluhu, ia pei ono i le tele nao mai ia tangata ta whawhao i fwile o e whase i le aisa. Ia, ai fwoi ia nei au whai whato anga o lo wapena ngā lulu e ia nisio o tātou o lo malanga mai Pasifika. Ia, o lo i areas ia, ia nana hoi leo mai ia Mautinoa. Ja, o maua tātou tapapia ma au nanga i se tātou tiki sama tātou Pacific Fort. Ma lo whaaftai, ia, ma lo fo i mō le sosoani nei o tātou tangata o lo malanga mai Samoa. Ia e hala le tautua le tātou company telefoni ia wae tā ua tele le unanga le tātou company telefoni lau pepe nei o tātou tangata malanga mai Samoa. Ia wala fo ia vaenga whapena e pei o top up. Ia e so tai nei a inga i lewa yaso, ma lewa yaso, e mai si lātou fo i lele lai o mai e tu i al tinama le whanau Samoa. Ia, Leia of sota inga lava leo whawhaingofia i fōi o na maruru e atu tō tele i alo tapu ai mai o lato a inga i Samoa. Ai atono le neita e au i o lwanga tāu o le tātou pokalame i o le sole a matai tātou whapitoa fōu pe o ne ia tātou se i asparele taitasi. Ia e tū maulava i awala e mwhaiona i anga wa ai tātou se. Na duas futala pe sili atu lau tapapa whatau malafo i telefoni atu a inga i Samoa. Ia poisi foi atu no al Pacific. Ia pe whaunga whatau tua le Click X e la foili se leni. Ma o leo lau avano le tātou se i asparele taitasi. Lea o se ia tātou pepa malanga e lua. A e manu malo. Ia mauolo avano e te lua malanga i a Masisi. Ia e te mana o e ave. Ia e lua tātou tiketi malanga i Australia. Ia toi mua ma le afeta la New Zealand. Ia afeta la New Zealand e sosoani e tūlanga fo i ole o le whainga malanga. Ia atono se avanua tā ua lea mo nisi fo i. Ia e mwhai fo i ona tā whao atu i Australia. Ma iawa pe a teo whamanu i na tātou se. Ma nei a tele i al vaenga na pe ona e saunoa i lau pepe. Ia, e nisi vaenga o le tātou au nanga e te fia saunoa. Iai ona e mai tau atu i a whaiasi au pisin le tai au i le vaenga lo i al teimin nei. Whamana tōt fwoi tūlanga o le tautua le tātou Pacific Fort. Ia o lo mwhai wana la fota ala whapau te whai i whatau. Ia mwhai whana tongi ai le tātou Kiaspao ma le tātou Peter le vai. Ia wale whau wa o mal masina. Ia e nisi vaenga o le tautua mna mier sosoani.
ia wala mai le ulu atasi di mono tolu fa ia ai whakaitere mai awa man matua no le tae manuia ngaluenga leva yasu. Ia manuia fo ia le whenga ia inga luenga na motu isaute ia to e whairo e fo i whainga vai aso e whakaitere lava mo loa nore o pepe ia manuia ngā luenga la whenga iai. Ia whaftai soifua. Whaftai soifua. Le whionga la pepe le tele tala i lene ia nā ua whairo mai le telefoni ia e te wala au iai ia e pia mna o mia tau au nanga le tātou company telefoni le titi sal. O lea ua te ala afaleiva, ua toe lua se fulu iwa minute ia ona tālo leo leitu la se fulu, ia pe o Yale Poklai Masani pe o leitu la se fulu, ia o tala la ulunga le vaiaso, ia pe ona whaafonga Yale Australian te nei, ia tālo fo ili se fulu maritasi, ia o whaafiafianga so i filo ia pe ona Masani ai, ia wala fo ili tātou tinu o lo mafuta mai tono a inga le tāpo ing fo nei mātua mātutua, ia mai se maota ngase ma maota o tangata mātutua, ia mai se lo te o le lo tātou tinu ia ila tau o lo mafuta mai lungo tātou ala ata o le Facebook mo le YouTube ia i le tūlai se fulma le tasi whaafiafianga su i filoi ia se ipa ia le tūlai se fulma le lua ia a o le la watu nei whaafiafianga nei ia ona watu lo leo nei talo tālonga ia pe ona iei le whaiunga le vaiaso le tu alofa ia tusi mai pe a tau nu ai le whapeo le tau nu uloa ia ona ngalo lo leo le numera a mātou. Te tone mau te pe whaata
Le whawhianga ma le pese le tua lofa, ia ma le pese ua whaingoina, o le tusi mai pia e tau nuu. E oe, ai le whapea o le tau nuu loa, ia o na ngalo loa lea o le ingoa, ngalo atua i manu mera, ia e le asi mai si vaenga le ana tinga ina whailau whatau. E te roi, wa so ie pe o le tusi. O le tusi, ia. A swinga le te. Ia, atawai ni tatu a inga na tau nuu o le vale leo ki lani, o mi lo le live on Facebook. Ia, le sau a lea, sa vali mea, ia lo tau nuu mai o ki lani. Na. Se swinga le o langa teknolosi whane o le pōso. E sa o le le, ia. Aiwa mapu ia le au whenga ruenga le whale meli. Ah, mele o tusi wa ilongo to eni sa mo to la foni tusi fo lele e asi a inga le o tu ya te masalo pa wa nga la PCA va nga le fale meli sa mo ia o fa mo modi fo i le la fo o tusi o te ro le si va nga va pena o to la fo tusi o le si tu fa mena tu le na fa ilo sunga si le wa tu fa sa le ngol tato ri tiu a to i ave o tam fa modi sa mo ia o a mena o ave la u te Christmas ma na ia oktopa topa a fa pe ave nei fa ungo november po le am tango tesem ia ni te ua o tu sa mo Christmas a me se la pe ave se o fa ofu fa po poses ia sa ava pe le so fu fa pe ponga le la fa mo fa tu lo fa po si le la vel va le ia to o tu sa mo o dia la ya no wa se tama fa po tangi ma la va pe tangi si la nga tangi ese no fu la fu yo no fai po la foto mo fai po nga le i la fai po le tamai tai ai o tu le o fai po pe ala fo le va e o tu fai po le usura i te esa o no fe we inga va tu ai tau no vai sa mo va nalo ai foi se me alo fa fia vi sa mo po le ala va ya vai termina tau o ke topa le taimi la fa mai tau la pisi tele va ma le telefone ya venona la fo le pusa ya inga la kamu sa mo tu sole o le mele o tai lo le sa mo se o ai ngai sa mo ina tu tama fa na u ye fa fo mo yo ma e u fo le anga le o le tatu tanga tai tupe o me o loa ma va nga fa pe ya o ma tu al tele o ai ngai sa mo no a ma fo lo tatu yo mai ya ma lo la vale anga le ai te lo le la ta se atu nei talo talonga tasi ya Anaya. Ole tala mua. Ya ole tulanga ole NRL. Le ua whamarino mai ni. Ole valu pito ilunga lea la afitau i nei wha ingole vai aso ni. Au la ni. Mana umanino mai au la ta alo. Ya. Ole Broncos ala ta alo ma le Storm. Kolas whalele nei. Le 10 minute sifuru. Talo whaia Broncos. Ya. Ole Panthers ma le Warriors. Ole ono le fifele Storm night. Oi sole. Ono le fifele Storm night. Tu fe tau i la ta. Ja, o le Sharks ma le Roosters, o le fiafia la stona, o le iwa se fulu, tu sol se fulu, tu se fulu minute se fulu, po la stona. E ma talo mo le muli o le valu pito i lunga lea. La talo le Knights ma le Raiders, ia o le ono i le fiafia la sa. E le o hau le Parramatta Eels. Ne ese Eels. Le ese na final vas tau sangante nei ale o le au. Ole fa tu langa le au ole tau sanga le ua malo le ia le ole minor premiership tu so le au le champion ta sanga to le fu fitu ia ta longa lua su fitu ta sanga ia wa i te mina pa ia champion ia ina le au le Panthers lua le Broncos tolu le Storm fa le Warriors lima le Knights ono le Sharks fitu le Roosters valu ia le Raiders, ai le la piti, le Eels, le Cowboys, le Eagles, Dolphins, Titans, Bulldogs, Dragons, ma Tigers. Le uma auna. Ma fatu le auna le sa fa pe ai longa ia o le Roosters. Ale la. E no malo so ia na li si tolu le no mulina na to ia. Ia le ngata malo so le Roosters. Ia to e fai ina so ma la piti. Ia. Yeah, so le sau le la lo lapit. Ya, ole polenga la le ia ile au le Warriors. Ya. Ono le wailoa. A fa ina le Warriors il talonga mal Panthers. E to mo la no le Warriors. Ya. Al talonga fa yo kilami. So ya na ma nei. A ole polenga. Ya. Ole ma na Australia fa talonga se fu po. We fu la to Jamie. Io e fu Jamie Australia. Ale valula na ta to.
Tu se fulu I ale valu o. O yo se fulu I ale valu. Fulu I Ia New sa. Ma tau le talo ngai New Zealand le masta alo ngai fai se fulu. Ngai uma se fulu al po. Ngai uma se fulu ia ta ape ainga ia I tangata I tal dual me vea. O sole. Nanga ia tu la fona New Zealand e lima te i nai te mi e fai ta alo ngai malai New Zealand. E te leo ta alo ngai New Zealand atu ai le afoliva. La kapi afoliva fai ai uma la fa su tas fa su lu ta ape tangata. Ale mela na le popo le au le Warriors. O sole. Isa ta una tu ul se ava no le Warriors wa le o le la tu le. A fa pela ma lo le Warriors. Ia e fai volta lo ngai New Zealand pe a fa pe e Saule Panthers I lalo le Knights o le Raiders. Ia o le ala I ta lo ngai fel vaso le New Zealand. Al po le ngana o le taimi. O sole. Le fe tau le taimi le au mai se fulu po tau vai. Ia lo no ngale la e pu le a to le ana ali ya taimi o ta lo. Ia a fa pe la ma lo le Broncos. Lo ngai Saule Storm I lalo le Sharks o Roosters. Ia a ma lo foi le Storm ia Saule Broncos e fai le fai ina sauta alo tu lalo au ia pe. O ia ma lo. O sole. I am o au e due ma lo top 4. Au na lo fo no fo le so le ta alo. E nui no la to ko sa mo fa te tali o ai la. Fa to ta alo le semi final. La ta alo le semi final. Oh, ia. Fa to fa le final le so mo ke topa. Le vai le o le. Ma sina ato. O ma sina ato le to. Fa va yeso. E fa tasia po uma no fo le liki ma le pool games la uni la. O sole. Ia. Fa tu la ngala na le ui au ia wa uma le vadu uma ta bisanga. Champini le au le Panthers I le minor premiership. Ia le la sa no so fosi. Ia. A ta ver le au le Panthers. Fai fai tanto e fa fe ina sa. Sa. Ta si sta tu. Ia. Olo fanga solo taimi nei le ITM. Ia fai tu malo New Zealand. Ia ma nei al talonga tatu au le luina le na lu ia counties manukau le tali tal fai ngol so le sto nai. O kase ma nei al talo tatu au. Ia Paula. Ia ona ia po ha au fa le tu. E olo luina al tali ale el tali olo el taimi nei. The Rand Ferry Shield. Ia ol matua malo losia. Ia ma nei ole o mau pe ya tatu tata ni lola po ile la so le lu. Ia ia ole tau fai tatu tene le tatu au le Pride. Ia ole manuia tau fai nei fo I tau sanga. Ia ona fai asi la I te o tene le tatu au le. Fo o tele o tene ti fo. O stene ti fo a male au. Ma o. Ana uta alo male au le tatu le Pride. Ta mai ta. Va vea. Ia. Le leita alo por me o le ni se piki. Le lei. Ia ai mana o mia le ati ai fo le fa masani ma mo ia lo ina I tene tu ai le o le tatu au. Ia ai mana o mia na I tene fo ia fa masani ia taimi o ia nei te mai ta ia fo tatu au. La so loi I tina ia mata me tatu live. Le tu isi so la tu tau I talonga bo. Ioi a mi se tatu Wellington ni. Ia fa pe o nei te va ia fa longo tu ai lo tino e te nga fatia tatu au. Ia te le la no mana o mia le Pride ia ni se le. Mi se le nei luma. Ole yunga la le talonga la ia ile. Fa yunga va yeso ia. Le au Northland te fasu fa man malo ya Hawke's Bay lu tasi. Bay of Plenty tolu valu manu malo ya Otako sfu fa. Ya ole au Canterbury lu iva man malo ya Taranaki lu valu mana ya fi na Taranaki. O North Harbour ya tolu iva ya la manu malo ya Waikato su fitu so le fa ga North Harbour. North Harbour le ta alo ila woli isa mo ya o tele tatu walu sa mo le fo Istanbul party le ua. Ni. Istanbul Henry Taefu. Na kaptein e tamo welo swa fo. Ya Wellington e li masfulu ono counties manukau lu fitu. Tu mautata tu mau male le ipu fo le trophy fo le tau va ya tona lombu. Ia. Tu mau Wellington e. Ya Tasman e li masfulu valu man malo ya manu tu sfluiva. Ya ole tu langa la le fa tu langa bel temine. Olo mo po Wellington e. Taranaki, Canterbury, Aukilani, Tasman, Hawke's Bay, Bay of Plenty, Northland, Waikato, Vanuatu, North Harbour, counties Manukau, Otako, Southland. Polo Sili Bay, Wellington, e Tamusanga, le Tamusanga, Manatua.
O le wali i ta alo te mine. E le inoa me tupu le World Cup. Te ia umanu o maises. Komiti ena alo tuisio la wali i o beila tuipulotu. Na ana le piki ona la vea. Ya lele walu la tau tuipulotu o marusi. Ko ingala i se loka i te ua whaina. Ya le ava no tuipulotu ea. Yes, Yo atu i vasa. O mawa ufau whapea. I whea alu ai te ua i se manu ai toi mo mea ai piki e tui vasa. Tui vasa. I whea te ia tau ta alo tui vasa. O le matua maa nei al ta alo tui vasa i le IGM le taimi nei. Ia fupek. Le atu ta alo sta mai no tūlanga. Tūlanga sa. Fupeki ma le wingi. Na. Ia nga lenga mai whata alo tonu na whekita i son tūlanga. Ai tanga na wa tūlanga le whaatanga tama sui atu pe ala vevea mai tama le World Cup. Oi. E i tama e to e sui ya. Ya e sa o lau si. Io. Ai o la ia i ta me mfainto e sui tangata pe ala vea. Wa le pe toru ful toru le fa. Ja. Toru. Ja. Fai ina tatou au wale ai se tatou au soka tama Samoa. Tatou au le tupa wali i lena su e sila tu avano le tamisanga le fa amta ina le vason te nei. Ia pita iane ia na mana ia la tu tau whainga le. Talong matonga ia ua whale tonu la tu tau whainga o whai ina ia vanu atu tolu le tasi. Ia lea la wale mo ai se la tu avano i le semi-final. Ia tau sa ili ai se la tu avano i le Olimpiaka. Ia oi. Ya, o mai ai fo i male tau whai, inga tu tau whai fo i sisi tau sanga po tau sanga fo. Le longa tu la meta tau talo alo soka. Mo. Ya, o le si tala e whapopo tu e tata nonga le na watu le la i le por kala menen tama tamata. O le whamitala i ne nai tama i e talo le Moana Pasifika. Ia. O le wata ingala le tala le leo Kristene di whano. Tele kala po laulangi sa talo. Ia. Ya vaila tūlanga maulunga na ile whataingana le whanoa. Le Wallabies, alu i whafo ta amilo zelo. Ai sau ni Moana Pacific, whamana le talo. E tele au le talo. Ai special am whapitoa le au le Moana Pacific ai te ia. La tō mawhitanga wha Pacific. Au mele tupu tono ni Moana Pacific, ai whapea. E le inge la tō breakfast whapitoa voi lele. E le inge la tō lunch whapitoa po ni mea iu le uli. E le ini pasi voi lele mātanga o fia au le ave la tō le whasisi. Pea ila to pea fa tu sei au ni sila ia Highlanders Hurricanes ma umai ia le tio vo ila fa pena tu wa tawana so stama ta al professor mani au fa professor ma wadunga le se pola tawana ia vai nga umala fa pe ia pa wa le u se le ni al me velanda ia te lo ta topi fa tala ulam tala ma mu sa ulam Pacific mo al me ale tauna i lo ta to sama al Moana Pacific le na te avea tama ia sa mo matonga. Ia. Ele o ia ini tama o mai iskalapu ia ni usi. E fa mua e kalapu la ia po franchise la. Le o pere. Ia. A ole Moana Pacific. Ole lato manu lau tiri maa fo ele fa vai. E avea tama ia tonga msa mo. Ona wingala. A wafo tūlanga ile te ifa tu salia le Moana Pacific i kalapu ia. Ia. Mo. La ele leila to tupe fa ifa tupe. Me au tai tama ele ai ele. Ia lo no mo ia le sponsor le au ai le o lava vale se le ni fa tu pe mai vai e si te ni sa mo anental no bueno po lo tamai e la vei tu no le ngale fa nga le ngale au e alu stay na so sorry se on tamai fa ngo o me o mo le se vai o sa we le po ia ona o loto fa Pacifica o ia lo le tunu e piki le Moana Pacifica le ala ina fe lo mai le au taimine o le fi au tele ale mai i mo tātou tangata e langolango au sa moa tonga. O le fisili la o te fisili. O le ala usao i aui al Pacific. Le ala usao le manu sa moa, le ala usao i. O le usao. O le au ane fesa utana le anga i tama i e lunga so so midi. Au le faitio. Au le faitio. O le tātou usao tele ana a ua le langolango. Au le faititainga la o e tasi ya. La faita ua. O le wato ala le manu Pacific. Le ua piki o i le manu sa moa. Vai la ya tala ila faya o du social media. Jo le nga, mai mau time. Ia. O vai la le nga o me o fa. Sa o le. Ele iso usao o faya ile au. Ya oi. No ngol sa ta o ta to ile au al mamsam. Langolango. Langolango. Ai se si o tambala va tu. O ni fe sta la ta to social. Mo.
Ona e le fai ngo e a whaina i mafau nei tama a whaina a inga. O mātua o tō whawhine a whaina o mga nei tangata. Mena e maa nei lau whalongononga si ufonga lau mua. O man tatu wa o onga o man whanga ina social media. Au ana i whaise la fonga a sisi. E a whaina i whina ngano nisi. Nā tonua. O tātou iau i le lau mai mō tātou tino ui o tātou ti wai. O tua tātou pasi masu e ngale. Nā, mena e tate e peone tau. Tate le fuilele whamaloa i tātou au mai mō mai rungo le Facebook. E se asa au tawa ini i whaupunga fuilele o la lafo mai lea. Ma fua mai, ma maul tau wha. Nā. Toi ma maul vai. E pefe o tala i tau whai whai malo za mō mai tua ngai. O momo no talo to te vai ia mea so. Am tua te ofo te amare ofo. Ia ai whaftai te to over whanonga longa mara tato au maimo. E ima se whai. E tau te anu lofa, te mao tato vai, tau te popoto. Ia e de whai tato whai ia mea. Ia o umatoe po kala me la tau tai au. Ia nei tala nau tālonga, ia tau te ewa tau o tua le fiafi tato whasa laua. Yo e tau sfuru po kala me le tala urunga la yaso ia ona talo le suma tasi ia ona to e sila mai foi la i le ulpo wa tato fa fia nga su filo tato ma futa le tasi e tau le lua e fa fia nga su filo ia si fonga la mua ia le la va tu tato pesele ia ona so le mal tato programe e me le tau si le fia le tu le te we se ulpo vo le vai se le ulpo na le se ulpo na nan fa mana tu pe ana va tu le ulpo te lo taimi se fulu su anga le ulpo se fulu foi man malo ia na man malo ia na tu te lo tam sanga mua na ia ale la tato pese le mo malo fu ore awe tu panga ia tato pese le ia ta pena mo pokala me le tu la se fulu to e liu se to fa mana yu se pese le Ole apa fata
Male fuaro sa mumu e te whaatau
patima e tuli usiso. Talalala, talalala, afio oe ae aluita. Tu Yehova ilotava, tofa ina soifua. Talalala, talalala, afio oe ae aluita. Tu Yehova ilotava. Ia whaatalo whaatu ili nei fo i tae au fōu, ili mamalo le au whaafonga, po fia lava o lo mawhaio na e maua mai ei, le tautua maasani le si ufonga le lau mua po le Samoa Capital Radio. Ilona ofisa au tu i porirua nei, ia mātou te whaatalo whaatu malo lava le soifua. O le taimi fo ili nei o po kalame maasani, o tala la walunga o vai aso being o na iei tae au aso wharailing te itasi. Tae au nei, ia leo ma whaatasi ma le fionga, ia la wano ati lawa, tano e wha lau tele atili mta upu sa lau walunga i tala fōu li nei fo i vai aso. Ia manisi o vaenga tā ua e fia wha manatu, ia o to e se aile fionga le ali pule, le maasani o na tala no atu le nei pol kalame, ia malo lava soifua lau sunga la wano. Ia, tālofa lava malo le soifua manuia, sa velina il nei tā au fōu, wa tālofa atu fōu il sunga ia tu fui o lo tātou o ngā rurua il nei tu la le tai au il nei pol kalame ma lolo uspo tātou au lia unia mai la so mua le nei o le vai tau o le tau tonga e o la au ia pe ua umai ana pō ia le tau manu lua tu sai o le kālena ma sani e New Zealand ia tātou tātou si o le o ai atu he mātango fia lama tu langa o le tau i le so ia ole afa peo na tu mawai ia ai malo le langi mama le soifua muia mātou whaatalo whātui hoi mal whaalalo o manu le tātou tinu male au whaafonga ia o lo o whaafonga mai i le tautua le nei ia le siufonga o le lo mua i Wellingtone. Io e malo lava la wana sa o le mana ia pe ua mawhanwhana mai sinei tai au. Ia ua tau au ngofia fo ile usu mai ngā luenga. Ia e wha malo lava mana i fo le whaanongo atu ile tangitangi mai o ki tala mau kulelea ana i tinai e sina tala ma lata o whai pese. Le ile pese le a mata i lava le tatou po kalame nei o tala lau lungo al vai aso. Nei tai au whaanofi le mua i lau whaafonga. Moni le lava o le au mātua ia ua whai langi le wholau ngā tamā mantina. Tātou tino, ia ai mantua hoi le nei tina i lona ia hoi taimi. Salo tele hoi o le tātou tino o silu fia. Malanga whaandasi mo sintala i Samoa i nā aso. E ave a ia le ukulele a le tina. Ia, e tā atua i lungo le, ama pese pese. I lungo al valele. I lungo al valele. Ia ma tele ina pese i fo isi, fo fia whaalongo ia. Mana ia tele. Le ho i yanga matua le na ho i tina o siu tātou tunu. Ia, e peye mana tua pe le ngalo la, o ngā ho i le tātou pese lea, ma wha mau ngā siu fonga le lo mua. Ia o loo mana tua i pe o lātou siu fonga, ma lo lātou ho i sao tā ua i musika siu tātou tunu i le lo mua. Ia, mana lo la. Mana ia tele, ia wau pese ia sapo ina lava i tono tātou ofisa whasala. Ia o le mana ia lanai. O le ua wha o ngai a tātou po kalame. Mana i fo i le uwha nongolongo atu i sina fo i tala i le tūlanga sāwha i le tina ia sina tala i nā aso. Ia ai, la wano i nei vaenga i o lo ofia wha amanatu pia e maise lava o le University of Victoria, le lava e wha ngā solo lātou road show, information evenings, ia po o afi e wha lauiloa ia wha amatalanga i wha atau fo i mo i lātou e fia e atu le University. Ia le o mai IC2 ia pe ia tātou mai o i le Hutt Valley. Ia ai o porirua la le amatai le aso i le masina le nei. O lewa i ato le aso 5 o September, ia o te le lopo o whetau i le aso le o le aso mua le ne. Ia o le aso 5 o September, le aso 2 le aso 4. Mai le ono i le afiafia o tule i tula e balu. Le alai wha atau no uina i le Te Rauparaha Arena, ia i tutono o le City Centre porirua. Mana ia, i le aso 5 aso 2. Ia e te tawana makal tal i le kālena. Ia ai mai se fo i le sa whanonongo i talanoa le sunga ia whaalinga. Ia e le leil wha i loa maristala mo a fiafi ia ina ia tāpena mai fo i la tō a wale whamalo stino.
te o lo atu le lava fa malo stino ia ai ona o le tu o lo ngole restala ai mana ia avanoa ala wan ia o tulanga taua ia mo sile fia o lo malu o matua le o amata fo ia na tapen pena le universite ia mo ala mo fa nau e fia ulu fale atu ia i la le tu sanga fou o lumana i wole o to ma ho ile o datu o lia mai se te male nei ia e va ve ala anu aso ai o le so luala ia o i le te Rauparaha Arena i le Paramoana Street pe o na Silvia ia o le ono anga i le malu o le aso so ai o mai tau atu o i le Kapiti Coast o ina i le Car Museum Southwood Car Museum i le lua lima o Taihanga Road i Paraparongu ia e whai eilau tau whilo inga ia e pe i ona Sarno Savelina ia o le nganga lawa ia o le tātou leitio nei o lo ngā lua whantasi ma le universite ia o le tau longo atu wha amanatu ia o wha peo na wha ailo atu o wale si le fia o tātou uma ia o a tā ua tele nei vaenga i le tau wha amatala i nātu tau ona tātou si le fia mai se ale i tu pā o mātua sa o le ia wai rapa o tau le aso fito se tema le aso tofi vai aso fou o le ono fo i le anga i le valu e le vala au restala ia mata o mai fo i le wha amautu mai ai ia no fuanga o le a whai ai ia mo o tau i le tu malo i wai rapa ia ma Wellington i le aso lulu o le aso se fulu tolu o se tema se fulu tolu o se tema lo na winga o le siatu mai aso le wha atino ai le ia afiafi o whaamtalanga le Universite o Victoria, tono le to malo Wellington, ia mātau na vaenga tā ua tele mo tātou. Po kalama soi fo malo loina le sa whaanga solo neiva yaso, lea sa mawai fo ini i whaamomongo fo inumera, o tupulanga po whanau i tia i lalo mai le sifulu valtau sanga, la tau ia i le se totongi mo le siaki masani valtau sanga o nifo, ia po oloa. E tele fo inumera le to malo lea tātou. Lawa, ele i o e whaia la tau siaki il tau sanga na te nei lua afe lua. E na ma, ia o lau te ma tā ua fwoi maana i lea so lulu il tātou ato hewa i ria. Ia le matau tia o fwoi nu mela nei, ia e wha mōle silfia, ia e le tau ona tu ula mātou ngā ruenga o le tau rongo atu pēa. O lea e whai fua i tonga fitinga nei a maise o halam whanau o lalo le sifuru waru tau sanga e le aise tu tongi i a pe awa aila ia e le vaenga leo fo mai nifo e le sila fia uma le taunga tau nei mea pe ama tua le tangata a le mausi hawa no sia mo halam whanau e siaki fua ai ia mai whau tuanga a fo mai nifo i tūlanga ile soi fua maro no ina o nifo o te maiti. Ia no inga la a whai o tātou le ave. Le rola po le ale, le mafua anga. E wai, ili tau no whapea o tātou whaatamala, ia pe whaatuatua nai, pe whaangalo. Ia wai, whaamanatu mai ai le ao. Ia po lo no inga o tia ia onga le whanau e leila. Ia le pepai au mai tau mai ai le aso. O le a iaile, fo mai ni fo i le aonga. Ia ma le taimi e le tau ai o nā ngai iai, ia tātou mu whanau, ale valu se lau. Valu se fulu lima. Hioe. O tau whanau Pasifika ai. Si la lai ai. O le, ili whapea o whaapitoa le nei, fo inu mela, ia po o le nei au wha inga isi o tātou tunu, ia ai nā ono mātou whau tuātu whapea nā. E wai e tau ato o mai tātou le Pasifika. Ia ai, just in case e eisi na ngalo. Ia ele lei o na toi tō mānatu. Ia ima toi vasili po whea e toi whaatau nuu ai le siaki lea whanau. O wa, o nanga le ia ia le soifua mānalo ina le vaenga lea. E le to ngia i ta maiti se furu waru tau sanga a ngai lalo. O leisi vaenga o loo si le fia. O le vainga o le fō mai, e le GP ma tūranga uma. O le le to ngia fo i alo mo whanau, se furu ono tau sanga a ngai i lalo. Le matua o le tamu i titi. Se o se teimi ai wha le tono ai, ave le fō mai, e le ai se to tongi.
E pe ona I Paul Kalame e da tau au na ua nei. Nei ngalo ia tātou, pe tātou te le manino iai. E le aise tutongi o te maitis furuono anga I lalo. E wa ai ele fo mai so se taimia, si wangana, ua overlord furuono anga I sulfitu, ia ona, ia I leo le tau, ai o fo mo nifo, o le se furuwaru tau sanga anga I lalo, e le tutongi. Ia, pe ina. Ia. Wei o le vaenga tā wan na la wano o le whaongawa wanua nei. Ia ona o tūlanga o lo o maua ia wanua nei mō tātou alo ma whanau. Ia le o Yesu te tongi po se tupe e mana o mia e wa ia lātou. E se iai si tong fitinga fo ia pe ia braces po ai me ia pe loka ai whai ia nifo. E le au fia lai tūlanga na au tūlanga māsani lava ia le watu e siaki whaal tau sanga pe lava na wha manino mai e le sui o le vaenga le al be healthy. E a foi a wha apea o le wa amata nei na pala se ni fo se tamai titi. Ai te ua misi lana siaki I le nā tausanga. Ia o atu le isi tausanga. Ia ua wha atuptupla ia le a fianga o le nifo. Ia o tamai tilana e umai ua o le whale mai I tonga fitinga. Vo I e tūnga. Ia ona o le I o atu I e ba ai siaki e te tau na ave mo moe whai. Ia na o se wha manatu pēr na e sauno tātou ngaluenga o le wha manatu pēr. Ia e whase lau iwa se fulu whanau Pasifika I le Capital and Coast. Ia po o le puleang whawhalmai le tono I Wellington e porirua makapiti e le I whaia fo ia lātou siaki ia na o se tau longolongo manatua. E mwhaio na stala matau iai ia le whale whaini fofo ia wha tuma o tie te alu iai pe le o le whale mai fo I po lau. E mwhaio na tau iai ia o na so ta ili o lātou ma wha tōlanga ia vaenga wha pēna. Mwhaio na whai fua ia ni fo whanau, ia ai o se wha manato lo o tātou wha waupeo na whai o le tūlanga. Ia taha o mai I vaenga I o upo whai o le malo, o le o ta walunga. Si vaenga le titi lea. Ia. Ai le se ta o ma nifo se I tulo. Ia atonu e a hoi, e so ta ia hoi mo meta o whai o malo. Ona, tu hoi le ele I le watu nei ia na whai lo mai le polisi. Ale parti foi lea ale Greens. Ale sa follow mai le Greens. A fai e to e sao mai la to I do tonu se fai ngā mā no. Man tu foi le Greens le e iei nei ma le Labour. Ia pe o le sa ngā rue mai a ma le Labour I le ono tau sanga le ua ma vai. I le fai ngā mā no. O le la fai mai la to a fa pe o le tūlanga le to e o iei le Greens. O le lātou polo misi, o le lātou folfolanga, le o au mai I le au pālo, tama tātou uma. O le a whai fua lo, le tonga whitinga o nifu. O le a free. Tangata matu tu e o tu. Ia peila, na ona, pe o se mātou wha manatu hua pe le hua pe ua mā au, pe au le Samoa Capital I le Greens. Ai, mō le si le fia, o le tātou te alo I le pālo ta. Ia, whai ua, ia, ai o le folfolanga na le foi vai nga fa foi o malo pe a fai a fia la to se fai nga malo pe a uma le palota o le a tau fai lo e unai fa atu la fono lo le melea e le to e tongi el tato lo se la por tol se la pe a lo se le ni fo se tu lo wa ia o le pe o le polo misi le ale Greens ia mo le si fia foi o mano la fa fo e ma fu ona tau matani fo ona e le au fia ia le tonga fitinga o nifo I por kalame ia o nanga ia le malo tātou te mau. E le au fia ai, e le mai lope ai sea. E le o se mea fau nei o fia se furu tau sanga ma whai ngā malo. O le polisi a lea. E le au fia ai I dental services I le mea leo le public health. Le la I ona iai nai mea ia tātou te mau fua tai pei o le tonga fitinga o tamaiti. O le whande o le malo, ia ma isi por kalame I o meo o le tau o waila au ma fuala au. Ai, na pau ale o le au nanga whaala soi fua malo ina e le au ia, isi fe so soa. Ona e tūlanga ese lava, le ala hoi leo le taunga tā, ia ai tātou tāru sia. Pe toi tū mai le Greens, wa le wei le lātou folholanga, ia luinga o ina la,
e tātou te tuli ai, ho i lea pāti. Ia la tō Pai ana fesili, o i la whona, whea la o whai ai. Ai mō si fia ma tāpenanga a tātou umalama. Ia, o pāti nā leo o whola mai ma polo misi mai la au pālota. A to e sao mai la tau i te tonu, o se whai ngā mālo. Ia, o le ala tau whai e unai. E awane i toi to tōngia, ia le tonga fitinga. Ia, o loa manifo, o le mamaru le tunu o e le whapena o tamaiti. Ia, mo i lele. O toi mantua i whaftai lau wan o le iei fo i le, o lo i se wha mama a venga mō tangata mātua. Tātou la i lunga tō sful vanto sangal mātua. Mō tangata i mawhai o nanga wa au tangata whape e maua lalo le tūlanga tamau ainga. E mwhai lau nā alu le win, so le i le awhi tāla le e whaapanua le mālo. I tau sangata i tasi, e tonga whiti ai ia o loa, ia po nifo fo i o tangata ia mātua i lunga sful vanto sang le mātua. Ia e le al whafsota i le MST, ia le vāngo le wins, ia e tala noa mai ai. Be anga waa o i le tūlanga lea. Ia, mau ai le nā whaamama avenga, e awhi tāla i le tau sanga. Ia. Io, e tāua le vaenga e sa no iai, o te leo tātou pi e le i manino iai. Ia o lea la, o wha maonia, e maua i tau sanga te itasi, ia le feso soani lea, mai le ofisa leo le malo, le maua i benefiti, ma tu langa whapea. Si le lea le fesili iai, si o hau leo fia malama il mele, ia pe, o e mo o bia, ia le feso soani, i le vaenga o se nifo o wha le tonu. Ia wai, o tātou o umalawa iai, e le whaamatalaina, ia le matautia o le ti ngā. Ia pe ao i nā whaina, ia o loa o seisi. Ia i le fo i tūlanga. A le o loa iaisi feso soani le nā, i le fo pe o le a umai le tau o le pili a le foma. Ia ai, maua le feso soani. Ia ona o le tau ta. Mo i le lei. Ia, malo, lena ta oa nei upu whai o le malo. Ia. Te lea vaenga sa tātou mātou wina nei fo i vai aso. Ia, mai sol fo i o le vavai atu i le whaalauloanga o le polisi le o la fonga le vaenga whaapawhai al national. Ia le pesa te le lava ina whaataltali e tangata se i whailoa mai ia wai le te le ina whai fo ini whaasea. Ia pe te le fo ini upo e la fo isi. Fo i vaenga whaapawhai a lato. Esa whaataltali lava i lato lava. Whaamani nonga la lato polisi po la le tūlanga i o iai. Ia, o te lelo i saufina ngalo, la wano ia vaenga. Ia, le ua tawalunga tawalmanga le pale mene, mō le nei foi baia inga. Ia, o sauni atu, mō le whainga pālota i le māsina o ke topa. Alo, li oi moni le lei lawa le huu whaafonga masisila le malo le tātou tunuu i le taunu unga. O le no fo inga le parlemene o New Zealand le ua whaata ape alo ia ina ua mai au na tapu ni alo ia i le pōna pō i po o le aso nafi le aso muli o le tau o fianga le parlemene o New Zealand o le tulanga la le ua iai o le ua alo ia o na whaamuta ia le no fo inga le nei ai e tau ave le wa inga o le malo el whainga malo le sa tu mai le foe i le tulanga wha malo hoi nei tau si mea caretaker. E ta li ai ia le tau unga o le palota ia ona si sila hoi la le il wha avaina o se ma whainga malo fau. Ai pe o le winga o le mea o le pale mia malana kapeneta. Pe o la tau ia le o le o loo ua tau aveina nei la le pūlenga o le malo ma le teita inga o le malo New Zealand i le vai sua la le aluatu a le teimine nei uma le palota ia se ia maua se whainga malo fau ai o whai pule uma o le palemene ia o le ua ia il whaapunga hoi le ua wha mai alo ia o la tau tuwhinga o le o toi tongia hoi ia vai nga le sa hui pule se vanga na le pale mia mana na kapeneta wa le pule nga le po le executive e le tau aveina nei fai nga malo a o hui pule uma sa iai ia ua le ua uma o la tu taimi o le ua whaata ape alo ia le nofo inga a wala ta penanga a pati uma ia ma vai nga wha fai ia la tu whaatu sina a wale palota le ila amtanga o katopa pe o na fuafuina
Ai, pela o le mafuanga na le tātou te whaalongo i nei, i le mau whaasara launga lawa, i meo whainga whaavai ia, policies party te tasi te pela o na sauno ho i sa veli nei le tūlanga o le polisi le ale national i meo o la fonga. Sile fia fo i o le tele ale no ho inga le ua uma nei. E fi na ua le national lato i le tau ona whaititia la fonga te tongi. Ia le tau whaapeltania mo tax cuts. Mai la fonga ia wa amantua fo i. O la fonga umalawa, a tupe maua ia al malo. Ese mai o tātou tongi, wa ele fua e fua ai, i tupe ia la fonga te tongi mai tupe maua i te tongi o tangata. Ia pe ala o le mautau awe a le national lato, ele lei, le whaititia o la fonga. Ia tai pena o le polisi le sa whaateli tali nei hei le, o whaai lo mai, ia pea ātula e mai le national, o le abe se lo la fonga mai tupe maua mai o le fuala, o le pisalo e vave na tau manino, o le ainga e iaita moiti, ainga le e whai ngā ruenga, iai mato moiti, e mawhai o na maua se la tau tupe wha au popo mai le abe se o la fonga, e lua se lau lima se furu tā lai le lua vai aso, le fuale mo le family, hoi i le fortnight, e lua se lau lima se furu, o isi ainga hoi nei le maulalo te tongi, ia, e se lauta la i le lua vai aso e whai ana wha au popo ia la tau tupe maua, ia po la tau tongi. Ia, e whape fwoi la ia mamaru o maua le benefiti, ia male au maru tua o maua le pensione, o le fua e maua e leu ngali i pensione. E lua se furu ono tā la e wha au popo i le lua vai aso, ia pe o lona winga, se furu tolu tā la i le vai aso. Ale unu ngāli e le whape o le tangata e dotas. Ia pei la o sina ata lea a hoi whapupuu o le polisi la le national ma le folfolanga. Ai o le whaatupe ina. Aua hoi i sile fia pe o na auta o meo la fonga o tupe ia haru tonu o le malo e whaia ia la tau ngā ruenga. A hapena o le a ave ese. Ia pe le whaia. O lono inga, o le apa ula lea tu pele maua e malo, e tau launa yeise mea e whaatumu ai. Hea lea lai pei o na whaali, ai manatu fo o yo la tau e atama mai i mea tu tupe, ia matulanga whapea. E te le fo i le tau whaapopo, o le ave ese mai isi au au nanga mai isi ngā luenga, a le malo, ina ia sāwhanga, i le whaatino ina la, o le polisi le, ia po le whainga whaavai lea, pei ona fola mai le national. Pe a whai, e moni ia wālo anga ia utatou whai taune iai, ma whaalongo iai, i taunu unga o suenga ho i o polls ia whai fina ngalo le au pālota, e ono tūlai mai le national, ma le act, i le teita inga o le malo. Ia, malo, mana ia fwoi whanono atu, lau ano i lo fina ngalo le vaenga leo, o le polisi la le sa whaatalitali le polisi le national, e wai pe le la tau te au mai e le olotea lava o le ale lotea ia matanga luenga fo ia pe ye matanga luenga ale soifua maloloina te fatu ora o a onga to lang fa pena e pe o le a ta amilo isi matanga luenga ia e ye tu pe fa pe o back office e ye tu pe nai au mai e fa tino ai ma pe au mai matanga luenga te tasi e fa tu pe le polisi ia tatou te pava ai pia po le ale le tulang wai pia whanonga te mana e fo i polisi o pe wa o mai e le national ia e tau fwena titi lo le isi tu po ani vaenga e ono le whaamalia i nai le tulang o le soifuanga o tangata i lea fo i polisi pe o na fola sia le whaatos to sai ma polisi a le leipa wai pe o vaenga whaopwai tele nei o le e mata i tu wina e tangata ia lato polisi lo amai a o le whai ngā pālota. Malo, moni le lei lawa, pei o le tūlanga le nā. O Silvia Foi, a o ina whai ui ula se whai ngā mālota i pei la, o le teimi le nei le ua a o whaata apel pālemene. E le whapela ua umai le whai ngā mālo, ai o lea ua wha awau pei le tūlanga wha tausi mea, caretaker
se ia vangana ua maua ia se isi fai ngā malo fau pe a umar pālota. Ai, o le whai umana, e vaso lem te nei na whailo mo ia i le Minstau tupe male malo. Ia le fuafuanga ale malo e whape whaititia ia tupe ia e whaahalu e mtanga rwe. Ia. Le la sa no ai le Minstau tupe. E o i le 4 biliona tā la. E mawhai o na whaasau mai i vai ngā tupe ia le ua o sila ia le malo, ia maua matu po i le whaato nunga i mtanga rwe ngā awala le toi whaao ngā ina. Pe awala toi whaalu ina. Ia se leni nei le tono le whātou sanga le luma nai nei. Ia. I fia fōi o sa o steimia pāsi ai le taro le tupe. Lono winga o tā mau ia se leni ia. Ia mō le teimi atoa le. Kai pila o le taro no mai la le malo i leisi whātou sa. O lono winga o le mea. Po ai ale malo e tūlai mai nei pe a unga le pālota. E noa tia i le whai unga le o whai. E awal toi whaaluina se leni ia. Le ma waila wha inga e 4 biliona tā la i leisi whātau sanga le luma nai. Ia. Ia mai o loo iai ma le whaapunga e whaapea. O se leni ia le la whaasau mai. E le ma whai ona toi whaonga. I seisi a mea fōu. Ia. Pela o le winga le o le a fo e le le ia le tātou mo nino iai. Ia. O mai te mi o pālota na whapela i a mea la o le ama lea. Ai fuafua lawa la o pālota i e le mea le ua o iloa. Mo i le. Ai pei o le nganga i o mea whai ngā mālo i te pei la e whai fuafua i tupe la ua iai. Pei whai le la iona tā ua tele. A wha iloa mai i a polisi a pāti. Ia e le leia le tātou mai tau le lei. Ia po ai ia winga, maanga, ia maafianga. Tātou mai. Ia fia iai pe pa u iai le ururo la au le taimi e whaatino ai. Ai mantua la e pe o polisi ia. O na oni wholanga i le taimi nei. Ai whaatali ai ia le taunu unga o le pālota. Ia, mo i le lei. Ia. La wano se i whaila wasina malolonga ia ona toe whaawawele o le tanoanga nei tai au whaftai. Mai ese ole taua e nei aso kua whai e lea tua taua i ole aso o tama e loa i lona taua o tiu te whai i lo ainga o oe lava e te taina o se tamalelei e atani ai fōringa no te tau matai i le whaale tino male whaale nganga e manu ia mena te whai a te mawhai. A oa o le tama e tu sama o nala, a matua e le to te ai lava, a lupa e tinana e fili filia, e yo ke miso le e kalesia, e lumana i le leigo se aina, tamale na e umawi o lima. O se tamale lei e atani ai, fōringa no te tau matai, i le whaale tino male whaale nganga, e manu ia mea na te whai, na te mawhai. Tamati e alofa, e le o oe o se fita roma, fai a mea umai le anga manu, ai ufi i le alofa, e leo oi i lo ainga, file mu e le ai o se pisa, o se tamale lei e atani ai, fōringa no te tau. Ia, o le whaawaunga nei o le pokalame o tala la walunga o le vai aso. Ai o leo tatal no la vai mta upo nei o upwhai o le malo ia le fo isa e tala noi tala fo le fesuia inga o whaalauloanga e le teita ia o le malo o vaenga whaupwhai o le a o lato ngā lue whaatasi ia mawhaenga whaupwhai o le a lato le ngā lue whaatasi
Ia e malia e wai wawa ia tufo i le taulu manga o le fono whaai u. Ia, o taimi maa wanoa ia e whetu ia ia i pe tau ai maa si e sei tu lo. Ia ai pe o taimi fo i e whaalau i loa ia polisi e toi una i mai e polisi a vaenga whai i tono le palemene. Ia o le i wha mai a la tau o manga i pe o na ia i taimi nei. Ia malono i oe moni lei pe ia o le vaiaso nei lafa. Ia sa wha amanino mai ia le palemia. O ia o le teitai o le pati o le Labour ia le wha moe a umal palota e le ai se wha moe o iai i le Labour e toe ngā rulue ma le New Zealand First. Pe a whai e wha manu ia ina ia bawa se mana ia malana pati toi fo i mai le palemene o a mantua fo i o lai tua mai le palemene e le o i te tonu a le ae e ali ni mai i su o manatu la o palota. Ia o pi o feo lono whapa sene e le o iai le New Zealand First i le tulanga lango ina e tusa o polls ia ala au pai. A pela alfa alinga manino lava a Chris Hipkins na tu ina mai i le atunu a toa. E le to ye se fa moe e fa pe to e nga lu fa tasi le Labour ma le New Zealand First pe a fa pe fa mo ia ina i le palota. E te le mafuanga ai pe o se fina ngalo le tai o le Labour e le ale manino la au palota i le me tupu. A o le yo mai. No minga la le o vase i le leina. E le ai le to e ui ina sa tele to sanga. Ia o ngā rua whaatasi le New Zealand First, ma le Labour, i le whai ngā mālo. I tau whai ngā mālo, i o mawai atu nei teimi o Jacinda Ardern, ia whaasolo mai ai. Se i o ina whaia ina le New Zealand First i le pālo te taluai, ma le toi o mai ai i le pālemene. Ia lono winga la, lea o manino mai saunoanga le li pālemia, ma le tai o le pātia le Labour. A manuia le pālota, o patia e lātou te ngāru lua whaatasi. E ma whai o na lātou whaia se whai ngā mālo sa o whaatasi. Ia po se coalition government e iai la le patia le Greens, ia mai pea hoi on ta o mua. O tele tau sanga o whai mea whaatasi pati ne e lua. E ui e ese ale a ngā o pati, a pei a o loa ina ngāru lua whaatasi i se whai ngā mālo. Ia ona, ia i leo le whaapunga hoi le e ioea i le mea i se whaai unga e manui ai e le malo e a palasi lo i meo o polisi o le pati lawa e whina wale whina wale pati e taipei o le Greens i a la tau whainga whaavai taipei la hoi o le folfolanga le wa i nei o le Greens i le meo o le whaifua o tungo fitingo nifo alono winga a tula i mai pe apa pe to e tula i mai e le Labour ma le Greens i le pūlenga o le malo, e loinga. E mauti noa tātou te look forward i se taimi e whapea mai ai, o le ala whaili tu la fono. E whai fua, ai le wa inga ma le tonga fitinga o nifo pe a whaale to. E pera. Ia, e le ngata lai le Green. Ia, ale fola e Chris Hipkins, e ma whai ona lātou ngā rulua whaatasi, ma le pāti a Maori. E ui na o le lua o lātou suia, sa e nei le palemene, le ua whaata ape. Ai ali ni mai fa ma mo ho i ma me o se ngo policy e ono tele ni sino fo e mo ele partia Maori pa o tele lo mo nei mon to fo i o Maori ia la to no fo e fit e o ia o le tele ano fo ia le u mia nei le lei pa se va na no fo e tasi e ma lo il ta ile nei sa ye nei o le te parti Maori le li o Ora wiri. Ia, le a fo i le tale moko. Ia. Ma le te le sua fo sili. Ai pe na pawala no fo la o mia e Maori, ma sa o o le e le Labour o ma no fo i o maybe ta o Maori seats. Ia, e le lo la to un ol palota ai a fai te o tele ni no fo ale parti ale le a Maori ia no inga e fai la una la tu nga lu fatasi o le Greens o le te parti Maori ma le Labour win lo no inga tolu ni
tonu I parti o a fia tonu se fai ngā e pei o le folfolanga le sa le ua umona tu mai le au pālota e le taitai o le leipa ia po o le pālimia o lo ia nei a Chris Hipkins ia e wha apea nā fo I la le National Lantau mantua parti au tua ia New Zealand o le leipa ma le National a le tūlesi ia ua tūlesi le uma hoi na sao noa manino le taitai o le National Lantau e a foi ele iso na fa awo moe e ngā rulue mo Winston Peters po wawasa mana ia ona ele o te tonu o le parlemene ia ele o ia se tu le lau foi tau ele o se tu langa ma oti foi le fa pea ele ai e vase le leina tai pe o le mele o foi e Chris Hipkins a pe o la fa pe mai le tai tai o le National ele fia tala no ia I le New Zealand First ona ele o te tonu o le parlemene ia mai ele ia to hoi le 5% e anga maa I maua ia sini o la tau na foi le parlemene ia pe foringa mai ia eleise si choice ale National e tau ona ngā lua whaatasi mal act e wia ina PFSSA ia tai e to lua il tātou mai tau ia ae leanga o le tūlanga na o lo o iai mea o whai o malo e tai foringa tutusa lava I parti e lua le hoi e pe o le langona le iai le to tele o tangata e le o fia I le National le wanga I o I le act pe tau maalia ia la tau polisi ma whainga whaavai a si moa ma la tau vai ia lawa ave il la tau langalango mai I le parti o le National ia ai o tu langa halwa ia mo meo o le palota ia e pe ia hui mta o so o Fato ai lo ala mai las o le palota po e malo sa o le ia o yo a le el temi nei ia mal pasene ia o mai polls o lo o mau I ruma le National mal act ia ai pa ui fo ilano le Labour mal le Greens mal le te parti mare ia ai pe o le fahinga lava le o me nei o polkiki ma upfai o malo ia pe pa penal ve so ina mo ve sui sui ai ia ai o te tonu o le vana maua le fina ngalo o le tangata ia ilana palo te whai po fe ave ia ilana party vote mo I le ia isa o le swafalale o ra wiri Waititi ia o ia lana le tai I le partia ale a Maori ia e moni ai oe e se I tātou whaatalitali pēr po le ale tūlanga o ia I walela o umanei le tāpunia mwhaata apel palmene ia o le taimila ne le ua amatau na matua wha solo lava ia whaatosina vaenga whaupwhai ia mauna I le tūlanga o lato o le tāpena I mo le whainga pālota mo I pe o le mena le o whea ngai nei ma so se pāti lava I o lono winga o le teimia tātou te vaai ai le TV ia pe whaalongo I le leitio pe whai tau newspaper ia e lea ia se si mea I talatu o le whaatosina o wha upunga lava au mai e tai ia ma pāti taitasi o lea nganga lava ia whaatosina ai le tātou pālota ia pe e tā ua tele la le vai sua le o tātou iai ia o le wha fonga manino lava hoi ma mai tau ianga ia ma tanga hoi le au polkiki ia po ai ono marosi ia matali tonu ina le lātou whinau, mala lātou tālainga. Ia wa a Maria whaupunga, ia pēia o moi. A o tātou ala ia tangata pālo, ta wawa ai polisi po where mea manui ai tātou, manui ai le lau tele o tangata. Ia o le tūlanga nei ai. Ai mai se fo I whateita inga alwa atule. Tāura soifuanga, o ai le pāti o lea anga isa lātou fuafuanga I le tāura soifuanga ma le taunga tālewa iai ia tūlanga whapena e peo nei whateita inga mwhana tātou wawa ai ai I vaenga manui ai tātou le lumana. O le tūlanga pito tā ua ale nā e moni le lei lava. E le alofia lava le tau ona tātou tau mwhai e malama manino I mea nei. E wa e te le ala wha ina ai o le tātou soifuanga ia so te tasi. E a tonu o le mātou whangwhangu ho ile nā. Si fongo le lomua il malu le tātou tino i whai maria lau fo I ma te toa I le whaiwa awa I to whinga nei melea
E ta ua te rei pia o na mātou ta uso ia le mautidoa e whail tātou pālota. E awana i tātou manatu mā i ai. E te lea hui teimi mātou te tā ua whapea. I ni teimi hui le tātou te whapea i se i mai mau alke ni ele. E lea o ngā lau pālota wai e hoi to i titi tātou Samoa. Ia ele moni lea, ole tōli tō nunga lawa ia ele sao lea manatu. Au atu sa hape whaia ina le sui tātou te pālota i ai. Ai, ole mai tāwa, ole o whai tātou pālota e tau atu ai, ia lau whina ngālo. Ia wā e tau lia la i le whaitau, pe mālo, pe whai ina. Ala o tongi le tātou maa i ai. Ia tātou mai tau rola leo me whai pia ana e sāu Nozavelin. Ia ol se tūlanga, po se teimi whainga tā tele le nei mō tātou umoi le tūlanga taunga tā o le soifuanga. Ole upu sa o lava, o matua taunga tā. Ia au huilani i ngalo, ele whapeo se mea e nao tātou i New Zealand ua whaina. Ile mea leo, o le tau mea, o le aru lunga o le tau o loa. Taunga tā, le soifuanga, le mea leo, o le inflation. E le aipe o se whawhita auri ua launga te sia ai, le lalo lahi a toa. Ia a wha o popola e o tātou New Zealand, whaisima mao mai i saute o le kelope. Alono inga, taunga tā, tele sua au e sa wele wa lele mai a Melika, i au kilani po Wellington. Ia po o le waa o loa. Mai a pani, mai e ulopa ngai mai a tātou. Awa, o le tau uma le wha o popo i lunga o le o loa tasi. Le tātou te maua. E pei o le tasi nawa e ngai mafu ai. Ai, o le sisila o le tangata ia i polisi mo whainga wha vai e ono fōlinga mau aisi na wha maa venga. Ai, a tonu pei o le tūrlanga le taun awe ele tātou pālota. Mo ele. Wai, e whainga tā tele i le tūlanga ai e tā hua lava i le whaatau nu o le tātou tiute wā pei o le matawha ioi e tātou whaatau nu o le pālota. Ia. Mana tua ia man tua fo ia wai lua pālota o lau sui filfilia ia malau pālota al pāti e ave lau lang. Waenga na e. Pela o isi tangata e mana e ave o mal pālota e lua le metasi. O isi ia e pe e vai lua ina. E vai lua le ia ai o le metau pene saunua. Ia mantua fai lau pālota, mantua pe lau pepa pe ala fo atu. Ia mau tino o sa au wha maumaunga ina ia whetau i le lei. Ia mai ia fo i tūlanga pe o na ia inga al malo. O le wa ia le aso na o wha manatu mai fo i lo fisa o le komisio pālota. E le tau ona o iai ua le stala da tau pe a whai ele i le stala. E le ase me e popole e pe na e pālota fo i taluai. E le isuia lo i ngoa po lo address. A la fotu la se tusi. A la e de sisi la ua alfa upunga na o lo o iai. O lo hoi mai. A wha pea e le isa swinga. All details. Au e te popole. E le ala se me whai. O la o wha mau ngana iai. E toi au mai fo ina le pālota le loma nei. Ae, a wha pea ua sui lo fale. Le wa i si fale. E le tau lana tau i o. Whaatumbu le le bepanga koe wha fo i lea. Ina ia wha sao e lau le stala. Ia o isi fo i tangata ua sui ia wha aiu. Te peila o le tupa o tamaita i pea wha ipo ipo. Ua mana oe. E sui loa le whaai uolonta mai, le whaai uolonta olu. Ia. E tā ua la alwaenga le tau fo i o le ofisa. Ina ia au mai sao ai lau pālo, o lau le stala. O la so furu la, o le masina le nei lea waso mua se tema. E pei o la so whaai u lea, au ane i tea la so se furu e te le i le stala. Ia pa te inga ia ina a inga i le waneina o mai sa mo pe a pepe to a mai la amtanga o te usanga. Ia lai, e piha pia, ia pia ai lunga ka ke pāro. Ia le ai se lea mea. Tātou sa moa, a whai ua malanga mai, ua nofo mau. O le taimi a permanent resident a il tangata, ia uanga waa. E le stala mo le pālota a New Zealand. E le wha pia se i tuli se i whailo si te seni.
Ia on whapele, pe o isi atu nu, a tātou wa ia Samoa. Ona o le tūtuunga I lalo le whenga inga ho I leo le Treaty of Friendship. O le teimi a permanent resident aile tangata. Ia, ua qualify pe anga waa e le stala e pālota I pālota New Zealand, pālota I o le pālemene, e wapea pālota o whainga mālo ia, whaaitu mālo. E pe o le senga la na, ia ai le ise me popole ai, o le lawa siawa noa, o laso se fulu o September, le aso muli le tauna le stala ai latou, e le I le stala mua, ia pe le tusia le swafa I le lisi o meo o swafa o tangata pālota. Malo, ia. Tā ua tele le vaenga malo lava lawana mul whamanatu. Ia isi vaenga ina wawa ia tua I au talafou ia sa whai. O le to tele tangata ni le o maule fisosani ale malo. Ia I le tūlanga fo I le o le kiwi saver. Ia eile lei fo iona toi whamanatu I le nei taimi. Ia tangata e fia whai le kiwi saver. Ia o se tau ngātu pe le lei tele le nei a wale lumana I mo. Pea o ina malo lo mai mga luenga ua whaasorsolo atu ina nga ia tu pensiona matulanga pa pena. Ma ia lau sa noanga se veli whaatai sa o le lei lava oe. O se a fo se whaaputu ngā tu pe tā ua tele male au ngā. Ia la tau fo I leo ua mawai whaamanu ianga. Ia o le tai fo linga ia le mele nei I le nupi wha tātou I Samoa. E whailau sa o whanga, toi whai e mal sa o whanga lo whale whai ngā ruenga. Ai o le amatanga la le kiwi saver. E iei le awhi tā lai a mai le malo New Zealand. Ia oe, e whaawai ai, ia lau whaaputu ngā tupe. Ia ai, iei la ona tu ngai whaamatala I fo lava I lo whale whai ngā ruenga. Ia o la ua la tala I lo keis sa velina. Na amata ia poa pe ia o le vai taimi o le o mantua lipo le o lima po le o whana amata i le mele o le kiwi saver. Te whai le whainga malo le Labour o tula I mai sui pāle mia ma le minista o tupe i le to ina hoi le o maliu o Cullen. O ngari te o le first name o le koi. Ele o Michael Cullen. Michael Cullen, se Michael Cullen. O ina la le na whaavai ai le mele o le anganga. E whaasao ai tupe i le taimi e maro noli tai ai tangata mai lana ngā ruenga. Ia, o kile I mantua I manino la au I ai. I le nā taimi. I le nā taimi na pawal melo o amata. E wā tili fo I ai ona roi taimi tonu wā lea ai mā malanga roi le ngā ruenga le na mā o I Samoa. E le tolo tausanga. Le pia winga lo talo, wale whai ai ala se kiwi saver. Ia. O ai o uma nei la ia sa mo koi foi mai. Pe la o ki lani le o falo tu tala no fo ia le ofisa I le meo kiwi saver. O la fato a whai ai. Pe la winga la tala ma la mo ma whai si tuai. Awa ana amata mai le taimi na amata ai. E o mai la le taimi le o malo no ai malanga luenga. O feo lolo singa. Ai pe o la u tala ia fo il fatu sa pena. Ai e moni le lei oe o se fa putu nga tu pe au nga mal taua. Ia. Le tatu te lo nei la I fu fuanga ia mano e ma fai ona fai ai le tu pe fa vai o so fale. Ya e mana o iai. Ia, mola isi mo mea, ia huisi whaala lau, whai ona e tārasanga ia o mo mise so soani, ia ona mai ele o lau kiwi saver, se vaenga, e so soani ia te oe. Ai, pe o le so soani lena ta o le tātou tala, le tātou news. So soani tonu a leo le awhe tāla le a mai e malo. Ai, e ma fo anga, e to tele over le miliona tangata, la tau tele o maua. Ia ona masalo, o iei la I e tu ai ngā winga whaaloto lua le pei o au. E leo tali tonu I ai. Ia, o tasi nā mafuanga, ia malona o leisi mafuanga, e leo lama la le la tau tupe, wa e le tupe e te tau ona e whaasao ai, oi e pe save o e. Ia. Ia mwhai e la ona e anga waa e match up lau tupe lea, e le malo.
E whaawai ai, le pe o le winga na o le datu tala lena iai, o le lala na o le miss out e nai tangata ia, e lato i le miliona la whai. Lato te le o maua. O da, ai, o tangata umalawa, o le whaalawe, e le whaamalo sia, ia pe o le winga o le scheme. E le compulsory, le mele o le kiwi seiva. E whaia, o e lau filinga, e te tala noa i lau whale whai ngā luenga, se o fia whai, whaamon mole. Ia, o na amata lola le na whai, a o lola ina atoa lau le tupele e ese mai lau te tongi. I le vai aso, po le lua vai aso. Ia ona mai lola o le tupele al malo. E whaafetau i le tupele. Ia mai lola o le afe le tala le al malo, ia ona tu ulola i tonu o lau tupe. Ia po lau saving. O lau ala tupele, e le toe ave ese al malo, le afe tala le hanga i ruma. A pena. Ia pei o le te lea ala le pasene te mana o ave ese mai lau tongi. O le feo lolo ho le nao siau tupe. I lea piliota ma lea piliota hoi pe lua vai aso, pe tai vai aso, ma tu tongi o e ave ese ai lau se len. Ia o mana le tausanga, o feo lolo. Pei o le, a pei na ta o le tātou tāna. Ona, o mafu anga na ele o anga fa ai i tangata nei, ia ona ele o lava la le tupe ele, e tipi ese o la tu tongi. Ia pe o le me voile o le harwalu ke uko te taofi. Ia. Ona le qualify ai la le mo le tupe le mai le malo e lango ai lau wha putu ngā tupe. Pe o le wha manga le o le vaenga le. Wai e moni ei oi, ia o nisi tangata e wha pea lātou tālai whainga tā te leo na wha sao e lātou leo wha ingo le tupele te tau nao o iai ina ianga ai mo le tupele na e tā ua le sosoni wha almalo sosoni almalo wha le tau sanga ia ai moni ai o le tau mawhailawa ia ona e misi eina wha amnianga te lea le whainu mera a familiona tangata e le o whaia ni a lātou sao whanga le kiwi seiva o lisi a familiona e le o au sia pe lava le tupe le teu wha asau ina ia mwhaiona anga wa ai le tupe la le wha tau sanga mwhaiona tu ia le malo lau sau whanga o le kiwi seiva ia a tono se e toi wha manatu i tangata e ia mwhalwhai ngā luenga fo i olo iai e le lava ona tau mwhai e ono sa i tu ilunga le tupele. Ia pe hoi ia pe se kiwi seva i nei mwhai nga wa ai le tupele. O le tangata lava ia. E tau ona o le mātou mō li mau ma le whautuanga. Whai le kiwi seva ia o ngā mō le luma nai. Mai se ala ia tūpulanga talo vau le whato a i umai ao. Ua a mātou na whai ngā ruenga. Ao ngā tele mō lātou. E umal se fulu tau sanga le luma nai. Se fulu lima. Ia o feo rolo ia si whaaputu ngā tupe. Ia whai ei fuafuanga ia mō lea ngā i luma o alam whanau. Pei ao hoi tātou i o mātua. Ia pei u whaistu ai. E ao ngā ia le polokalame lea ma le scheme lea malo. Ia e langolango ai alam whanau. Ia mō lea ngā i luma o le soi fuanga. Malo. Ia e whai le vāinga tā ua lena e tā ua i le tūlanga o le aia ino e whai ngofia nei loa pea e tangata ua nofoma whai se awala e poloka ia tau lima po o tau vai ia e tuu i le tangata po i le soli tu la fono e tuli mata ia na ngai o inga po o soli le tu la fono po o solia ia inga i tuu mai ilona whao ngā ngau vaenga ia i neana soli tu la fono sa whai. Ia e mōni sa ta ua fo i tātou tala e tau tio fo i le tūlanga o ia i le silo fia fo i o isi. O le nganga o meu bracelets ia, pe au si le fia. E moni tau mai ia la tau ia e whaia. E le ofisa a tau ma leo. Awa tusa o la tau ia lai tuli la tau whaasalanga. Ia i la tu tuunga. Awa te aru ese mano whale i le mao le tu lai fia o le tai au. Te mi la ia. Lai moni tau mai ai. E mai, sometimes e awhia ku hoi ka wale leo e wa ai. Po lai te i le whale. O le pe o leo ngā leo mea ia. Ai o o le mal lama o le totele i se whainga e awaina i loa mai o awala e ele me emo te tonu o le i o i whoro le pepa foil o fiufia o na le i loa mai la leo o pongi sa a tole mea o le mawhai la ona i loa po feo e iai
O pe o ala ma fo anga utu ale fai ai. E siaki mai ai po e I le fale le pono ina o e whamsnonga e te nofo ai. O iso, ia. Ai o le mea la wala i ona pe whaalia mta ngā renga. O na o le taimi le whaapo i sa ai. O la fau o koe whai isi soli tu la fon. Fai le. Ia, ma fōringa i pe o mai mauli taimi ma le au ngā. Ai pe o le winga i o le whaalinga mta ngā renga. Awane e maso salo e le ilo. O la ilo. O le taimi ai pongi sa ai ilo no. O la o faise tu se ngai o inga le. Ele mea ale se le mo e foi ai le tau le ufi o le monitor le o le bracelet. Ina ia le ilo ai le o ma le tanga renga le le te ai. So tele tangata le fa lua fe tot se laula fa tangata lu fa ngai na ia. Ia bracelets ia po tau lima po tau vai nei. Ia ona o le taimi lawano ia foi lisi po kalame le fa oli mai ia ai o lea e fa oli atu ia tamamo lato waso le sai la sane ia. Oi. Ai fa yo masui le mato itu vai mato itu pa ia fa mania toi fo ile asau tamaya te uto umalava lo alo atu ia le fa un nei vai aso ia mo se sa tama fia ia mo fo inta ni a to me alo fa se tele lava ia mai atina ile nei fo fa un vai aso ia fa taila wana mo pokalame nei tai au no lava fa tai se velina ia fa tai ho mo fa monianga fa po tuai le manu o le tu pa o tama ia tau ina manuia lava ia le asa le a lumana nei aso fa apitoa o tātou tuma ia ai fa tele lava mo le tātou pokalame ia pokalame na tala la walunga mo nei vai aso te mau fo le fa poponga le vai aso fo ai soifua mo nei taimi. Se ta alonga ua lau tele ai mo ta whawhalua Sa tau au tiro tau leilo ama e aia so ana mua Oi Samoa e se i tātou ame o le wha mua mua Mali e toa e lau toa whina lea ua mai lea tua la paleta la lele ua so o ai le la lo lani ole na Samoa la tapua I ka tu sa o I le lani ua so ana mua sa mo le polonga sa ili le toto o se au tau longa sa su e malo I le fia sa o loto ua lago mau mai I le ele tua a o le taua o I lato ia na sa ili malo tenei ua maua o I Samoa e se I tātou ame o le wha mua mua Mali e toa e lau toa whina lea ua mai lea tua E mua langa le tala lele ua so o ai le lalo lani O le na Samoa lau tapua I na tusa o I le lani Manu Samoa o le toa Samoa tasiro mo ingoa A o teire tua ua toa tasiro e I le basara loa Paisi lava o ta alo
fia fia tu le wale si fa salala. Oh, so fa fia fia no ma fa fa. Oh, to ma tu fa pe amanai fa na. Mai se ole mama lu telele au fa fa fa. Tunu mama pe afa iola tola nona. Oh, sawe fa fia fia no ma fa fa. Tua fa pe amanai whana. Ai mai se ole mamalu te lele au whawhawhona. Ia tunu umama pe a whai o nā tura mona. Le peseva faccio ina galo le lo ma tua mana ya na fika ole le usila sila fia fia uma ole aina pati mai na yo lima sei fai e tomato fika fia fia esa ole pisata musica mana ya ile vai mai ile peseva faccio ina galo le lo ma tua mana ya na fika ole le usila sila fia fia uma ole aina pati mai na yo lima sei fai e tomato fika fia fia esa ole pisata so mai to tonu fai la usiva sau fale tonu mana ya lo tino se fai lo fu alu atu le safilia sau le manongi fa ma opo mai ai la ubanga tene o sui la palapa so tene mo ai le o se masta so ya wale le anga so mai to tonu fai la usiva sau fale tonu mana ya lo tino se fai lo fu alu atu safilia sau le manongi fa ma opo mai ai la ubanga tene o sui la palapa so tene mo ai le o se masta so ya te ula le anga Tila sila la ia ile saina toya ina la lele aluane malana venga Tila sila la ia ile saina toya ina la lele aluane malana venga bam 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 Tale au ma tuai o to pulanga siva mai lalo se kilau sa fai mali mai ole vanga va choi ole olanga a se le fai mai mana va nei no o ele au manga o ta mai tie ula le a e fia ya tale au ma tuai o to pulanga siva mai lalo se kilau sa fai mali mai ole vanga va choi ole olanga a se le fai mai mana va nei no o ele au manga o ta mai tie ula le Siva sau fale, tonu mana ya lo tino se fai lo fu alu atu le safilia sau le manongi fa ma opo mai ai la ubanga tene o sui la palapa so tene mo ia le o se masta so ia wele le anga so mai to tonu fai la siva sau fale, tonu mana ya lo tino se fai lo fu alu atu le safilia sau le manongi fa ma opo mai ai la ubanga tene o sui la palapa so tene mo ia le o se masta so ia te ula le anga
le saina toia ina mai le sunga ia Junior Availua ia ili nei vai ngā tātou whaafiafianga ia mane tautua la wala leo le si ufonga le lau mua i Wellington le tasi o no tesi ma le tasi whamo ia misi la tōlo whaafonga mai mua mai le taimi lungo tātou Facebook ma le YouTube pa le si ufonga le lau mua ia toi whaatalofa ma toi whaamaloha tu le taimi ia ilo mafuta ma lau whaafonga tāpo i mai tono ainga tono ngā luenga tono lau tāvale o lau sao e whelua i ngā luenga ia o lo e whao ngā mai le tautua le si ufonga lau mua e vai si fo i la tōlo whaanga mai le tātou app lau nei ave tāvale i o lau ave pasi i o lau ave taxi i o upa vai ngā umola whapena ia pe o i la tau nai tele lawa ina la tau whao ngā mai le app ia mai si fo i la tau ia inu mamao ia o lo whaafonga mai ia i lungo le tautua le si ufonga lau mua le Samoa Capital Radio app toi whaatalofa atu ia ma toi whaafelo ia tu le taimi le tautua le si ufonga lau mua ia ana whaafiafianga so i whiwhiloi ia i le nei taimi se ia pa i lau fo i le tu lai se fulma le lua toi whaamalo atu le nei taimi ia la tau fo i wa sauni malanga ta pena malanga me se fo i la tau le a wato ai tau no mai fo i lau mua ne Wellington ia sia singa fo i ia me se fo i ia le anga i mai fo i wa fo i ia fo fanga fa le ainga ma ftanga mai ngam fa pena malanga mai Samoa ia e fa ta lo fa tu le nei taimi le tai au ma lol malanga manuia e te tonu na we malai fo mai ni tai au ia mai fa longolong mai fo i tonu le ainga ia mai se fo i ia so se fa enga lo e au mawai ia e te malanga mai Samoa ia e fa ta lo fa tu le tautua nei le si fonga le mo ia te oe ia pe fa pe o le taimi mo nei fa to ai malanga mai ai ia ili nei atu nu o New Zealand ia ma nei lava le atu nu ma lulu ma tango fie ona atu fa lenga ia o si o manga ia a pona lava na ia o le usua fa inga luenga ia fa pe ona wa e ala fa mai le nei tai au ia wa ia tu le ini sira inga ia ona e fasiri lo po le me o tupu ma tu inga le nei tai au mo tanu no me na po o le ai ma sei si il fale e ona e fasiri lo le mai e loa mai te tau lo fo e ona e sila fia le so sola ele va pe so sola no e tau no me na po ia ele sa umu ai o lo usu e fa inga luenga ia wa le langa lava na ni tu no e usu e fa inga luenga ile aso male aso ia ai fa ta lo fa tu pe na wa e malei fo mai le tai au ia mai ma futa mai le tau tu ni si fonga la mua ma nai o le tulanga lo ile tau ia i ma tu nei Wellington le susulu ma tango fio le la le tai au ia ma lu fo ile ea ia mo ile fo ia wa atau ma fana mai le tai au ma nei ia le tau lo mo nei ia o tau le fo i male tulanga i pei o na ia fo i le sa ta ma mai le aso na nafi ia a fa pe ona wa e le usu e whainga ruenga ona wa e langona i lautino ia wa e le ato o tore malosi po wa e whanau atu wa i tina mai le vai se tu lou ti ngā le lima o le tua tau au ia vai ngumula whapena ia le lopo o lau tau maftanga nafi la sa ta ma po wa e tano telefo i ia i vai ngafo i lelo le faspo masima o le faspo a ama ia ta hua lava fo i el tau si o le tātou soifua malolo ina ma to anga e whail wha malostino ia mto anga inu le vai lea vai auli vai paipa mana ia fa pe na na e usu na e usu mai tai au na te malos ia malo fa malosi ia inga luenga mata le foi vai aso ia fa pe na wa tau ngona le ia sta to fo le mo nga singa serungu ia we la ngona na we tango tele le otan nafi ia we le usu le tai wa ti ngalu vai ia we to tango le ota ona e vai asi le tau ia ma se fo malo loina pe te nga singa ro le ngungu ia o le na sful tolu minuto te nele tu la sful martasi le tau tuar si fonga lau mua ma na fia so ifiloi ia awala fo il fa fonga le mai mota po mai le tunu i tono ainga ia tono nga luenga ia ma so se va enga lo e ma futa mai ai ia in le taimi o le tai au ia tatu se musika ma fia so ifiloi ia wala fo il fa fonga le mai le tatu tunu le tau tuar la wala le si fonga lau mua fa fia so ifiloi Oh my
Mana ia tele pes. Ia. Ai ia. Kini ai. Ia mo pese o le fale o. Ia pe o ia le ai. Sa wi fa manianga o vai nga foi le fa na o ia onga ma mga ruenga o le talo e amata mo le fale o le to ina ma lo matua. Ia sa o le tono nei ai tono nei atu ia. Lo talo mai matua i tono mo tamalawa. Ele ngata i lea o tonu mo tanga se ngase o whale o tangata mātutua. Ia a wafo ia leanga i o whanau. Ia i ngā luenga. Ia ma onga o le fo. Ia so. Ia o lofa tuli tātou pese nai mātua. Ia o lo o nofa te talo pea. Ia matapua ia pea. Ia leanga i o whanau ia onga ma ngā luenga o le nei aso. Ia e maise ai. Ia o lofa tuli tātou pese na. Ia o le whale o. Ia i la tau sa usu i ngā luenga o le nei fo. Ia so. Ia na te whaafonga mai tono whale whai ngā luenga. Ia ole nā. Whia la e whanau whiu wa ele ta maa malitina. Ia wausu i ngā luenga. E maa nā vātu ele i wa. Tu uatu a onga ele i maa nā vātu lava ta maa malitina. Ia ona o lai ngā lulue. Mana ia te luas fultono minuto te enele tu la sifur maritasi. O whaafia fiangan li taimi o le tai au. So i whiwhiloi. Ale si fonga lau mua. Ia wala fwoi lau whaafonga malau maafuta mai tono a inga. Ngā luenga, ia maso se vai pano lalulangi. Ia mo ne fo itai au. Ia la ukuka. O le ale i puti el to ino man lo mtua na safai. O le koko aleisa. Ia le fa mai aniseko. Ia o le koko aleisa. Tamo le va? O le koko leisa ma le sunga ani se ko fale moe ia mnatu ia o nisi foi o aina
a inga nai whai lato koko le se o le ni tai au e alua i male a fiafi, male a ouri. Ia mwhaatali i whanau a onga, ia se i tūle lei. Wana sama mafa fo ina na fita umafutanga o le sa ta mai to nai. Ia sina koko le sa lai whaatali fo ina i whanau a onga. E sa o au, a whapena e sa o au nai whanau koko le sa. Ia ona whaari mai leo lo fiafi al pati. Ia mai ata mai mai mua mai. Ia pe a whape sa o le lei au. Ia o lau koko le sa nai whai le tai au nei. Ia a leo wa... Luas por 5 minutos o te nei le tu las formaltasi. Ia fa solo te pe fa fianga so i filoi. Ia fa ingo fie fo ia unga luenga. Ia me se foi. Ia lo mafuta mai tonu ainga. Ia ni taimi o le tai au. E me se foi. Ia mau tangase ngase. Fa talo fa te foi. Ia te mai tai fo mai. Ma au tausi mai. Ia ma... Ila to umalawa o lo unga lue. Ia il soi fo malo loina. Ia tarsia... Ia wane yo ia solo te ia na tau whai atua ia fo mai si nia ma fo mai. Ia me se fo ia ina tōro ngā lue whai nefo. Ia vai ngā pena. Ia le wai ono a whaina i fo ia appointment nai mātua ma nai tangata ua lewa na tā pena pena. Ia me se ato inga appointment fo i me o tau tonga. Vai ngā pena. Malisunga ia... Le sa dio tuana. Vai
sanga Manua Tanua ina ya momonga Tau malea ina ilo ulu Laele o masio ua tunu Ramona Lopoloma Ile painga chache leo le alofa Le mafuchanga Ia soe lua e soe bala bala Ai uina chama I le basa Ai peiloa I pea I chalo sanga Ramona Cha chalo pea I le atua I so semea Ua peo inga mua mua Wa peo e O se te inele aini matua Male au tule na alo ua atu E tau I tanga tatonga mababau Ramona O ele pele Ele papea Wa usola e se Sanga chela sa ya New Zealand Lawa si cheche we chole mau kilani Ai pechai Ile chuma ura ura choi se chashi Ole ne chai mi au chi chau chi no achu Kona oe le chai le olo fachu Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileoti Ramona Pamaoni Olo alofa seyo o ileoti No for bea Malo I mata Bea manatu I whaingata o leo langa Ai o se mafua anga E ta umai Po o ai e fisa so ani mai Taimi o te vai vai Taimi o ti
tau singa I tau sanga ia so mamasina sa whainga ta ai ono sa ipea ai salua whaapale pale lava le atua ilunga salua te talo ai ia malo si ai lo uvai vai o la matupu nai o matua ia tau iatu o lua ele atua Whaapita I tele matua Whaapita ia o lua Le tau singa ia o la Fia fia ai awane I polonga Whaapita I tele matua Whaapita ia o lua Talo sia ia umi bea Le manfutanga Mo matou le whanau Ia whaau bea Whaapita I tele matua Whaapita ia o lua Le tau singa ia o ala Fifia ai awane I polonga Whaapita I tele matua Whaapita ia o lua Talo sia umi bea Mafutanga matou le whanau E whaau bea Talo sia umi bea Mafutanga matou le whanau E whaau bea O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. O te le tū le vai papa. A le au wasa le vai lolote whantao e tutuila manua. A mai se o le e tia longo sa mo sif. Bye.
Ia le na whawhiwhianga mele whianga pua le mo tele sara whai e se pua i leone e se pua le mo tele sara whai le on le ana le pese lea. Ia o lea ua toi sifuru tasi minuti ana tā leo le tu lai sifuru manilua tala whau matala mai sa moa pia tāri sifuru lua ia e wha au mai pia lau mai moa mai malau wha whonga mai e tātou wha whiwhianga le taimi o le tai au. Ia o le pese nei ia e tai nā tu mo le au kuka o le auli. Meta ia Melania Fido. Sangola, sipuni, sangola,
ua whaamatalaga o upu whai I a te au wangau le tausi puni la au a o utu ma pea a te popo wa pio ai le a mo whau ai lunga te loa lo upa ano noa o te nuko I le aso atoa wa pei tosa tama I teine I titi le wha amomo e ino tau moa wa pei a ua se pui mu I le pui no le pato anga au loo e ta aloa nei au pa anga ai whai au masua pala pala so le tango la se puni tango la palu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi e ni fuka o tele isau I se umukuka tele isau fo I se palu tusuka na o sau I a te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma Whatever on the we know I ngala bai ngai ngala api polinga so te pue ata mafe asa mi ai pele ai so ai nga ate leilo mai o le munga la tau fala la so tapa a o le nei wa e tani I le baila anga malie ai no tina wa malie lo ulo toi la ufai unga lea ua o toli ma I ai ai wa e tanga I mai I lo ula poa wa le manongi la wa ai o lo upopo le tele tula pono au o e la mana e tolo tolo ma lo ulu ma lea na o una na lo mea ai la lafa so le tango la se puni tango la palu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi e ni fuka o tele isau I se umukuka tele isau fo I se palu tusuka na o sau I a te oe o na o le tapa ai unga a le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma so le tango la se puni tango la palu sukata ua le wa uma le whalawa mata lea pule o e pepi e ni fuka o tele isau I se umukuka tele isau fo I se palu tusuka na o sau I a te oe o na o le tapa ai unga a le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma a le pa ai poi ponga le wanga mosua ya so uma Le whaletua ia Melania Firo ia pe iloa fo ilungo penga tawhailangi ia Pouki. Ia, malo lava mo whaafiafianga nei taimi o le tātou tai au o le lea ua toe 5 minute o na tāle o le tūla e sifuru male lua. Ia na, ia whaapea mo tātou ia whaafonga mai whaalongolongo mai mafuta mai tātou tautua. Ia whaapea o whaalongolongo o e vai atu amata o na tau nā mua sua le mawhitanga se itulo. Ia pei o na tā ua le tātou pese. Ia, toe talatala noa, ma toe fitu whai, ma toe whaafisa ngai. Ia ma toe po lesi vaenga na tau fa na wa matan tau fa le tonu e pe wa le winga o le o le winga na mo si le tau e le fa tu sa ia e Melania ia le pese le o le maftanga ia ona po le ta maftanga ia wa mata on tau na mo sua lo na winga wa mata on tau fa le tonu maftanga o le mela na fa pena te fa fonga mai wa mata on tau na mo sua se tu lo maftanga ole manua sua ia ana ia maftanga ona ai okay po amata foi ona tau manua sua Tala fatu ia le so ia te yafi si niu ia te iloa o le usa te yafi te yafi si niu ia o lai ma losi mautun maftanga
ia e mo tātou i ua amata o na tau mātangatanga, ua amata o na tau nā mua sua pe i upo le pese le maftanga. Ia, toi vai po le ale vaenga na ua amata i. Vena, vai vave te le turi oso mo ia tamai. Vave te le turi oso mo ia tamai a pe ata ua amata o na tau manua sua le maftanga. Ia, o whaafiafianga nei taimi o le tai au, ma lo lava le mafuta mai i oe. Ia, o whaafiafianga na fo e mori mori atu wa fo e whaafonga mai le atu. Ia, o tari ai fo i tātou tarafou matara mai Samoa. Ia, mo le nei taimi o le tai au. Ia, ma lo lava le mafuta mai. Ia, le pesen nei. Ia, ona tāpena mai leo tātou tarafou. Ia, mai lisi fonga lau mua. O le rosa pae pae. Tasi lea pese maa sani anta wha ai e wha na naua i ili to atelo tātou. O le maasa o ama mai le rosa pae pae. Ta alofa lava o telefone e mai le si ufonga le laumua i Wellington. O le talamu mua, o le whai unga le vai aso le na da talama a matalo iai ia whainga whaato si na pāti au tue lua le Labour whapea ma le National i le tua na iai o le tāpunia le alo ia o tau o le manga o le pāle mene o ni silailas freile ua mawai
ia mai ua whaatape na ai e sahuni mo le palo de tele i le aso se fulmo le wha o Okitopa. O le leipa na te tala alo i le lato campaign o le palo te le astonai i Aukilani. Sa whailo mai ai se tasi o lato folfolanga au tu i le vaia ma le tongo fitia fua o nifo tangata uma e lalo ifo le tolu sifuru tau sanga le so i fua. Sa whaadia manino ai e le lipa le mia ia Chris Hipkins o le polisi le nei le leiba o le amatanga leo le fufuanga ina ia le ai se tau o le vainga ma le tongo fitingo nifo tangata uma i le lumanai. E le ngata i lea, ae o le awha pe fo iona si itia ma wha au popo ina ma wanoa e au au ina i tangata i le tō mai wha a fōma i nifo. Whaari ai e le lipa le mia i le stona ai o le polisi lea o lona varua i le nei o whainga wha vai au tū ua wha i lo mai i le leiba mai le a whainga i se fulu o ni polisi o lo fufua e tau tonga fitia ai le tūlanga taunga tā o le soifuanga. E le ngata lai le leiba ai o le san nafi le fo isa fa peo na te tala ai i le polkalame o whainga wha ato sina le pati a le National ma na saunua ai le li teitai a Christopher Luxon e wha ai lo mai whalawa i tele i le lato pepa o wholofolanga au tu e valu e fi nauina ai le whainga pa lota. Wha ma whaina Luxon o wholofolanga umanei o lana tauti nonga lea i le au pa lota o ni ngā ruenga de tele o le awha atino e le National pe awha i tūla i mai lātou i le taita inga o le mā lo. E au fia i le lisi o ia wholofolanga le whaapa uina le i lalo le fua o le inflation ma toi tau whaaulola le tamao ainga, whaititia le fua o la fonga tutongi, o le fausia o ngā ruenga de tele i ai awala maisi, toi whaale leia o le tausinga o le tūla fono, si tia o le tūlanga o awa onga, whaititia le taimi whaatalitali ai tonga fitinga whaale soi fua malolo ina, langolongo ina o tangata mātutua, ma le avesea o le kasa o ona mai le ea ma le si manga i le tausanga e lua a whelima se furu. E whaia le sauninga i le tala ai whaato sina le National, ai olo asiasi i Marketi Avondale, le taitai o le Labour o Chris Hipkins ana nafi, ma wheilo i ai mai la tau sa whaia ai a tau whaataunga. Sauninga umanei le Labour i le astonai whapea ma le National ana nafi, sa whaalawe ina e sui o le pāti o le Freedom New Zealand i o lātou sui sa pisa o ma wā o ai a o whaanga solo i a poro kalame. O whaamaunia mai nei le whaia lea o le te e le vasenga o fō mai si nia a toa ai ma fō mai nifo i le tonu o whale mai o le mālo i le vai aso le nei ina ua le maua sa malienga i tala noanga na whaia le whaiunga o le vai aso i le vā o le mtanga luenga le soifua mālo ina Male Societe for Mai Whaapitoa, le ASMS, le Association of Salaried Medical Specialists. Whailo mai whapea o le nei te o le amata i le aso lua antai ao, mai le tūlai se furuma le lua, e o i le tūlai lua i le awauli, i whale mai uma o le malo, a toa ai maisi no whanga o lo ngāru lue ai i a fō mai si nia. E tusa ma le lima afe, lima se lau la whai o fō mai wha apitoa, e au fia ai i le nei te, ma le toa se lau o fō mai nifo. Ta o mai e wha pēa, a si linga o na maua se tonu o le mata upolo o fina wai fō mai e winga i o la taurutongi. O lona winga, o le ato e whaia leisi te i le aso se fulu tolu o se tema, mai le tūlai se fulu i le tai ao, e o i le se fulu ma le lua i le awauli, ato ai ma seisi te whai tu lale umi i seisi aso o mua. E tu sai lua se lau lima se fulu la whai o ni tautonga whaatu langaina e mauti noa o le atolo pō ona o le nei te a tae ao ai ese ai la whai no taimi e wa ai ngase tau sa vali i le taimi e whaatino ai le te whaali mai le whaatonu o le Societe for Mai le ASMS o Sarah Dalton o se taimi mo wole nei o whai ai se te ale whaalapo tonga le nei e a fia o mai whale mai i le tonu o le tunu a toa. O lo o mana na o mai ina ia si tia o la tau tongi e tutusa mo le fua wha solo le tau o loa le Consumer Price Index. O le ofa o tu ina atu i fo mai e le mtanga luenga le te whatuora
E au fia ai se si tanga e le vā o le fitu, ma le se fulu lua te si malaiwa pasene i le tono o le tausanga o lumanai nei. O se si tanga lea i le vā o le se fulu lima afe, ma le lua se fulu ma le ono afe tā la e wha au popo i le tongi. Wha adia mai fo i le mtanga luenga, o fo maisi nia i le tono o New Zealand, o le tote lava e le ngata ina anga waa, ma le leilo lato wa o ina, a e o lo lato maua te tongi, e tusa ma le toru se lau se fun ma le walu wafe tā lai le tausanga, a ese ai le te tongi wha au popo e maua, i taimi e whai ngā ruenga sifi ai, e mai maua foi ma le lato supa. Ua whai loa mai e le malo New Zealand, a toru e le aise a whai no New Zealand nei, i le pepa si mā leo o mafua ai o na tāpunia, ia le si lia i le se lau, le a wha inga o a onga i le tonu o Engelani, e pei o na lipotia mai le whae unga le vai aso. Ua polo ina le mano peltani e tele a onga nei ina i e tapuni, ona o le pepa fau fale e ngausia i le si mai ta ua o le reinforced autoclaved aerated concrete, po o le RAV, R-A-A-V, le ua i loi suenga, e ono pala manuti I la lope a umi le taimi e whaau ngā ina ai. Pei tai lai New Zealand nei o le ua whailo mai le mtanga luenga o pis nisi maati nae ma mata uputau ngā luenga po o le MP. O le me fau fale le nei o lo whaau ngā ina fo I Aotearoa I le fausi ai o fale no nofo ai tangata a tō ma fale mo pis nisi. Mai o le tele au taimi e saunga le mu mai o lo o le lei e le iai ni whaafita uli e a fia ai. Whailo mai e le pule le vaenga o whale mga luenga wha insinia e le mtanga luenga le nei o Dave Gittings e whaato ahari li mai se tūlanga e whaapopoli nai pe a whai e se o na whao ngā ina lea mea fau whale. Nei e tā ua e le i lawa se li poti e tūsa o se taimi ua se ai le whao ngā ina o le nei mea fau whale I le tonu o New Zealand. Taruai o lo tausi sia lava e ka muta ai mai se kompani fau whale I le tūla whono po o le building code a le malo o New Zealand. E amatai le so o na whaapau I lalo I le awha le a whainga o pāua e whaatanga o na ave I le whale se tangata e tuatasi I le aso mo vaenga tūru tonu whaape ai ma vaenga pito I lalo o le motu I mātū o New Zealand. O le a whaai whaatanga ina e amata whaamalu atu I le so ua pau mai I le sefuru sa iai I le na o le 5 pāua al tangata e tuatasi e tofu. Le mafu anga o na olipoti whaapea ua taule maua ma ua tau tui titia le nei fingota I ngāta I whale o vaenga ia ua whaamamalu ai le tapu la fau I le so. Whaalia mai e le pulenga o whainga whaiwa New Zealand, Fisheries New Zealand, o le talano ina whaalawa I tele o le mta aupule nei le amtanga le tusanga na manino mai ai le to tele o tangata la tau te langolango ina le whaapa uina le I lalo la whaio pāua e whaatanga o na ave e tangata. Ta ua hoi le mtanga ruenga o le polenga ma le atunga lunga au tū o le to tele o le vave whaititi o le neifi ngota mai sami mangata I whale e masani o na tele ai. Tele mafu anga o le tūlanga I le ngā tele so o na whaangota ina e tangata ai o a whaina fo I mafu mai o na o winga lolo wā ma le whale tono le tau e pei o na sa fiai New Zealand lata mai nei. Ua tau fia leo se ta mai tai e whaapea na manua ti ngai nai seisi ma fine ma soli ai le mai o seisi tangata I lana ta male New Plymouth I le vave ao le sa anafi whaelo mai leo o le nei whaalawe na amata I le o ngāru tono o New Plymouth pe tusa o le afo le lua le vave ao le sa mai to te le la tau whaapea na fiai luas ful tolu tau sanga le matua o le mafine na manua ai ina ua tai le ta male ia mai ua feo lolo nei le whale mai ai luas ful lua tau sanga le matua o le tau le lea e whaapea na oso ai le pau o le ta wale ilo na mai ua tau fia ai nei leo ia se tamai ta ia tolu sfruiwa tau sanga le matua ona o lea mata upu. O lo a wai fita mai New Zealand nei se pol kalame whale awa onga o lo whaia lea I le vai asole nei le motu Nauru whaada tau I le tūlanga tau I le saunga le mū mai nā ma pomu o lo o tanu mia I le lau ele I pāpā. O lea pol kalame le stofi ma le sfreile o lo ngā lue whaatasi ai fita New Zealand
ma fita mai Australia fa pe ma Amerika a to ai fo i mani leo mai le Solomona o le amawhai i nei Paul Kalame o nei loa le iai vaenga o lo iai maina ma pongu nei e le i pāpā i lau whanua o Nauru mai o le fufuanga o lo iai a mai a o nā ngā i lea i le tausanga a sau e whaapāpā ma whaatama i e uma i e nei maina ma ave e sea mai i se whainga saonga le mū o lo ma ta ituina hoi le nei Paul Kalame e ni sui mai le malo ko le saute whaape ai moni fita le malo falani o lo wha mautu i New Caledonia. E to tasi le tangata o le tu malo le Hawke's Bay na malo i le se funu tesi mo le 3 miliona tā la e o fia le whailonga mo mua le Powerball o le Lotto New Zealand i le pole stonai. O le pepa na malo sa whaatauina le supermarketi e le New World i le pitonu o Wairoa. O lona whailonga na maua e o fia i le tupe se fulu miliona o 10 miliona tā la le Powerball, ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe, tolu se lau tolu tā la, o le tufanga o le whailonga mua o le loto, le ana o lātou vai ina ma isi tangata e to lua. O le tangata na malo, o lona se fulu ma le tasia i leo milionea o maua i le tālonga o le Powerball, o le loto a New Zealand i le neitausanga lua afe lua se fulu tolu, o so o le malo ma le ungali i paraparongo, le na malo la te mai nei i le tolu se fulu fitu te si tasi lua 5 miliona tā la. I tā alonga, na pine aurol te mai tai o Tyler Bruce, mai Christchurch, i le suenga siam pine le lau langi le tā alonga whaata awa le polo po le bowling, a ta mai tai to tasi, i le tauwanga i le Gold Coast i Australia i le Saranafi, sa sua fusi le New Zealand nei mal te mai tai ngo ia Kelly i McCarran, mai Kanata, ma malo ai o ia lua se fulu ma le valu, te mai tai le nei o Tyler Bruce, lua se fulu valu te sanga o le soifua, o lona tolu i leo New Zealand o lātou maua le pine euro, i se suenga siam pini le lau langi i le whaata vale polo, o isi te mai tai na o lātou au sia le tūlanga, e au fiai Alice Wilkie ma Val Smith. E kiti whaale wao malo, ma ta ina le manu malo le Black Caps a New Zealand o po i le la ta'longa ma Engelani, pei on silfia o loo iai nei Engelani le aul nei a New Zealand, mai o le ta'longa na po o lona tolua i leo ta'longa, mai leo wha inga e wha, o ta'longa o le vaenga ta i lua se furu ova po le T20, i le wā o au e lua. Ua lua malo Engelani, i le series le nei a le whatu a maua le malo o New Zealand ai toi tasi i le tā alonga. Lua se lauma le lua ai o New Zealand na maua i ana pe 5, ia mai na tuli Engelani maua na o le se lau lua se fulu walu ai malo ai New Zealand po i ai e fitu se fulu ma le wha. Ia o le wha ingo le nā o Talafau. O te te whātalo whātu i le paia lo tātua tinu i le amatango le neiva yaso, e se whao pōponga i nisi o meolo o te tupusi o tātua tinu i Samoa, o si mai e le whaafonga. Ua whaamaunia mai e le sui kom sino o mtanga rengo leo, papali i Mona Lisa tia i keti. O leo to aito nu il whanpui tan malala, se tasi o ano lea tinu i a tala le leipaunga, e nofu tā fie i lalo le vāwa ainga leo. E tādi ai lea so mua lea whātu langa le whaam sinonga, e a mata su e ilana mata opo. O paunga pe o nei loa le telo tala wa wha i loa runga o peng te wha i langi. E toa wha i eilan tau ia na mōlia, e le taupulpulenga e wha o le maliu i lea sa a vea mapa le mi o lea tunu. Tu le e palupe soli ai sai le maliele ngoi. O le isi to tolu e au fie maltamai a malele paulo, o le ua wha mao nia lātou sori ngā tūla whono ma ua wha whale puipuina nei i tau sanga ua wha tūlanga ina. Ai o le tamai a paunga na taunu mai whatasi male leo sa malanga i Australia i le wha ai unga le vaiason te nei e au maia i lalo so ta inga vāo malo e lua i mata aupu tau sori ngā tūla whono. Na whesiringia lau tu stala le sui kom sino mtanga rengo leo,
Pe ai se au na tua yeo na whaala wilo le ato le li ia se misi le sa o la tu sa ilia, e le maliu e se tau le a mai tau fusi. Ai ono to e tu la i mai se isi whaala velave foi whaapea, e le tua ilo na whaailoa mai le atu nuu le tangata tonu, e fe soa soani atua i le sa ilinga. Na whaamanino le tamai ta isui kom sena, e a papali i Mona Lisa tia i kete. O le whaatuai o na whaala wilo le mtanga luenga atau lea televou. Sa ave le whaamua mua le mtanga luenga i le saonga le mua lea tunu, ai meso le saonga le mua foe o li imatamai ta i leo leo, sa whaatino su e suenga se ia mautu, po le tau le tonu lea sa ia whaao o leo ti po le maliu le tau le mai lea fio ango tau fusi. Au le tue sili o na sa ili pe whaamao nia e leo leo, o whaamtalanga sa wha o atu e nisi, o lo o whaau penga ina se la au maalosi. O i tuia na sau no papali i sa ave i ele wha mua se ia mauti noa, o na whatoa wha lawi loa aloa ia i leo le swafa ma le atau lea lii. Peitai o lea ua wha amao nia mai i papali i, wa lano ne olwa ava ai ngā leo lea televou, whatase ma le lao maalosi sa ia wha o ngā ina. O le aso se fulma le valu le masina le neo se tema, o le atu la i lumo le wha amsinonga mawalunga itali o na mōlianga, o le fasio tangata wha moina, o mio se au penga matautia, o mio se au penga e le wha atangaina i tu tono le atunu, ma le wha o manu atu ngā wa mafua i le maliu. Wa tatala alo i eina nei porkala me wha ngā solo le te wilo le neitau sanga lua whelua se fulma le tolu, e wha apitoa mō tangata tā whao mai mō mai le atunu, ai mai se foi o tātou tangata o lo au mau i atunu i whafo, e asia se tā whao mai ai maa sio lātou a inga. O sauninga māsani tau sanga te itase te tala alo i eina le nei wha moe moe, lea sa wha tumulia e foi le whale le tupulanga ale e wha ka sai mulinu. E le sauninga a mata le wha moe moe le te wilo le nei tau sanga, ma wha ngā solo e ana porkala me mō le nei yaso ma le vai yaso a toa, lea e tau walunga le wha iunga le vai yaso le sa ilinga leo se tau sala o le atunu, ma vea foi masui o sa moe tau vanga ale Pasifika. O pola kalame le nei aso, o le a whanga solo le te wha maoto le maloi le ele le fau, o i ele wha alau i loa masani e leo whai o loa Samoa, o ta alonga o te pena ina mo nei whanau, ma le pola kalame le ngā se ina leo le swa vai po le umu se i tulo, le whaatino le afo le se fulu anga i le se fulu malilua i le aso. O ia vaenga umola te pena ina leo fiso tangata ta whao mai mo mai le atunu po le turisi, ma wha solo toi le tau le lima i le tula le fiafia na nei, e wha tau nu oi porkala me wha amalo stino, so oi ma wha fiafia nga sui filoi. Ma le vaenga muli o sui ngā siampini, o sui tau vao le aila o afi. Wa te talo mai e foi le matanga ruengo leo le mamalo le atunu, e nei mawhai o na ngā lulue whaatasi mō le saunga le mue le ngātou tātou lava tangata, o whanau, ai whapea foi tangata tā whao mai mō mai lo tātou atunu, ona o le ala ngā tūpelea e se saa mai molo tātou te mao ainga e whesoa soani ia tātou ati nae. O le sunga le whawhia ngai a Freddy Soalo, o se tasi leo tamali o le atunu o lo te lela na whesoa soani, e alo ma whanau o le atunu o leo lo o malanga atu i ngā ruenga whaawai teimi Australia. O le tamai a Freddy Soalo, o whailolo na tūla i lea mō alo ma whanau o le atunu e vai vailinga ngana whaaperitania, e tali ai i o lātou whaamsinonga e mata aupu o loo mōli ai. Whae loel pa anga whaamoimoina tātou telefou. O manuia leisi whinaunga ale sunga so alo, e leisi fuen whaamsinonga le vaiaso taluai na wale ai se whaasalanga tōru māsina na ave se tasi walo le atunu na mōlia, ai wana o le sale tupe e whaaselau tāla e tutongi, ai leisi soltu la fono ua whaamawina. Peitai o lo iei foi leisi a tali Samoa, e ono toi tipo ti mai le atunu ono o mōlianga e lua se furu a whai e whaasanga i a te ia. O le tua lalo le sunga le whawhenga so alo, mo alo uma le atunu e maua hawa noe malanga toi ngā ruenga whawai teimi te tonu a Australia. E leo se mea mātango fia le sa ilingo ia whenga, ai o isi e le ato le tolu tausanga ma le iwa māsina na malanga atuai, ai walapila pelo lato whaawa wino ngā ruenga, e soli ngā tula fono wā a fiai. O isi whawhi tauli, e le i umale te misasai nia i whenga inga manisi o whalwhai ngā ruenga. Ai wase e atu isi whalwhai ngā ruenga e le au mai e nā company, wha amao ninga te tau,
ma whenga inga sao lātou o sia. Ma o ia tūlanga pe a whaia mana o le tangata e toi suia le mea whainga rue ngai. E te tau lava ni toi fwoi mai lea tunu, ma toi tā pēna tuai i au wala whaatū la whono ina. O tāna fwowia mai Samoa, manuel ni ia solo tātua tunu, whaasoi fwoi. Sika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Malo va tai fa fonga le tunu ya na o fa fonga I le fasalawina o telefon ma tala mai sa mo le nei oli ina o lua se fulona minute o te nei le tu la se fulma lua le tau tua fa o pia la wala leo le si fonga la mo Wellington
ia ilau le tio whaalongolongo le tasi ono te si ma le tasi whamo. Ia e whapefo ilungo tātou wala tau le Facebook ma le YouTube ma le tātou app le nā luas fulfai tū la le Samoa Capital Radio app o lo mafuta mwhaafonga mai inisi o le tātou tunu o whianga i whiau mga aluenga ia i le nefu i taimi o le awa uli. Ia o lo o tūlanga mana i le tau, ia o lo o la, mana i le tau le laumone Wellingtone, ia po i nei fo i polirua le vaenga lo i le tātou ofisa whaasala lau le limas fulmaltasi man Kevin i polirua to a file mu mea uma. Ia ai ona ua to tele ua mafuta i ainga nei taimi. Ia ua tau le isi vevesi o le awala. Lona wingala ua malo lo le lei. I na umai atua i fo i le pisi o le asa tamai le asoa nafi. Ia o to tele fo i o ainga ma tu whanau ia ua usu fo i a ngā luenga i le tau na li la. Misi whanau i a onga. Ia o lo to tele fo i nei matua le mafuta mai tono ainga le nei taimi o le auli. Ia o whai i tari ngā sua ma tau maftanga. Ia le lopo na uto e whaavevela tau maftanga na fia o se tū le lei pe whaapea sa tu uli aisa na po. Ia makawa le lei. Ia tamala na e to e whaavevela le lei. Ia ona to e po i leo o le auli. Ia ma futa mai tātou whaafia fianga le taimi. Ia o le tautua le si fonga lau mua. Ia mo i la tau lo whaopea ngā luenga ma whaopea ia tiuteo le nei fo i auli. Ia, manuia lava ia ngā luenga lo whianga i mo tau pe whaapea tau tere i malo lo mai lava nele la. Ia se vanga na ele si moko. Ia le ta isi full minute. Ia nasa moe se. Vai fole le moe sina koma ma sina whaamalos tino. Ia toi amatai le fo ilo ngā luenga. Ia whaapea nai tere i malo lo mai lava. Ia le atu whaamalo le tātou tautua. Ia tātou uma tau tere o malo lo. Ia o le nei fo ia e whai ale ngā luenga. Sa o i piri ma ai foi. Ma le uma. Ia na o mai ia o whai ngā luenga. Ia o le nei ia e whai ale ngā luenga. Ia le tautua si whanga lau mua lo manga lum lau sa tu fwe fiso. Ia wa fo i le tātou au nanga o fo i o le nei. Ia so le o luas fulwani minute o te e nei le tu lai sifun ma le lua mana tua. O le tātou tautua i le so. Ia pe o songa fua o vea staitasi mastofi. Ia e tau lava i le tolu. Mea lea, o le tātou tautua o le nei aso. Ia e mai ai le tu lai tolu i lunga o le Facebook ma le YouTube. Ai lea ua awhai tu la, toi awhai tu la. Ia o le tātou wha maa vai fo i lea maa si tātou atunu. Ia po pa anga ia lo wha longlongo mai. Ia i le tātou le tio wha longlongo le tasi o ono tesi ma le tasi wha mo. Tā le tasi mai a lea o le tātou tautua. Ia i lunga o le tātou wala leo. Ia e mātou mafuta pēr pe whaauina pēr le tātou unanga i lunga o le Facebook ma le YouTube sei pa ia le tulai tolu i le awhiawhia nā nei po o le ahoulia nā nei. Ia, alo pēr i tari ngā sua ma tā whaonga fo i ma malolonga ma talatala noanga le nei taimi tono ainga. Ia, ma tali le sua ma mafuta mai pēr ia i musika. Ia, o le whapatu ia o le musika. Ia, mafuta ma ainga. Ia, ma mafuta ma ufai ngā luenga nā ua malolo wa i fa nisi o le uso fo ia nisi fo lo ngal lue ia o le o malolo ia la ua toso tuale le vole le pepa po le tingi pusal tangata ia saufa ia matali le sua ma faisina malolo fa malo fo ia la to lo ngal lue fafo ia pe o le au palama ia o le au valifale ia o le au faufale ia o le au movao ma lo lava mo ngal wenga ia o le ftau le ia mo le mana ia o le sulu matango fio le la ia in le taimi o le auri o lua afa tonu lava le tula sifu ma le lua ia o le whapatu ia o le tātou musika ia ma futa mai le taimi
Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si fofonga o le laumua.
pes Vai mai la ua Lengi mai ai La voa slow mai Lu mai o lima Lue mai il pes Chemba nga il pei Eva mai la onga Alfa paku o pes Ia na fai mai lau lue ia ili nei au ri au ti so na lue pe fa pe na wa ma ona po wa na wa e lau le lei ia wai e il vai ngai tupu pe tu lunga e siva ma tope mai lau siva ia i to nga musika vave fa pe ia ana wa umana e tausami ia e le lei io e le umana na ai wa ma ona e tu ne lunga ele lei pe fa pe mo se si a fai tu la to a tope ro lo si va fa pe na uma tua fa la se tu lo ma na se tu lo ana wa lo tu mo le pese va vele e tu ne lunga halu la to ya e ya me tupu to nga me fa pena ya ma tu halu to nga pese va pe ma tu halu ai lo ma ona io e ma tu halu ai ma foto ma ftanga nafi ia i pese vave mena na tango ita tu pese na vave lua o le whapatu i mani musika ia lena mai atu ia mani pese lea mani sunga ta ilongo i pule o le whai mai lau lue ia e te lue mai ni ia uli tātou whaafia fianga su i whiwhiloi ia wala fo il whaafonga mani mai mo mai tātou atunu ia i le tautua ala wala leo ia mai se fo i o Facebook mani YouTube ale si ufonga le lau mua nei taimi lo utoi 2 minute ia ona taloa lea o le tu la e tasi. Tasi, ia tātou whaatua whaafu ila ia mōre nei aso. Ia e whaatalo whātu, ana maloi, ma lo lava se ape i uma whawhine o ana le atai taimi uma. Ia, on matua le ia, me le mo me whawhine fu le tu anga lotu. Whaatalo whātu fu ile sunga ia KM Tustala, ia lo mafuta mai i Melepone, Australia, vape fo i sina leo, Wellington, sunga ya manufau le au pepe fa afetai tele lava malo lava le mafuta mai ia ava pe wa ele lava asiva tope ia no fone lo ilalo su ane se vai pano lo fa le tsa fa ia ia po fa fo ia yo fa isa tonga la au ia ma fa longo le pesende ele o talaina tu tato le na le te va tu le pisimal tato le na ni te mi ole uri ele o talaina tato le o tātou musika langa a te tala fuli lenga ia ua fuli le o va fuli tātou tala noa o taimiani o musika o le ori ia sawa ia fa fonga le lea le pese lea o la u fili aulo a fai o tau se fili aulo ilo ua ia ma le sunga mauto o tasi asua la u fili aulo
Maruru atu le tātou tinu, e toi tātou le tātou pesena, ia ono le tātou wala au le tau mwhai mai, pese tangata, voi le yeisana fili o la e tau ilo na ua, ia oi, fua le so o mai o ana vili, lona winga po ua, foi le po istangata, foi le ua taia le loto le pese, taro whalwala au? Taro wha, kasi. Taro whala sunga. Malo te. Te nga wo na me vili kuai. Ia. Ua le I karkas. Pese a oe le ka mai ngai mo kua la ngonga rupa ngongo so. Yo sa o te le ala. Le menga le ngo fa ya koi fo de sei kau. Stau wasa. Nga no ke fe sili mo mu ka kua le so. Mu ia oe inga mo si au me rupa nga fie la so ka mari. Wa e vai mai mata afai ofu le te ofu atu. Se tu lo le fa fonga mai le tu. Ana sa vai le ofu o le me alofa i u te le ta ua tu tanga tana mai le me alofa. Ia. Si ala wa so. Mo e se le pale ofu so ro ofu i o e bengi e ko ka e te le ofu ake ofu ye. Ia u te le mana vone le te fesili mai po o aina ama ia. Ia nga le go fra koi. Ia. E mo wa sa me alofa wa le mele ali e di ko ka mai mau pese pangongo wa ki de pe ole sa wole le ki u se venga. Ioi Samoa ia na ia lofa ioi Samoa na ia lofa nafi. Ia a foi lá no oficina tu ia ala o nafi na mo sa u me alofa. E do e riso. Ia. Ke do fia ka ninga wa ma ko ai da amaka me me alofa. Ya las ka me ki vol te va ter sa wa mai lo ma ko me alofa. Ya umar ko nga isa vali lo ko se lo ko sa marka na pet. Da wa lo ko marka na pet. Lo ka ngo ku nga. Sorry. Ko lo ko nga ko o pe ko kingi ko lo ese ku ai nga. Sorry. Mai pa u kala o e ko nga me nga le ko fa ko. Ai fo ni pe to tingi fo. Kau sanga a ko ai ko lu pe ko kinga ese o mai ku ai. Ai fo, ia la sa vai e fo, to tini fo. Ia fo, ese ka nga. Ese lanu. Ia fa nei ma ese foi ma tio foi ngai. Ia. Apela o le si pe ko kinga ma ko mai kingi fia. Ia. So le ia na le Ara ka ka le fia ku lo ma ko so le fa ma lo ma ko kingi. Ia. O la upea mangi fingifi, fai eu se vai que no loco. Ia. La upea ngale kusha kwa ile le shine and naked. Ia. E eu se vai ngale ke alua ye ke ka fao yo mene o isileo mai yo mena loco. Ia. Mai se vai ka fao fo ngai. Lale ngole petotini. Ke la kusha ile le shine for le Nike. Ole ai pe ia so le tonga ta la ri. Ia ngala lo fa me. Me kwa kui lo pe nga ke me ke le ka fa me le fa yo le hol ta fa me le. Mo le sila pe nga kas. Ka se pa fia. Ole sa mo fa pu nga lo mo fa mai. Ala pe ale. E kui fa yo kom pu che mo ai ka ko va. Ole. Sole. Wa pa u kala o ye kasi vai nga manga. Ole matua. Vai la ese vo ya la le tuna na tami mai se o fale tua o se o fale tua mta. Ora kami mai o le fa ka ya ku pe se pe ngai Ole la. Olo ko va solo ala la va ai vole. Ia. Va solo ngela vai ka wala la vai la fa nga wa pe o ka la lo le fia. Ono le tamut. Io non le come che io le qua non ma con io orki pochi vai vela che cavi ma con io le pe a che per causanga ko lu pe ko kiniso ele aí mta fa esilia tu le foi le
ile va ai meo la mai fa tau nei lo va ai se leni wa te lo o ya se leni ale na fa pete o se me arfa na na la o fa pe o menga de o manga oi ma ko lo ma pa wa manga lo manga vo se leni je pa pa la account le samo ai lo no winga o la fa pete na la inga o se o to lua se as e o stanga ta vo le fini tupe na o le alu fa inga luenga ya tu ya o le ka le lo polisi mele na ya la o le mede o ma ka wa lu masingi ali ke fa mai de alu mercat ai ka mai manu me lo ka lu o mi fa ko lu ga me lo ko se alu me follow el masini o le la que le fo se va si dan al pen akai kolu ka te mo el masingi ya wasala ko le ai na o mercat me ole ai na sa mo sala le kadla ko lo masingi to malo so le la mta fa le la o ya ran tanga ta mua o le o fa longo i to inga me ano fa pe tu sala te va ai e la iti ia la wa va ai to tinio ni me fa ta va vo le ale va ai tina o se o se tama wa sili lo tau na lo le Erarikas. Yeah. Awal kaya ko nga benga wano ngolo ka wa ko la ka wa nga ma alo ka fa pe me ko magak. Ya ko kingi da der wa ai. So, ba ko nga benga ke mutu ai. Wa ko ka wa pe ma ka wa pe ko kingi nga der wa. So. Ano nga po la wa ko fa mga ku ai ka. Yeah. Wala au de ri der pe ko kingi ta va dia ngi yo. Se le te ala muone la ta vale foi le mana ia fa mai so le fa tu le mana ia ta vale va ai un me alo faltina o peto tini e mo ile va yeah ma a so ia ri ka si le ka o le i me alo fa ile le ta o le i me alo fa e ta alo fa ia le to tele o le si va ngo ke la longa ko foi ya ku va finga va ver fin so ka ma oi ia le na e sa o ko nga me nga la fa is va finga ri e ka malo lo ari oi e fa pese se na ta ka me ngi ka si i fa finga ma ka malo fe wa jo so le se wa e ku ka malo lo le o fa finga we tu tama we tu nai tama wa tu loto ile uso yeah olha le yo fanga ora ko fi we fa kari le me se coupe lo fore ai malo la vidi merki ngai samo sa o ngai ko vidi mengen fara vela ingolo ko lu io ma vai fi fa kari se coupe ala ngal ma fe ko ma angolo ko lu le ku ma singi dai oide ai ele ai masetala mo nei tama fo le e fai ai fai ngatina ele ai masetala le tiu fo ya fai le ngol tama e sele tama li io ala ku se mele ya ka ko kala ngwa ka se fia o ka ma na ka ke lu o la so vai e ke ro na ka o la ya vele le ngama fa to tele tanga te ave ngama fa io ala sa we ole siga kale make se ka wiso o i se le va ko oi ka wi ya e wa ke va ko se le ka ya o po ala o i le fa la ole oi e ka kamba ho le vai da ye ku nga wa pe aka fishidi ka ku ye ku se ele o wale ngwala makala mangala ngolong ko lu al ki ngalong ko wala lo ke ngo pe do ka wo petingo Wale mo fo de luanga lo le ngotina do fine io ia ka wo de saula sa wo va pe de o lo fa finge de ari malong kinga io wa lua mali usha mo de se no le ari ma lo tava io no le a to du ta to si ho la si finge su ele si por lo ka sengi Nanga ade do la ngi ko du Olha tu ya lo fatu ta fa te tene la wala mai ya va se va
Ia tātou wa ai la ia. Taringa am ta fa. Ia ua sau fa alia ni mai dona fa ali I tina o le a inga ia pe to tini e tolu. Ia ia o ngā fo. Se fe au lo mo moli mai. Ia I le taringa am ta fa. Lono winga. Ia ia le va enga na le fie tina. Le siu whangamania le sunga mauto tasi asua ma le pese lau fili auro ia lea ua whamaina e tuele tātou o nanga I lungo le ala leo le tasi o na tesi ma le tasi whamo ia whaaftaitele atu ina I mātua tua sina I lātou ulo whaonga mai le tasi o na tesi ma le tasi whamo ia mo le tātou maaftanga le yaso mo le atu le nganga whaaftaitele ia e pangalea ia ele asalava se whaiva ma se mau sa moa whaapea ua sala ngana ia sala ia vala ia po la le upo le atunu ia so matou fa le tonu manuia ia fo fango tsoe le yaso ia le la tatu pese le ai fa ma vai atuai mo ila tau lo fa nga mai le tatu le tio fa longo ia ai matou mafuta I lo ma vai nga le I lungo le Facebook ma le YouTube se pa ia le tu lai tolu I le afia na nei po le uli ana nei le tau tua ale si fonga le mo mo le ni fo I vai nga le uli fa to fa atu fa so I fo ia mo le time ia ale la tatu pese le fatu ai mo la tau ia ai le tanta to pese ia fatalo fatifainga le mafuta mai le fatu a mafuta mo nei taimi isa maeli sa levi po sa levi ia o Malia Silva Masini ia o sina leo ana meloi ia mai matafola ma lo lava le nga lue fo le nei yaso ia ma nisi o lo mafuta mai ia ele fai un tano mai ia pese nei tatu fa ma vai atu ai ia I le tasi ona tesi ma le tasi famo ia ona watu leo telefon matala mai Samoa ia matatou e watu ai la foi se I pa ia le tulai tolu I le afia na nei pole ulia na nei I lunga o le si ufafonga o le laumua ma na Facebook ma le YouTube I le tulai tolu Ema eu
ema e ita i le alanga i isa sa e Petawi matanga te toe no i anga i isi sipa E ta ino ino i sia mea whaala le manea Wa ina mea tele i le lauleva o tele kea Tamo ema e ita i le alanga i isa sa e Petawi matanga te toe no i anga i isi sipa E ta ino ino i sia mea whaala le manea Wa ina mea tele i le lauleva o tele kea Ta alofa lava o telefone ei mai le si ufonga le lau mua i Wellington. O le tala mua, o le whai unga le vai aso le na da tala ma a matalo i ai ia whai inga whaato si na pāti au tue lua le Labour whapea ma le National i le tua na i ai o le tāpunia le alo ia o tau o le manga o le Parlemene o New Zealanders freile ua mawai ia mai ua whaata ape na ai e sauni mo le pālo de tele i le aso sa fulma le wha o Okitopa. O le Labour na da tala alo ia le lato campaign o le pālo te le astonai i Aukilani. Sa wha ilo mai ai se tasi o lato folfolanga au tu i le vaia ma le tonga fitia fua o nifo tangata uma e lalo ifo le tolu sifuru tau sanga le so i fua. Sa wha alia manino ai e le li pālemia ia Chris Hipkins o le polisi le nei le Labour o le amatanga leo le fufuanga ina ia le ai se tau o le vainga ma le tonga fitinga o nifo tangata uma i le lumanai e le ngata i lea ai o le afa pe fo yona si tia ma fa o popo ina ma vanoa e au ina i tangata i le to mai fa fo mai nifo fa ri ai le li pa le mia le stonai o le polisi le o lona varua i le nei o fainga fa vai au tu o fa i lo mai le Labour mai la fa inga se fulu o ni polisi o lo fufua e tau tonga ftia ai le tūlanga taunga tā o le soifuanga. E le ngata lai le Labour ai o le san nafi le fo isa fa peo na te tala ai i le Paul Kalame o whainga wha ato sina le pati a le National ma na saunu ai le li teitai a Christopher Luxon e wha ai lo mai whalawa i tele i le lato pepa o wholofolanga au tu e valu e fi naui nai le whainga pa lota. Wha ma whaina Luxon o wholofolanga umanei o lana tauti nonga lea i le au pa lota o ni ngā ruenga te tele o le a whaatino e le National pe a whai e tūla i mai lātou i le taita inga o le mā lo. E au fia i le lisi o ia wholofolanga le whaapa o wina le i lalo le fua o le inflation ma toi tau whaao lola le tamao ainga, whaai titia le fua o la fonga tutongi, o le fausio ngā ruenga te tele i ai awala maisi, toi whaale leia o le tausinga o le tūla fono, si tia o le tūlanga wa awa onga, whaai titia le taimi wha tali ai tonga fitinga wha le soi fua malolo ina langolongo ina o tangata mātutua ma le avesea o le kasa o ona o mai le ea ma le sio manga i le tausanga e lua a whelima se fulu e whaia le sauninga i le tala ai wha ato sina le National ai olo a siasi i ma Katie Avondale le taitai o le Labour o Chris Hipkins ana nafi ma wheilo i ai ma i la tau sa whaia ai a tau wha taunga sa uninga umanei le Labour i le astonai wha pēr ma le National ananafi sa wha lawe ina e sui o le pāti o le Freedom New Zealand i o lātou sui sa pisa o ma wā o ai a o wha ngā solo i a Polo Kalame. O wha maunia mai nei le whaia lea o le te e le vasenga o fō mai si nia a toa ai ma fō mai nifo i te tonu o wha le mai o le mā lo i le vai aso le nei ina ua le maua sa malienga i tala noanga na whaia le whai unga o le vai aso i le vā o le mtanga luenga le soifua maloloina
ma le Societe fo mai whaapitoa, le ASMS, le Association of Salaried Medical Specialists. Whailo mai whapea o le nei te o le a amata i le aso lua antae ao, mai le tūlai se furu le lua, e o i le tūlai lua i le awauli, i whale mai uma o le malo, a to ai maisi no whanga o lo ngāru lue ai i a fō mai si nia. E tusa ma le 5 se lau la whai o fō mai wha apitoa, e au fia ai i le nei te, ma le toa se lau o fō mai nifo. Ta o mai e whapea, a silinga o na maua se tonu o le mata upolo o fina waifo mai e winga i o la taurutongi. O lona winga, o le ato e whaia leisi te i le aso se furu tolu o se tema, mai le tūlai se furu i le tae ao, e o i le se furu ma le lua i le awauli, ato ai ma seisi te whai tū lale umi i seisi aso o mua. E tu sai lua se lau 5 se furu le a whai o ni tau tonga wha atu langaina, e mauti noa o le a tolo pō, ona o le nei te a tae ao, ai ese ai la whaina o taimi e wa ai ngase tau sa wali, i le taimi e whaatino ai le te. Whaalia mai e le whaatonu o le Societe o mai le ASMS o Sarah Dalton, o se taimi mo le nei o whaiai se te ale whaalapo tonga le nei, e a fia o mai whale mai i le tonu o le tunu a toa. O lo mana na fo mai ina ia si tia o la tau tongi e tusa mo le fua wha solo le tau o loa le Consumer Price Index. O le ofa o tu inatu i fo mai e le mtanga luenga le te whatuora e awhi ai se si tanga e le vao le fitu ma le se lua tesi ma le 1% i le tono le tausanga o lumana nei o se si tanga lea i le vao le se 5 afe ma le luas fulma le ono afe tā la e whaau pōpō i le tongi. Whaadia mai fo i le mtanga luenga o fo mai si nia i le tono New Zealand o le tote la vai le ngata ina anga waa ma le leilo lato wao ina a e o lo lato maua te tongi e tusa ma le toru se lau se fulma le walu afe tā la i le tausanga a ese a i le tongi whaau pōpō e maua i taimi e whainga luenga sifi ai e mai maua foi ma le lato super. Ua whailo mai e le malo New Zealand, a toru e le aise a whai no New Zealand nei, i le pepa si ma le o mafuai o na tāpunia, ia le silia i le se lau, le a whainga o a onga i le tonu o Engelani, e pei o na lipotia mai le whai unga le vai aso. Ua polo ina le malo peltani e tele a onga nei ina i e tapuni, ona o le pepa fau fale e ngausia i le simai ta ua o le reinforced autoclaved aerated concrete po o le RAV, R-A-A-V, le ua i loi suenga e ono pala manuti la lope a umi le taimi e whaau ngā inai. Pei tai lai New Zealand nei o le ua whailo mai le mtanga luenga o pis nisi maati nae ma mata uputau ngā luenga po o le MP, o le me fau fale le nei o lo whaau ngā ina fo i Aotearoa i le fausia ai o fale no nofo ai tangata, a tō mo fale mo pis nisi. Mai o le tele au taimi e saunga le mu, mai o lo o le lei, e le i ai ni whaafita auli e a awhi ai. Whailo mai e le pule le vai ngō fale mga luenga wha insinia, e le mtanga luenga le nei, o Dave Gittings, e whaato ahari li mai se tūlanga e whaapopoli nai, pe a whai e se o na whao ngā ina lea mea fau fale. Na ia tā ua, e le ia i lawa se lipoti e tūsa o se taimi, ua se ai le whao ngā ina o le nei mea fau whale i le tonu o New Zealand. Taruai, o lo o tausi sia lava e ka muta, ai mai se kompani fau whale, ia le tūla whono po o le Building Code a le malo o New Zealand. E amatai le so, o na whaapa u i lalo i le afa, le a whainga o pā ua e whaatanga o na ave i le whale se tangata e tuatasi i le aso, mo vaenga tūru tonu, whape ai ma vaenga pito i lalo o le motu i mātū o New Zealand. O le a whai whaatanga ina e amata wha malu atu i le so, ua pa u mai i le sefuru, sa iai i le na o le 5 pā ua al tangata e to tasi e tofu. O le mafu anga o na o li poti e whape o taule maua, ma ua tau tu i tia le nei fingota i ngātai whale o vaenga ia, ua wha malu ai le tapu la fau i le so. Wha alia mai e le pulenga o whai ngā whaiwa New Zealand, Fisheries New Zealand,
O le tala no ina whalawa I tele o le mata upule nei le amtanga le tusanga na manino mai ai le to tele o tangata la tau te langolango ina le whaapa uina le I lalo la whai o pāua e whaatanga o na ave e tangata. Ta ua hoi le mtanga aruenga o le polenga ma le atunga lunga au tu o le to tele o le vave whaititi o le neifi ngota mai sami mangata I whale e masani o na tele ai. Tele mafuanga o le tūlanga I le ngā tele so ona whaangota ina e tangata ae o a whaina fo I mafu mai ona o winga lolo wā ma le whale tono le tau e pei ona sa fiai New Zealand lata mai nei. Ua tau fia leo se ta mai tai e whaapena manua ti ngai nai seisi ma fine ma soli ai le mai o seisi tangata I lana ta male New Plymouth I le vave ao le sa anafi whaelo mai leo o le nei whaalawe na amata I le o ngāru tono o New Plymouth pe tusa o le afo le lua le vave ao le sa mai to te le la tau whaapena fiai luas ful tolu tau sanga le matua o le mafine na manua ai ina ua tai le ta male mai ua feo lolo nei le whale mai ai luas fulu lua tau sanga le matua o le tau le lea e pēna oso ai le pau o le ta wale ilo na mai ua tau fia ai nei leo ia se tama i ta i e tolu sfulu iwa tau sanga le matua ona o lea mata upu. O lo a wai fita mai New Zealand nei se pol kalame whale awa onga o lo whaia lea I le vai aso le nei le motu Nauru whaada tau I le tūlanga tau I le saunga le mū mai maina ma pomu o lo o tanu mia I le lau ele I pāpā. O le pol kalame le stofi ma le sfreile o lo ngā lue whaatasi ai fita New Zealand ma fita mai Australia whapea ma Amerika a to ai fo I mani leo mai le at Solomona. O le amawhai I le nei pol kalame o nei loa le iai vaenga o lo iai maina ma pomu nei ele I pāpā I lau whanua o Nauru mai o le fufuanga o lo iai a mai a o na ngai lea I le tausanga a sau e whaapāpā ma whaatama I uma I nei maina ma ave e sea mai I se whainga saonga le mū. O lo ma ta ituina hoi le nei pol kalame e ni sui mai le malo ko le saute whaape ai moni fita le malo falani o lo wha mautu I New Caledonia. E to tasil te ngata o le tu malo le Hawke's Bay na malo I le se funu tesi mo le 3 miliona tā la e au fia I le whailonga mo mua le Powerball o le Lotto New Zealand I le pole stonai. O le pepa na malo sa whaatauina lea I le supermarketi le New World I le pitanu o Wairoa. O lona whailonga na maua e au fia I le tupe se fulu miliona o 10 miliona tā la le Powerball ma le tolu se lau tolu se fulu tolu afe tolu se lau tolu tā la o le tufanga o le whailonga mua o le Lotto lea na o lātou vai ina ma isi tangata e to lua. O le tangata na malo, o lona se furuma le tasia I leo milionea o maua I le taalonga o le Powerball o le Lotto a New Zealand I le neitausanga lua afe lua sefutolu. O so o lea malo ma le ungali I paraparongo, lea na malo la te mai nei I le tolu sefulufitu tesi tasi lua 5 miliona tā la. I taalonga na pine aurol te mai tai o Tyler Bruce mai Christchurch, I le suenga siampini le lau langi le taalonga whaataawa le polo po le bowling a ta mai tai to tasi I le tauwanga I le Gold Coast I Australia I le Saranafi sa sue fusi le New Zealand le nei mal te mai tai ngo I a Kelly McCarran mai Kanata ma malo ai o ia luas fulu se fulu ma le valu te mai tai le nei o Tyler Bruce luas fulu valu te sanga le soifua o lona tolu I leo New Zealand wala tau mau le pine euro I se suenga siampini le lau langi I le whaataawa le polo. O isi te mai taina o lātou au sia le tūlanga e au fiai Alice Wilkie ma Val Smith. E kiti whaalewao malo ma taina le manu malo le Black Caps a New Zealand o po I le la talonga ma Engelani pei ona siafia o loo iai nei Engelani le aul nei a New Zealand mai o le talonga no po o lona tolua I leo talonga mai leo whainga e wha o talonga o le vaenga tai lua se fulu ova po le T20 I le va o au lua. Ua lua malo Engelani I le series le nei a le whatu a maua le malo o New Zealand ai to tasi I le talonga. Lua se lauma le lua ai o New Zealand na maua I na pe 5 ia mai na tuli Engelani maua na o le se lau lua se fulu walu ai malo ai New Zealand po
I ai e fitu se fulu ma le wha. Ia o le wha ingo le nā o telefau. O te tue whātalo whātu i le paia lo tātua tunu le amatanga le neiva yaso, e se whao pōponga i nisi o meolo o te tupusi o tātua tunu i Samoa, o si mai e le whaafonga. Ua whaamaunia mai le sui kom sina o mtanga rengo leo leo, papali i Mona Lisa tia i keti. O leo to aito nu il whalpui tan malala, se tasi o ano le tunu i a tala le leipaunga, e nofu tau fie i lalo le vaava ainga leo leo. E tādi ai lea so mō le a whātu langa le whaam sinonga, e a mata su e ila na mata opo. O paunga pe o nei loa le telo tala wa wha i loa lunga o peng ta wha i langi, e toa wha i ila tau ia na mō lia, e le tau pulpule ngai wha o le maliu i le sa a vea mapa le mio lea tunu, tu le epa lupe soli ai sai le malia le ngoi. O le isi to tolu e au fie maltamai a malele paulo, o le ua wha mao nia la tau sori ngā tūla whono ma ua wha whale pui na nei i tau sanga ua wha tūlanga ina. Ai o le tamai a paunga na taunu mai whaatasi ma leo sa malanga i Australia i le whaai unga le vaiason te nei e au maia i lano le so ta inga vao ma loe lua i mata aupu tau sori ngā tūla whono. Na whesiringia lau tu stala le sui kom sino mtanga rengo leo, pe ai se au na tuai eo na whaalau i loa le atau le li ia se misi le sa o la tu sa i lia, e le maliu e se tau le a mai tau fusi. Ai ono to e tu lai mai se isi whaalawe lave foi whaapea, e le tuai leo na wha ilo mai le atu nu ultanga te tonu, e fe soa soani a tuai le sa i linga. Na whaamanino le tamai ta isui kom sena, e a papali i Mona Lisa tia i keti. O le whaatuai o na whaalau i loa le mtanga luenga atau le ata le vau, sa ave le wha mua mtanga ruenga i le saonga le mua le atunu, ai meso le saonga le mua foi o li imatamai ta i leo, sa wha atino su enga se ia mautu, po le tau le atonu le sa ia wha o leo ti, po le maliu le tau le mai le fio ango tau fusi. Au le tue sili o na sa ili pe wha mao nia leo, o wha amtalanga sa wha o atu e nisi, o lo o wha au pe ngaina se la au maa losi. O i tuia na sau no papali i sa ave i elfa mua se ia mauti noa, o na whatoa wha alawi loa ia i leo le swafa ma le atau lea lii. Peitai o lea ua wha amau nia mai i papali, wa lano ne o wava ai ngā leo lea tala vau, whatasi e malela o maa losi sa ia wha o ngā ina. O lea so se fulmale valu le maasina le neo se tema, o lea tu la i lumo le wha amsinonga maa walunga itali o na mōlianga, o le whasio tangata wha moe ina, o mio se au penga matautia, o mio se au penga e le whaatangaina i tu tonu le atunu, ma le wha o manu atu ngā wa mafua i le maliu. Wa tatala alo ia ina nei porkala me wha ngā solo le te wilo le neitau sanga lua whelua se fulma le tolu, e whaapitoa mō tangata tā whao mai mō mai le atunu, ai mai se fwoi o tātou tangata o lo au mau i atunu i whafo, e asia se tā whao mai ai ma asia o lātou a inga. O sauninga masani tau sanga te itase te tala alo ia ina le nei wha moe, le sa wha atumulia e foe le whale o tupulanga ale e whaka sai mulinu. E le sauninga a mata o le wha moe le te wilo nei tau sanga, ma wha ngā solo ia na porkala me mō le nei yaso ma le vai yaso a toa, le e tau walunga le wha iunga le vai yaso le sa ilinga o leo se tau salau le atunu, ma vea foe masui o sa moe tau vanga ale Pasifika. O pola kalame le nei aso, o le awhanga solo le te whamaoto le maloi le ele fau, o i elfa alau i loa masani e leo whai o loa Samoa, o ta alonga o te pena ina mo nai whanau, ma le pola kalame le ngā se ina leo le sua vai po le umu se i tulo, le whaatino le afo le se fulu anga i le se fulu malilua i le aso. O ia vaenga umo le ata pena ina leo fiso tangata ta whau mai mo mai le antunu upo le turisi, ma wha solo to i le tau le lima i le tula le fiafia na nei, e whātou nu oi porkala me wha maalo stino, so oi ma wha fiafia ngā sui filoi. Ma le vaenga muli o su e ngā siampini, o sui tau vāo le aila o afi. Wa te talo mai e foi, le matanga ruengo leo le mamalo le atunu,
E nei mawhai o na ngā lulu e whaatasi mō le saunga le mue le ngātou tātou lava tangata o whanau ai whapea fwoi tangata tā whau mai mō mai lo tātou o tunu. Ona o le alanga tūpelea e sa saa mai mō lo tātou te mao ainga e whesoa soani ia tātou ati nae. O le sunga le whawhenga ia Freddie Soalo, o se tasi leo tamali o le atunu o lo te lela na whesoa soani, e alo mawhana o le atunu ule lo o malanga atu i ngā ruenga whaawai teimi Australia. O le tamai a Freddie Soalo, o whailolo na tūla i lea mō alo mawhana o le atunu e vai vailinga ngana whaaperitania, e tali ai i o lātou whaamsinonga e mata aupu o lo o mōli ai. Whailoa il pā anga whaamoimoina tātou telefou, o manuia leisi whinaunga a le sunga Soalo, e leisi fo en whaamsinonga le vaiaso taluai na wale ai se whaasalanga tōru māsina na ave se tasi walo le atunu una mōlia, ai wana o le sala tupe e whaaselau tā lai tutongi, ai leisi soltu la fono ua whaamawina. Peitai o lo iei fo i leisi a tali Samoa, e ono toi tipo ti mai le atunu ono o mōlia ngai lua se furu wa whaie whaasanga ia te ia. O le tua lalo le sunga le whawhenga Soalo, mo alo umau le atunu e maua hawa noe malanga to i ngā ruenga whaawai teimi te tonu a Australia. E le o se mea mātango fia le sa ilingo ia whengainga. Ai o isi e le ato le tolu tausanga ma le iwa māsina na malanga atuai. Ai walapila pelo la to whaawa wino ngā ruenga. E soli ngā tūla fono wā awhiai. O isi whawhi tauli e le i umale teimi sa sainia i whengainga manisi o whalwhai ngā ruenga. Ai wase e atu isi whalwhai ngā luenga e li au mai e nā company, wha mao ninga te tau, ma whenga inga sao lātou o sia. Ma o ia tūlanga pe a whai e mana o le tangata e toi suia le mea whai ngā luenga ai, e te tau lava toi fwoi mai le atunu, ma toi tā pena tuai i au wala wha atu la fono ina. O tāna fwoi mai Samoa, manuel ni ia solo tātou atunu, wha soi fwoi ia. Alô? Calofa! Olha o telefone. Uau, o telefone. Olha que bagao aí. Eu seu canal de acolhão. Eu olha essa uma. Sem o UEFA. Sem o UEFA, vai ngai local ngol telefone. O puleão. O yo nga ka fa se ka se va ngol ke ngila Ya? O nga kau suwa sa mangol ke ngilaong. Yo nak kita lang yo puliao ngate mo sa mangol ke ngilaong o wefa. Yeah, carry on. Ya? On. Hay carry on. Alô? Alô? Asa nge wefa? Wow. O ele ke rua ngalu kalangoa. Le yo la foinga. Ngakwa me no ngafai nga le solo i fampo. Ia na lua tala no le malau ko inga o ke fakan. O a wal faya o nga. Kale se ku mai lungan me ya. Ya ala i wa se ku nga ya ko ma. Vai ko ko aku malaya tama. Tama. Ke ko ko ma ka mentira. Hello? Alô? Ya. Hello? Ol faya o ngale kau kala o amo sa el telefon. O ya mosa. Oi. Te vale le o kaka lang wa. Ya le. O wefa sia o nga. O la alma tua wa ya wefa. Wa wa solina. Wa o nga ya sa kama kalunga ola. Palo pa kamala kele la se lo ma fa fa wala ni pues a ver que era. Maliero singa lo makawar ko ingale la inga. Ya, o mo wala lo kawia ya le kama fa ya makwai ken ke kila o se o ya min. Oi, hola foi me hola foi la makakao a me fai mulher nga ko kubi o me que la 5. Alô? Sí, que va. Ai mo mi sala que la mo que família kwai. Oi le que fogo. A moça. Oi. Alô? A moça. Yo po ai a moça. Que vai a qualo lu i yo a moça. Yo po a moça fo mai po a moça ai. Oi, a moça pulia on. Oi, ya carry on. Quai masusu. Vale, que nem mau. Su vale. Alô?
Alo, se Mosa. o le lo se le sa ya o lua misa e. Le ai so o ko inga o pa e loko vale. Mosa. Ya le nei fa fonga mai oi. Ya. O le ngolo walo, wefa. O wefa ka ma tenge wefa. A o le ngolo wali. O peva. Ya le nei. Ale ai se ro vai pe se pea. Ya fa longo mai ti. O le ka ke kala ngo le a onga a. Le listo le a? O le a onga. Le a onga. O mai foi fia onga lo walo. Le a onga lo walo la kama. Ke la ye lo kama. Le a kuku i, ve fa ke foi. Allo. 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 O we fa ne ka kala. Ya we fa, fa ga taulo le senali. Taulo le fa na pa karia. Nei. I ye mo maone ne e sia mai la ku inga. O pene ke bana mai ai. O lo ke bala awa ku ngel fa la o la ku ye ndo ku tia ngi le tia. Ah, e te vengi mai no mai ora ko inga. A fero ko se fa ye. Na ku fu lo ngol. O Ferkeng. Ai ali ke nge kuwa. Ya por Femeralia, que quer dizer? Na fa mai ai foi ia mo ke la ku la nga ma skala le lai. Hello, Amosa. Oi. Você vai ngolo wafinge. Iyo le wa mawa se sa se o kilo le tenga pa sin ko kele. Kilo lo wafinge. Eu kilo liso la seca pa mo bole tama. Ya le la wa kuma mo senge wefa. Ya, pa mo bole lama. Ai kuni ba no ke a. Allo? Talo. Olo yo wefa. Wefa. Ya, wefa ne a se ke wefa ne. Ah, pero ya no fa tenga wefa. E ma ko ui pe ale le kwa. Jangan kala mo mai ko inga. Nga mana mai. Yo ati kilo ke le yo le. Yo ke le yo no ngani sia. La pa mo pai pe mo so. Pengi ni sen kon tenga. Vai, ele é tu aku le abang wa sa fa ken kala mai yo se. Ala me sa we fa a ku o se nge we. Ya? Al ku o se nge we fa sa we fa. Ai le o se nge we fa. Wa we fa. E este mano o bebê. Eu também não é por meu kizi. Vai hoje. Ya. Wali wa sal. Pa polo ma kai bete. Vai to quando ya, ini sih. Ya? Oh, nggak kasih alam yang nggak tahu boleh besenga. Oh, nggak. I know. Alam mere ke kau fala alaman. Ilang ngong ya lu ko bai. Ya, dan mira ki au bai pa. Bayu. Ya. Boleh kwa ya, nggak. Yo, lo que ni ya, lo que tahu kau wa. Ya, itu. Nah, kilo mấy cái có là ông phải về lại. Thế nào? Cái ông mang ông nữa. Ôi, con cậu mang như nào? Cái ông mà có mấy. Rồi, lại thật về ai in siêu win ngày kiểu ấy. Ai đi, tôi mang con ya, ôi cái bảo anh này đi akau masa salo loko. Ai, lấy một bị phải lấy một bội quá. Ai bắt sen à? Oleh waktu ya, oleh kau sen à? Apa dah ni ya? Wow, oleh lah walui. Kau boleh ambil tahu pun yang kasih alba ya suya. Olah kau awak pis. Ya pihak seorang mana sih? Ini kan yang. Yang dia buat. Oh, ini kan yang buat. Kebab kemai. Kaya kan apa kaya ni? Dalam sal ni. Kalau fine. Nanti orang ni wala rumah pokoknya. Biarlah ngaluk kalau ngawak, wai. Kalau dia terpiak, oi. Sampai jauh. Oh. And I'm
le masina wala se tata wala mole ai o whangai ai rau motu Te te le tia mo Ua ta fia saolo Tūna mau a sio sio mi ai tu mau lau Ole po wari hori moa a toi o mako whai no ingoa A mui a lela e susu A wita nei ua tau walea O mana mea Nai no po whea Siu whangmare lau pepese le penino tia whau ma le pese sa o sa vali vali ia ma su e atu e hani ia po fea o lo e lafi lafi ai ia e le taimi o le tātu tautua. O le o toi luas 5 minuta na tā leo le lua whatu amai al tātu o nanga i le so i le tula e tolu ia i le fia fia nei po le auli nei. Ia ma lola fo le mafuta mai le tātu atunu ia pei ona mai atu e fo ia tātu telefon tala mai sa mo le nei fo iaso. Ia toi whaafonga ia i le whaapoponga i le asua tai ao i le tūlai walu ni taimi masani. Ia a o le tātou tautua, ia i lungo le Facebook mo le YouTube, pe on tātou whaamawai atu e fo im whaatua whaatu, ia i la tau sa whaalongolongo mai le ala leo o le tasi o no tesi ma le tasi whaamo. Ia, mo tātou la ia o lo whaanga mai lungo le Facebook mo le YouTube, e mesi o le tātou e pluas fulfai tū la, ia o tau tonua ia le wale ona, whaau pēr tātou o unanga i taimi whaapea nei, ia e tari tonu. Ia o lo au ngā ia ni musika foi, ia o ni mai ngai pe o ni tu inatu. Ia e whaafai ngofie foi au ngā luenga i le aso, ma le aso pe amai ali tātou unanga i lungo le ala leo. Ai whaau ngā ali tātou Facebook, ma le YouTube, ma lea. Ia mo le atu le wha malo, whaaftai foi le mai mua mai. Ia o whianga i foi o tau tiu te mawhaiva ma ngā luenga, i le ngā te i tono mao ta malawa i tono ainga. Ia e whaapea foi i tono o whalewhai ngā luenga. Ia, mai la tau fo i olo ngā lue mai whafuri nei taimi, whai lau tō ngā la au, ia te ulo whale, ia whai au tā ngā lawa lawa whao ngā, ia le la mana i o le la ia i mātou i nei pori lua i le so, ia e whaatalo whatu ai, ia i le tātou tinu o mala au whaafonga mala au mai mo mai, ia le nei taimi, whaatalo whatu i whatua ia susi, talo wha susi, ia malo lawa fo i le mai mo mai, mo nia fo i fuafuanga o le ni fo i auli, mai se la tau i olo o mai mo mai lungo le Facebook mo le YouTube ia po pa anga le si fonga le lau mua ia i Wellington ia tātou o whaafia fianga la fo i musika ia mai fo i pe ona tu inatu ia awala fo i whaafonga mai tātou tinu whatalo whatu ia so ia Ioane Alisana talo fauso wa whena e mafuta mai ei lungo le waa po o Aukilani ia whapeo na e te mafuta mai ngā luenga i lungo le waa ia alo whatele atu mo oe ma le uso fo i olo tau ngā lue
Ia, awa pe fo yo nae, mafuta mai o kilani o nae, mafuta mal tina mal whana, ia. O le tu ta ua, ia o le salamo, John, o le salamo, ale me pita siri na ta ua. Toi luas por tolo minute na ta leo le tu la lua, o le pese le nei, ia, o le pese mai le tamaitai o le matou nu, whafonga iei. Tina tena, e mai le mo tele sara fai. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
tangata Fasua ile alofa Talangoa imana onga Tangilele malongo tino langona Tele fia fa matal Tele ilo ale mafua anga Tele ilo hai Nalaba E a o fatali Le no o fatali Ai a faila aba ai alu le te fetawi Le no o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Na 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 Staying on my mind all day. I'm still waiting for a phone call one day. I just wanna know ya, baby, just show ya what kind of love I can always give. I waited so long for you, baby, you're making me wait all day. Ain't no other girl that I want. You're just you and me right from the start. Just one chance to be your man. Yeah, yeah, yeah. To be your man. Le a o fatali, le no o fatali. Ai a faila aba ai alu le te fetawi. Le no o fatali, ai o le fatali. Be one oi ai mo I amo le sami. Na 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 na. O si o uau o lo o lo fa ma ulangonga e fa avavau o ai panga o le ngei wale kaulau sa o fa kali e pe ka ikele I sau na ku fesili I lo loko pe ai sea pe mafua o nga o ha o sau mai kua o lava ai o lava lava e pala pala ai o ngai ngofo le fale o si o kama a o a uko ale o fo ale vavenga o e ai o aso o mai le Facebook e nga o low live ai a o vidi aku ai le ai so kali mai but that's alright Vai le ngu I le fia iai Fai mai o manu le fele le ma le fia fia Ai sili Ai fe mai sili ai ta ua Anu ia oe ma le fia fia Ave ma oe lo falena Pawola utalo ya imanuia Be a o fatali o fai o fatali Ai a faila aba ai alu le te fetawi Le nu o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami Be a o fatali Le nu o fatali Ai a faila aba ai alu le te fetawi Le nu o fatali Ai o le fatali Be one oi ai mo I amo le sami
Le whawhianga mai sunga asua Felisa Mikaele ia maliteine ia po tina po lo matua ia po nofitane ia eswafa ya Rosana. Ina ua toi se fulu minuta na tā leo le tu la leo toi hiva. Tā le tu la lua e mai ala tātou tautua mana tātou maftanga i lunga le Facebook mana YouTube polisi whonga lau mua i le tu la e tolu i le awa uni nei. Ia ai manatu ia o lo o manuia ma so longa le leifua fuanga ia pona fo ia hini sina malo lo man le taimi o le awa uli ia pona fo ia malo lo mai ngā luenga fatu a e tā iau ia tau si ia mau pēr se whaasiri ngā malosi ia wa fo i le whianga iai ia i malo longa ia na toi amatai fo i leo ngā luenga i le asua tā iau ia ma wha mua pēr le saunga ni mupe a whai o naifi ho i lunga le wala le wafta avale ia e wha talo whātu malo le foe ia in le taimi o le auli au whianga i fo i outou ia i ngā luenga i lunga le ala tele ia po ala tele vave ma lola fo le mafuta mai ia aftai tele la fo ia le langolong mai le tatu totua ia e ala i lautou mai mua mai ia ma tala no mai se tala no mai e ale sinai mata le Facebook ma le YouTube pa si fonga lamu te ia ta vai atu ia ua lue le ulu ia mafua mai ia ona ia ona moya ala ia le ala le mo le ale yini sira hinga moya ala ta angulu oka ia le o se tu le mena matua ki lunga de TV pe fa pe ona te mata mo le TV ia i lau Facebook po lau YouTube ia on tatu mafuta mai ile ia se pa ele tu la tolu vai o mi tatu maftanga o tu es se tatu ta ape fatas ta tolu tatu ta ape lo le le wa le tasile mta pule salu ngala lo ona o visa tanga ta fo ile mali atu asia le lo o va tu male lua se fulu tanga ta ile no fo le fale o kilani tanga ta asia fo le India male au Sri Lanka ma lena mai lena o mai visa fo ie ia i visa ia na fai ai o mai ele ini nga luenga i fale fai nga luenga ia sai ai lena talo sanga lena mo ai visa mai ia lele wa ia tu le ile so pe ona mai le newspaper ia pole va nga le staff ia ole ua to ta ula mai la o fai nga luenga ale immigration in Sila o fa atonunga mai lunga i tangata maululunga ia ole ofisa ia lea na mafuai ona le fa maoni le fainga ia mafaia o siaki o talo sanga o visa ia lono winga sa le ano ia ile me vole tu sa PCC ai le ano ia ile fainga o visa ia lea la wa mata ona lia e mailunga ia tonu po ta ia o pete wa mai tatu telefo ia mai le fionga la wano ina ona fa ali fa ma ate tu temi nei ma fa tau fa ata tu temi nei ia ma o nei moni ma mai pe on ta o le staff ia ofia ila to wole o to fainga luenga ile immigration in New Zealand ia ma ila to o lo nga lue pe le taimi nei lo no winga na mafua ona pe o le to mai tau atu na mafua ona fa le tonu ia talo sanga o visa tangata nei ona ile i faia ma se fa maoni me fa le ale fo le la ilo ele o sao ia ai faia ia mafua mai la pe ona mai le mai tau atu e pe ona mai nei le staff o fa atonunga mai lunga i tangata maulunga ia po le pu lenga vo le immigration tangata ia le tama vo le sa fa mai lunga ia le na fa atonu mai ai vaeng ia le o fa nga luenga en vaenga ia e lalo ia lo no winga fa atonunga ma ia la ile fa nga yo inga visa tangata nei na fa atonu mai lunga e tangata maulunga le official immigration in New Zealand ia le la matawatu le la fodinga mai le la fa iso suenga ea po ai ma fu ai nei mea ia le na fia ai nei tangata India Sri Lanka ia le na mai le tato mo mo ina fo ilungo o ala televise ia le fe o ma ia nei tangata nei ai le ninga luenga tu sara na o mai te tele tu pelanta le sa tu tongi ai o mai inga luenga mfa nga luenga ia le na mo mai visa e le ninga luenga o fa fitauli na lo tu pul taimin nei ia ina tangata nei ia esi tatu talia le neva yaso ia pete fu mai tatu telefon tao ia le tulanga na ia ai tatu mafuta pe tatu mi tatu fia le o to 5 minuto na tale o le lua fa fia nga so filoi ale si fonga la mua ia wala fo fa fonga me mai mo mai tatu tino o pesel nei o le ngole pese o le tautala maleava ia na
Ya, si tatu whalongongo pa upo le pese. Oni pese fau foi, ya mana ya foi se fai se swing. Tau tala male hava. Ya, te due me fa per Peter pese. Oi, tu fa sa o atu le ngole pese. O le choti, pese vai le choti. Ya o le ngole o fai pese. Ia pole fa ili. O le tautala male ava pen. Tu fa sa o atu vainga na tautala male ava pen. Mana foi le ngole au fa ili. Ya male au fai pese. Ya o le ngole pese. Pese tua ya tama o le tama o choti. Na. Vai ngoccio nell'aria. Oggi tutto se lili sama-sama yung pagtafa. Ifaile ang mabaing o lealofa. Afai ay mucho Lene yolana ya eloa olo banganga Uma na fai wacha wachala Oche chota selili sama sama yom Tafa Chala lona funga Maulena
Te whai ma leo leo ma oi a o tofa. A whai la foi e le tae I ave o le la. Nama tala lona funga ua ulena. Ma le singa ma eia te aia so uma. Te whai ma leo leo ma oi a o tofa. Wai leo ma wa'ilonga se lo fau tai ai ile neiola. Nilele manilele ile chama fuchanga. Awa ele toi talano ile pala pala. Ngana look nei changa cha wai le la le soi fuanga le chava se lu sa cha fola mai tasilo cha alunga sa alulungani. A whai la foi e le tae I ave o le la. Nama tala lona funga ua ulena. Ma le singa ma eia te aia so uma. Te whai ma leo leo ma oi a o tofa. A whai la foi e le tae I ave o le la. Nama tala lona funga ua ulena. Ma le singa ma eia te aia so uma. Te whai ma leo leo ma oi a o tofa. La upele vai ngocho le lai tamusa. O chichocho se lili sama-sama yo pagtafa. Hey. Ya. O le lili sama-sama mai le sunga I a tailong I pule. Ya. O le ale lanu o lau lili na iai. O le ale lanu o lau lili na iai. Se tani mai. O le ale lanu o lau lili na iai. Lanu mumu. Lanu moana. Lanu sama-sama. Pe lanu luli. Ya. E tofu tangata ia ma le lanu e fo le fia iai. E wa istangata fo e fia le lanu. O le lanu e fia le tina o le ainga. Fa pe fia le tina o le ainga le lanu moana. Ia utiri lo pe ini lili lanu moana. O le lili le fa mai tampes. Lanu sama-sama. Ia utiri lo ia te opela le lanu lau lili. A oa ua ia. Ia la ilo e se o mana mea le lanu lau lili. Ia se uman ta ua tulea. Ia ele ta ua atua ia te utau. Fa o pena I fa fianga nei taimi o le ua te ale le tu lai lua. Ia ele le vaenga o le tautua le si fonga lau mua. Ia tatou fa fianga se filoi nei taimi. Ia ma lo lava le mafuta mai. Ia utu te pole. Le la o le pese a le tau te mana o mai ai. Ia la utau mawhai ia si whainga tā te le lo tau pa ia ma lo tau malu. Ia si fa te atu la le pese lea. Ia o le mai tau atu o lea e mana o nisi pese. Ia ai si fa te atu la le tama lea. Ia e sa o liliu ane le itu. Ia e sa iri se ngafo al fale.
so yo uli diwa ne ia ona whengatalo tau whaafonga mai, ia a o whaangasoro tu wha fianga nei taimi o le tau tuar si whonga lau mua. Ia, awa fo ili mai mo mai le tātou o tino. Ese ale me le alu i tātou wali. Ia, pe ia o le alu atu sa, pe ia e lua pese to te whaafonga mai le alu atu taimi tasi a. Ia, on sa i mai la. Ia, le la tā ofi le spese. Ia, a le la la vatu le spese. Ia, ona ele leile o atu umo pese le taimi tasi. Ia, ai mana ia la le tā ofi o le spese. Ia, vatu le spese. Ia, esa, mana ia na. Ia, on sa i mai la se i o tau whai atu e tu, ave ese le spese. Ia, e tā atu le spese. Ia, ona o li liu mai rolea. Ia, sa ili pese mana o me fuli ia nisi o tātou o whaafonga. Ia, lof te ratu mo utou. Ia, mafuta mai tātou musika le nei fo ia uli. Ia, awala fo i lau whaafonga malau mai mo mai. Nei taimi, ma lo lava. Te tere lava le on sa i mai.
Take your money. You Rastafari, original. Yes, sir. Yeah. Change your mind. About leaving me behind. Whoa, bring it to me, bring your sweet love, bring it on to me. I know I lied when you left, but I know only hurt myself. Whoa, bring it to me, bring your sweet love, bring it on to me. Change your mind about leaving me behind. Whoa, bring it to me, bring your sweet love, bring it on to me. Pe ia le tau te siva i tono stiro le sio fonga lau mua. Mana ia nei whaafia fianga sui filo ia. Ia, si whaate i fo i le huli. Ia wala fo i lau whaafonga malau mai. Ia i le vaenga o le tātou tautua. Ia, mai se lunga o le tātou Facebook ma le YouTube. Ia, o lo tātou mafuta i ala le tautua. Ia, ale sio fonga o le lau mua i Wellington. Ia, malan tautua fo i mōle. Nei aso toi whaamalo atu le taimi. Ia, le mafuta mai le tātou atunu. Ia, a o tau whai atu e fo i. Ia, e tau whaamai a atu le tātou onanga. Ia, i le tula tolu, tālo le tolu. Ia, ona mai a fo i leo le tātou tautua mōle nei aso. Ale si fonga lau mua. Me lea, ia, mole atu le whaamalo, ma le whaatai. Ia, i lau mai mo mai. Ia, e ala i le tātou tautua o le nei fo i a uli. Ia, lea la a whaaua otu ia nei whaafia fianga nei. Ia, wala fo i le mai mo mai le tātou atunu. Ia, a o tau whaamai ai fo i a nisi o ngā ruenga le tōtele. Ia, o le tātou atunu. O le mai tau atu i Samoa, ia o lo whanga solo po kalami o le te wila. Ia, mo le nei fo i aso. Ia, na e te iloa e oe. Ia, tūlanga o teimi whape nei le te wila tātou i Samoa. Teimi o tātou wa o ngai Samoa a oka. Ia, o le fia tu ua le a onga i upolu. Ia, ai alu lo le fale. Tā pena fo i lea o. Ia pe umaara, tu ua le a onga ta milo milo ai ale marketi. Ai panikiaki ai a, mai inu vai fo i le i tua o le paipa. Ia, ona tā pena fo i lea. Ia, mau atu ia o le fo i aso la. O le fai atu le tala o aso la. Ia, o te le lo i teimi nei po le atu langa o lo iai. Ia, polo kalami fo i o le te wilo nei fo i tausanga. Ia, o aso la. O, ka se maa nei o le te wila i Samoa. Ia, aso la. Ia, pela ona iei nei vai aso. Pe on tala na po. Ia, le na vai atu na fai ngā lotu. Ia, o lo whanga solo la le te wila i teimi nei Samoa. Ia, amu ia ila tau le na o le te wila a. Ia, wa ia niso le tātou tunu sa ngā lulua le nei tausanga atoa. Ia, ai fai livi. Ia, e oe tā whao le te wila. Ia, mo le nei vai aso. Ia, e ila nisi nā sa malanga na nafi. Malanga nisi le wha ingo le vai aso nte nei. Ia, e tā whao le te wila Samoa. Ia, ona toi fo i mai fo i lea. Ia, pe amae a le te wila. Ia, ai mo tātou ia ele o ngā whatia ni pāsese o le te wila. Ia, tātou fia pia ma tātou whai ngā ruenga ma tātou mafuta mo le tina ma le whanau. John! O le tautau ia e.
Uasitongela ngatila Fa apulo wile tuwalima Lingongo ole tuwasibi Ualele mawalunga ilunga Biile tuwa Fa asa oloto tabua Ungalua fafatisina Nengaluenga uamarea Uasetongela ngatila Fa apulo wile tuwalima Lingongo ole tuwasibi Ualele mawalunga ilunga Biile tuwa Fa asa oloto tabua Lo utofiko esa uia la upele Siva fata upatile otele Soia osebi ingalea umabi Ialea tua faiva venga Lo utautinga Lo uola ilenga luenga La utautua Fa afeta itausifea gainga Malole ko Malole kau Ooh yeah Tautea Fa malole pale Malole kau Sifalute ua solo Ya fenoa lo fina malo Mo'onga ole loto Ya faita ua maona so Vetua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Isefalute ua solo Ya fenoa lo fina ngalo Mo'onga ole loto Ya faita ua maona so Pesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Lo utofi oe sauia la upele Isiva fata upati leo tele Soia osebi ingalea uma Ialea tua faiva venga Lo utautinga Lo uola ilenga luenga La utautua Fa afeta itausifea ngainga Lo utofi oe sauia la upele Siva faata upati leo tele Soia osebi ingalea Ialea tua faiva venga Lo utautinga Lo uola ilenga luenga La utautua Fa afeta itausifea ngainga Tautea O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
Le whawhiwhianga mala pepese a le rosa pae pae ia ma lātou whaafiafianga tuai lava nei
ia o le tamaitai po le teine ia Isabela ia ilo me tātou pese le ia so tātou la itia whawhiwhianga mai la pese ia po stasi fo i o whai pese la wiloa i Samoa ia i tausanga ua mawai le rosa pae pae ma le pese Isabela le masinga na pese fo i tātou ioi i le tamaitai o Isabela e na ua to i titi lava awhali tu lai lua le tautua le sikfonga lau mua ia mo le nei taimi o le tātou au nanga o le maenga fo i o le aso ia manatu ia ile o toi mamau fo ia po leo toi awhai tu la ia ona manava fo i leo ngā ruenga le toa tele ia o le tātou tunu le tu lai tolu ia mo le toi le wha malo le tau watai malo le ona sai ia ui lau fo i wha i vase i tu lou le nei aso pe e loai fo le nei aso ia le famel to tele pe o le aso i pi fa i vasi tu lo al fa fo mai le tu ia ai ele o tu ai le uso ta to fa nga wenga wa e ia ni si na alu ana e pe ti nga le vai ti nga le lima ia na fa ma lo se nga wenga le nei aso ia le la uma le al nei aso ia a o lo e alu ma le ato ngalo ato ti nga ina ua e vai atu ia o le a fa tonu le tu la lua a o le tolu te mana vai ia mana tua ia na fa mana tua tātou ia si fiao mana ia le te pena le o le masini na te whainga nuengai ia luatu si tangata le whainga nuenga li tōru ia mama na ia mana masini ia ona mata fie fo le ona ngā nuenga e whape ona ngasu a le te whata tali mai si o uso le latu e sui lau masini le tū lai tōru ia pi ile e se sosoani la mea whatua i fo e pule a oi ia o le la a wha o te wha fie ngau pese ia ma lo lava le mafuta mai tātou atunu.
se pese reke e mo moli ai le tama. E sili la vale reke, e sili la vale reke, e sili la vale reke. Io na pone awo yawo, e sili la vale reke, e sili la vale reke, e sili la vale reke. Io na pone, e sili la vale reke, e sili la vale reke, e sili la vale reke. Io na pone awo yawo, e sili la vale reke, e sili la vale reke, e sili la vale reke. Io na pone. Lewa ocho sawe fafifia mo oe, Samoa ola upele. Sama amo moni maile mo tutsele, lue mai masiva ila upese. Sungai lue lue, fafitomi mai la upese. Sole lue lue, pai pai pa mai la upese. Soya ina lue, pai au fika ila upese. Lo matua lue, papa ledi mai obae. Sana momo ni le ufa alwa mai, se pese mo oe et se pifiai. Sama ole one mai si fangai popua, sa bili bili te mako tuluma. Sungai lue lue, pa vitomi mai la pese. Sole lue lue, pai pai pa mai la pese. Soya ina lue, pai au fika la pese. Lo matua lue, papa leni mai obae. Eba Miami si se tsumatu iai, lau kiso pai na masi misi. Sama momoni eleto e foi, suso se male awala etai. Sungai lue lue, pa vitomi mai lau pese. Sole lue lue, pai pai pa mai lau pese. Soya ina lue, pai au fika lau pese. Lo matua lue, papa leni mai obae. So e se male awala, pufa alo le lei mai kama, le lei mai kalo kalo mai. Awal mingoi pa sao le mai, oi kalo pa se ya masta ua pia pai le kumu kumu mama me nga uoso e se ai male ba a ia sa wia nga tomo pai mai a ekele songi ekele ofi ekele pa ile nga eke mosi ai eke songi le aba ale oki skat masole pai nga kala moki zon sungai lue lue pa vitomi mai la pese sole lue lue pai pai pa mai la pese soya ina lue pai au fika la pese lo matua lue papa leni mai obae sungai lue lue pa vitomi mai la pese sole lue lue pai pai pa mai la pese soya ina lue pai au fika la pese lo matua lue papa leni mai obae sungai lue lue pa vitomi mai la pese sole lue lue pai pai pa mai la pese soya ina lue pai au fika la pese lo matua lue papa leni mai obae. Ono ualufa Uatumau Lea ili ali iseila La folau oia Ile vasa Ile afeo malila
mai i le tasi po na i te ala la taina tatafa a ta only ao na i savali a tuloa maanga i lora potu bai lngora ina si tengata olo o tangi lotu lotu na toe savali i li potu moe ono na fifini o ina na ia ila ie sa ola valora i itie na mali aia ona olo na uana urau na ia maula o se tusi la lo ole la la o uia o la na tusi ina ua ia la o lo ua lufa ua tumau lea ili ali isela la folau oia ile vasa ile afeo malila na on fesiligia on te fifa ipo ya teia aina tali mai olo oia ise olo olafa atensia a eni so tu ama ya fa ama walelo Basilili ba e yo ubai ne iralo na tuto te fa ai longa ilo ulu ile mo ora ora ma fa ai longa tuina oti ona olo alofa Tumau lea ili ali isela la folau oia ile vasa ile afeo malila na on fesiligia on
Le whawhianga ma le sunga ia petiki ia ma le pese ia o le saila ia na wholau mai ia ai whaananau ia isi tasi o tamaitai. Ia, o le nā, ia ele i ulelei ia lea maftanga. Ia alai nau al tamaitai ia e fia mafuta le li saila. Ia e se afa. Ia ulo whatua i mo le uso lo ngā lulue i lungo waa. Fea lava se vai ngā le lalolangi na e te mafuta mai ai ia tamalei ngā luenga ma ustai lei ia ye na mo atu ngā luenga ia tau le fo tatu atinu ia pa fo le na use fo ro ngā lue i vai nei Wellington ia i le va o Picton ma i nei Wellington ia ini so la uso ia lo ngā lue ma futa mai ni so taimi le tatu tua ia e le nei fo taimi le tatu unanga si fonga la mo Wellington ia lo fatu i mo to umlava ia la uso li va ia lo fa ngā luenga i lungo va ni taimi ia maso se vaenga lo langi o lo e mafuta mai ai le Facebook mo le YouTube per si fonga la mua ia e fa pe fo le usa yone an sana ia enga lue fo i vai nei Wellington ia no le tau filtina nga o kilani se saule solulu wa tato e pe ama ia tau te fa longo al tina automatic ha o te se fu 5 minutos na tale o le tu la fia tal fia litas tale tu la tolu ia nale le o ese al pc le na fai ese foi le pc le tu te fa fonga mai le lo tu nei taimi ia o le na ia o le alunga na ia taimi e watu umal taimi tas ia pc o lo taina tu ia se vai la ia ese pc ia mana ia la fa malo lo mai le pc le ia ese tatu atu ia e tali pc le sao ia mana ia o le mai umal taimi tas ia mana ia fa malo lo tolis ia ai se tatu atu le pc le ia e vai fo le taimi ia no le wo mai mo pc taimi tas pc le taimi tas twilight glow I see her, blue eyes crying in the rain, as we kissed goodbye and parted. I knew we'd never meet again. Love is like a dying ember, remain. Through the ages I remember, blue eyes crying in the rain. Now my hair has turned to silver. All my life I've loved in vain. See her star in heaven, blue eyes crying in the rain. Someday when we meet up yonder, we'll stroll hand in hand again, in a land that knows no parting. Crying in the rain. Crying in the rain.
eyes crying in the rain. Blue eyes crying in the rain.
Se o fongmania le pese ya bla fai le Mount Kalaka ya ina o toe 5 minute ona tale o le tula tolu Samoa ya le atunu pele ya wa mai al tatu tau tuo le nei fo yaso e mole atoi le nganga fa after tele ya e tu sai o le lau lango mai ya e ala i lau mai mo mai ma lau tala no mai fa nga mele tatu Facebook mo le YouTube po le yaso mo la tau ya na mafuta mai ai ya e ma tu te fa malulu atu ya a fai ua lape foi se ngangana i lau faa longo ma lau mai mo mai ia mātou te wha malulu atu wha mangalo se o se aleu ia oni la fonga foi ua le longo malie ma tau te mali i lau mai moanga o le nei aso ia wha mangalo se aleu lau fai ngā luenga manatu sa wha mli ina lau mai moanga o le nei aso ia le tau tuar si fonga le lau mua i pol kalame wha fia nga pe oni tu inatu ia lea wai umane manu iai le tātou tau unanga ma le tau tuar o le nei aso tātou toi whailo i tae au le tai masani le tūlai fitu. O le ua toi 3 minuti o le tāle o le wha, o le tolu. Ia manuia fo i langa ia toi pikina i whana wa onga ia i le pisi ai fo o la wala le nei taimi. Ia meisi lau whai ngā luenga, i le mana vai o ngā luenga. Ia te wha mua pēr le tātou saonga le mu. Alofa te ratu mo le tātou a tinu, manuia fo i a fo whanga le toi o le neia uli ma le neia fiafi. Mai le si whanga le lau mua i Wellingtone, ia mātou te whātou wha, wha soi fua le manu le tātou a tinu. Ia wha manuia le atua i fuafuanga o le nei a fiafi.